Na elfen o risg yn does yn perthyn i'r cyfnod yma y mywyd ceffyl pan 'ych chi'n dangos y blwy fod yma. Mae hynny'n bendant. Mae yna lot o bolion blwydd, chi'n meddwl, waw, mae hynna'n mynd i wneud rhywbeth eitha arbennig. Ond falle, erbyn nhw bod yn 3 mlwydd oed, dyn nhw ddim cweit wedi dod ymlaen roeddech chi'n disgwyl. Ond mae hynny yr un peth ag unrhyw anifail neu... so, mae'n rhaid i chi just cymryd y chance na ac bydd hi'n edrych am rhywbeth mae hi credu sydd yn mynd i mynd mlaen i bod yn the finished product mewn ffordd. Ie. 4 ar 10 yn y dosbarth, felly yn edrych yn ddosbarth llewyrchus. Yndi, dosbarth dda. Mae yna lot, dyn ni'n sôn bod blwyddyn, mae'r ceisiadau ar gyfer dangos yn y sioe, mae rhaid ni'n cael mis Ebrill. Wel, mae yna lot o amser cyn mis Gorffennaf wedyn, gall lot digwydd, lot o'r rhai sydd wedi entro falle ddim wedi troi allan fel pobl yn disgwyl neu angen mwy amser wedi cael ei troi allan i aeddfedu. So dyma'r rhai sydd am barod rwan. Felly mae 2019 yn edrych yn flwyddyn dda. Yndi. Perthog Game Master yn perthyn i Glan Halested. Sam Mosley wedi prynu'r ebol yma gen Dorian a Michelle Lloyd yn y seli ym mis Hydref. Enillodd o'r ffair eiaf ac wedi cael ei troi allan ac yn arbennig o dda. Mel Harad tywysog ddi, yn eiddo i Mr David James a Miss Angharad James fel ni. Wedi magu'n dda wrth y march Glan Traeth Masterclass ac allan a Pencalo Princess. Un ddi a coesau gwynion. A'r gran yn amlwg. O, edrych yn arbennig o dda, chwarae teg. Ni Dewi Roberts. Trofarth Prince Harry. Yn eiddo i Miss Jamie Lee Garland. O Trofarth Etifedd ac allan o Trofarth Rosa. Simon Charlesworth, un o'r goreion yn dangos y ceffylau. Yn dangos Coras High Spirit. Bob blwydd mae o wedi prynu. Digon o ysbryd yn y fe bore yma fyd yn does? Ydy'r ffaith bod nhw'n weddol ifanc hefyd yn effeithio ar y ffordd maen nhw yn ymateb ac yn perfformio yn y prif gylch? Yndi mae o, ta. Mae yna un yn symud yn arbennig o Gareth Andrew o'r Trallwng. Brydfa Maes Brythdur DJ wedi rhoi sioe reit dda. Sianwood Altio gyda Dorian Lloyd. Enillydd yn sioe Llambed yn gynharach yn y flwyddyn un o'r ffurfrynnau i'r dosbarth yma. A Rod Lewis, gwasgomer sy'n berchen yr ebol yma. Mae'r gynulleidfa'n ymgynnull yn gynnar iawn y bore yma. Nid dim ond yn yr eisteddle, ond o amgylch y cylch. Eirig Einon. Hatterol Emperor, ebol sydd wedi ennill dipyn. Un arall sydd yn symud yn dda bore yma, chwarae teg iddo fo. Mae hon yn un sy'n ni'n meddwl sydd yn beryg yn y dosbarth yma, un Eirig. O ran potensial, ie? Yr un yw Ciro? Falle, mae'n ambell un dda fan hyn. Fan hyn, ni'n gweld Fairgrove Caradog, yn eiddo i Miss Gemma Paxford. Richard Pittman yn ei arddangos ac allan o'r gaseg enillodd y sioe frenhinol nôl yn 2016. Menai Courageous Lady wrth gwrs. Oedd yn hynod o boblogaidd pan ddath hi yma. Llyged craff, Mrs Julie Evans. O Lanfyllin Powys, y beirniad. Julie wedi bod yn edrych ymlaen yn fawr iawn at y sioe yma. Ac yn pinnacle. Ei chafbwynt yw gyrfa hi Brydfa Heigmo.
wrth gwrs Heigmor oedd yr ardal oedd hi'n byw yn Swydd-Efrog lle gaeth hi magu, ond erbyn hyn wedi ymgartrefu yn Pendigwm, Llanfihangel yng Ngwynfa. Yn brofiadol iawn yn beirniadu dros y byd. Wrth gwrs fydd hi yn mynd allan i Awstralia hwyrach yn y flwyddyn i feirniadu yn fan i'r sioe rhyngwladol. Fan hyn, Mel Harad tywysog ddi unwaith eto. I ni wedi cael cipolwg ar yr ebol blwydd yna'n barod. Yr stiwardiad yn neud i gwaith yn gampus unwaith eto wrth ochr y beirniad drwy gydol yr wythnos. Dyma'r unig ero sy'n ni'n dweud, Sianwad Altior wedi symud yn dda yn y dosbarth, ond mae yna ambell un dwi'n meddwl bydd yn gwthio o'r holl ffordd. Yr un peryglus fel y ti'n sôn, ie. Wedi ennill yn Llambed. Do, ac yn bencampwr yn y sioe Aberystwyth hefyd, gynharach yn y flwyddyn. Lly'n cadw llygad ar yr un sydd wedi cael ei dynnu mewn. Da iawn, David. Mae yna reswm pan bod ti yma. Sianwad Altior wrth y march Llanadd Prince of Wales ag allan o gaseg. Arbennig iawn Sydenham fi oedd yn llwyddiannus dan gyfrwy. Gareth Andrew, dwi'n meddwl sydd wedi cael ei dynnu fewn yn ail. O'r trallwng, maes brithyr DJ. Wrth gwrs, wnaeth hwn roi sioe arbennig iawn pan wnaeth o flaen reisteddol yn gynharach. Perthog Game Master yn drydydd. Yr un llaeth ar cwrw dwi wedi jyst yn gweld yn fan ni, Richard Pittman gyda Fairgrove Cradog. Ac Eirig Einon efo Hatnol Emperor yn bumed. Felly Julie Evans yn neud i gwaith o benderfynu ac o ddidoli y cyffyle ar hyn o bryd. Felly mae'r beirniadu'n dechrau o ddifri. Yndi. Mae wedi tynnu rhai fewn, os ni'n meddwl, mae'r 6 neu 7 gyntaf yna fel os ni'n disgwyl i fod yn onest. Mae'r ansawdd, mae be mae Julie yn hoffi yn y cyffyle yn y rhai sydd wedi cael ei dynnu fewn yn barod. Dwi'n meddwl bod wedi dechreuad arbennig i'r beirniadu yma yn adran y Cofiau Cymreig. Wow, and that was my best work.
Digon yn digwydd yma yn y prif gylch ar ddydd Mawrth y sioe yn Llanelwedd. Ac ar hyn o bryd mae'n sylw ni ar rhan gogleddol y prif gylch, lle ni'n edrych ar yr adran dy, y cobiau Cymreig ac yn dechrau gyda'r ebolion blwydd. Mae'r beirniad, Mrs Julie Evans, wedi tynnu rhai i fewn yn barod ar ôl cael cipolwg ar yr ebolion sydd wedi bod yn cerdded o'i chwmpas. Yn gwmni fi, yn ystod y bore, mae David Oliver wedi ymuno gyda ni hefyd. Mae Owen Griffiths, croeso cynnes ato ni, Owen. Bore da chi'ch doi. Braf i dy weld di ar ôl blwyddyn o saib. Wel, ie wir. Braf i bod nôl hefyd, wrth gwrs. Da iawn, da iawn. Y tiff wedi bod yn gweithio'n galed, cael gwres dy drad ddo yn y tŵr. Ie, oedd hi'n god o'i yn y cylch na ddoi. Fi'n credu bod bach fwy, ddim mor glos eddi. Felly, y cyffyle bosib yn mynd i rhoi gwell sioe o ganlyniad i hynny. Ie, ardderchog. Felly dyma ni te, yr adran dy. Hatrol Emperor Eirig Einon sydd yn y 5 safle ar hyn o bryd yn y dosbarth i'r ebolion blwydd. Dyma'r Llanath Prince of Wales ar Eirig wedi cael dipyn o lwyddiant efo'r ebol yma hyd yn hyn. Ac Owen, oedd David y finne yn trafod bod na elfen o risg yn gallu bod gyda'r dosbarth yma yn does gyda'r cyffyle mor ifanc yn cystadlu. Ie, mae llawer o'r rhain yn mynd fod yn ddibrofiad. Byddwn ni'n meddwl bod y mwyafrif o'r rhain wedi bod i sioe o'r blaen, oherwydd anoeth fydde dod â ceffyl ond i'r sioe frenhinol am y tro cyntaf, oherwydd mae'r gynulleidfa, mae'r dorf yn fawr iawn, a mae'n gallu bod yn ormod i'r rhai ohonyn nhw. Felly, fel nes i sôn, fydd y mwyafrif o'r rhain wedi bod i sioe yn y gorffennol. Ond eto, fel nes i sôn, mae yna risg hefyd. Dwi'n amau fydd yr un o'r cyffylau yma wedi cael yr atmosffer fydd yma yn y sioe frenhinol. Llan Moralais exclusive gyda Jody Halliwell. Wedi cael ei magu lawr ar y gwyr efo Max Whiston. Fy march Kyle Beck Crespo. Mrs Julie Evans yn beirniadu y gystadleuaeth yma ac yn brofiadol iawn fel beirniad i beirniadu dros y byd. A diddordeb mawr yn yr adran yma, ond y cyffylau gwedd hefyd yn rhan o'i chefndir. Ie, mae hynny'n wir, oherwydd nes mlaen yn y flwyddyn fydd Julie yn ogystal â Mr Colin Tibby yn mynd i Awstralia i feirniadu gyda'i gilydd i'r sioe ryngwladol sydd digwydd bod yn cymryd lle yn Awstralia ar flwyddyn hon. A fe fyddwn ni'n gweld Mr Colin Tibby wrth i waith yn nes ymlaen pan byddwn ni'n troi'n golygon i'r canol at yr adran A, ond yr adran dy, y cobiau Cymreig sydd yn cael ein sylw ni ar hyn o bryd. Ac Watling King of Hurts yn eiddo i Mr Shepherd. Ie, wir, a'r tad wedyn Gwynfaes Culwch wedi ennill yma yn y gorffennol nôl yn 2002. Felly safon gwych yn yr adran dy gyda'r ebolion blwydd o'd yn dechrau'r cystadlu yma ar y fore di Mawrth yn y sioe fawr.
Mae'r rhibanau yn cael ei dangos sy'n golygu bod na benderfyniad ynglyn â pwy fydd yn dod i'r brig yn y gystadleuaeth gynta ni wedi bod yn rhoi sylw iddi y bore yma gyda'r adran dy yr ebolion blwydd. Ie, yn wir. Yn fuddigol, eiddo Rod Lewis o Llandysul. Sianwood Altois, cael ei ddangos gan Dorian Lloyd. Yn fab i Llanarth Princess Prince of Wales hyd yn oed a'r fam wedyn Sydenham Oxlip. Os wy'n cofio, David, nes ti bigo'r un yma allan yn do ar y dechrau? Yn siŵr, un o'r ffefrynnau'r gyfer y dosbarth yma yn ffitio'r bel i Julie heb os. I'r dim, ie. Wedi ennill yn Llanber yn gynharach eleni, yn gystal â Aberystwyth hefyd. Dwi'n meddwl bod wedi cael ei giro ryw lawer eleni. Beth? Felly dyma pen llanw'r ceffyl yma heddi nawr yw mynd ar Bob yr Goch yn y sioe frenhinol. Yn ail wedyn Gareth Andrew ar Trallwng gyda maes brithdir DJ. Ac yn drydydd, Bakersfield True Reflection. Mi ddwy Mrs Debbie Baker. Mae'r ebol blwydd yma dwi'n licio'n fawr iawn. I ni gweld bod y coch wedi cael ei roi yn barod y bore yma yn y gystadleuaeth gynta i'r cobiau Cymreig ar ebolion blwydd o'd. Yn fuddigol, Sianwood Altois yn eiddo i Mr Dorian Lloyd. Wrth gwrs, Dorian sy'n dangos yr ebol yma, ond Rod Lewis sydd yn berchen yna. Wedi fagu yn Llanymddyfri gan teulu James. Wedi cael ei brynu cwpl ddwrnodau o'd, dwi'n meddwl, gan Rod Lewis o Llandysul. Rod Lewis yn dod o deulu Gomer, Was Gomer wrth gwrs, ac wedi cael crynlwyddiant yma gorffennol gyda'r adran yna yn ogystal, a dyma'r unig effil sydd gyda fe yma heddi. Mae'r wen yn dweud cyfrolau. Dyma ni y wobr gynta sydd wedi cael ei rhoi ar fore di Mawrth yma yn y sioe yn y prif gylch yn yr rhan gogleddon, yr adran y cobiau Cymreig a'r ebolion blwydd o'd. A'r wobr gynta yn cael ei rhoi i Sianwood Altois yn eiddo i Mr Dorian Lloyd. O ie. Digon yn digwydd yma yn y prif gylch ar ddydd Mawrth, y sioe fawr yn Llanelwedd.
Ond dwi'n eich gadael chi am y tro, David, a fyddai'n dadael di yn nwylo saff a medrus Owen. Felly mwynhewch i'ch dau, ac fyddai yn ôl i weld rhagor y cystadlu yn y man. Diolch. Yn rhan ddeheuol y prif gylch mae'r adran ec yn cael sylw'r beirniad Mr Arin Lewis o Brydfa Tysil, ac yr ebolion blwydd wrth gwrs, ac dosbarth 10 yn y dosbarth ar hyn o bryd, ac dyma ni yn dechrau'r ffwr ar yr adran yma yn y sioe. A maen nhw'n cael ei anfon allan unwaith eto, Owen. Ie, dwi'n meddwl bod e wedi tynnu nhw fewn am y tro cyntaf, ac nawr mae e wedi gweld nhw'n unigol, ond mae'n danfon y rhes flan allan eto, cael cipolwg unwaith yn rhagor i wneud yn siŵr bod ei benderfyniad yn iawn. Dwi'n meddwl mae Rhyd Eilian expert sydd ar y brig ar hyn o bryd. Jimmy Lee yn arddangos. Wrth gwrs, Ebol sy'n cael dipyn o lwyddiant yn gyntaf yn Llambed ac yn Glanesg yn barod eleni. Ie, mae hynny'n wir. Wel, trafod gyda'r beiriad, ydy o wedi gweld rhywbeth nad ydy o'n hoff ohono fo yn yr un gyntaf. Rhyd Eilian expert do fewn eto yn gyntaf. Brynfa Fancyman yn ail. Brynfa Fancyman yn wir, eiddo Granger a Mitchell. Nhw wedi cael crynlwyddiant yma yn y gorffennol. Llynedd ddaethon nhw ar bencampwriaeth yn yr adran gyrru gyda Senny Kendall. Mae yna rhyw sôn bod Senny Kendall yn dod allan mewn llaw eleni yn y dosbarthiadau adran A, gewn ni weld. Wel, mae'r rhosglymau yn barod i'w gyflwyno. Ac dyna dyn ni'n gweld nhw. A braf cael gweld y cystadleuwyr yn llongyfarch i gilydd. Trafod gyda'r noddwyr. Alun Lewis y beiriad yn cyflwyno'r wobr gyntaf yn y dosbarth i'r ebolion blwydd yn yr adran ec i Rhyd Eilian expert am berchnogaeth Joe Lee. Yn ail, George Mitchell yn fannu, 6-9 gyda Brynfa Fancyman. Ac yn drydydd, y Palomino
687, Victoria Codri, Dicot the Showman. Wel, dyna ni y 3 gyntaf yn y dosbarth yma i'r ebolion blwydd yn yr adran ec. This is the property of J.J. Lee and T.C. Fountain with Hegelian Expert. A huge congratulations to you on winning this class. The second prize goes to exhibit number 690, and this is Mr. Granger and Mr. G.P. Mitchell's Ringrad Fancyman. The third prize is awarded to exhibit number 687. This is Dicot the Showman. Exhibit... Pryd Eilian Expert enillydd y dosbarth i'r ebolion blwydd yn dosbarth niadau i'r adran ec a Joe Lee. Llongyfarchiadau mawr iddo fo a'r teulu ar ennill yn yr adran yma. Heb anghofio'r ail yn ogystal, Granger a Mitchell, ochrau Llundain, Brynfa Fancy Man. Dyma ni y dosbarth i'r cesig gweigion 4 i 7 mlwydd oed. Dan sylw'r beirniad Mr Colin Tibby, wrth gwrs, dyn ni gyd y gyfarwydd gyda Colin Tibby, un o'r arddangoswyr gorau a fi yn yr adran A. Ac dyma ni, fel dyn ni'n gweld nhw ar hyn o bryd, Solers Kiss Me Kate, sydd yn y safle gyntaf ac yn cael cyflwyno gyda'r rhosglwm gen Colin Tibby, Justin Davis, yn dangos ar rhan y berchenog Erica Summerfield, yn ail 2-3-2. Yeah, Mrs Kitty Bodilli, Glebedale Jubilee,
Ac yn drydydd felly Holly Tree Aphrodite, dyfrchogaeth Mrs Jacqueline Holden. Ac dwi'n meddwl bod Colin wedi llwyddo i ffidio'r taip oedd o'n edrych amdano fo'n y dosbarth yna. A gyda Colin Owen, mae'n rhaid iddyn nhw symud yn does. Dwi'n meddwl bod yna bwysles mawr ar cerddediad yn ogystal â'r ffordd mae yn trotian. Fydd yn edrych am, gyda'r rhai benywedd, rhywbeth sydd yn fenywedd iawn yn ei gwddwg. Fydd yn rhoi tipyn o bwysles nes i sôn ar y symudiad, y cerddediad a'r trot ar ôl y cerddediad wrth gwrs. Gwrs, dyn ni yn gyfarwydd efo Colin a'r rhai sydd yn mynd, maen nhw'n symud, so maen nhw'n mynd yn bwrpasol ac yn... Maen nhw'n rhoi llawer o waith mewn i cael y ceffylau i fynd pan maen nhw adre. A fi welwn ni yn y gasau gyntaf yma nawr, fi'n siŵr fydd hi'n symud yn reit dda. Llongyfachedu mawr i Mrs Erica Summerfield gyda Solers, Kiss Me Kate yn ennill y dosbarth cyntaf yn yr adran na i meddwl mynydd Cymraeg. Cysi Gwag, 47 mlwydd oed, a Justin Davies yn ei arddangos. Yn ôl i'r cobiau Cymreig, y dosbarth yr Ebol-Esin adferch blwydd sydd dan sylw'r beirniad. Julie Evans wrth gwrs, Brydfa Heigmo, o Lanfi Hangel yng Ngwynfa Powys, ac Roger Davies ar Ebolis Blwydd Coch a'r Crysau Gwynion. Ia'n wir, dwi'n meddwl mai o bosib Hwy Molly Malone yw hon. Felly Roger wedi bod yn y ddangos yma yn y sioe frenhinol ar amryw o flynyddau. A wedi cael dipyn o lwyddiant hefyd. Mae'n ddrwg da fi, Sgwd yr Eira Flying Star oedd honna. John Townsend. Dyma ni, Trefalion Angelina. Yr Ebolis yma wedi cael ei gwerthu Marian mawr iawn yn y arwerthiant y llynedd. Dwi'n meddwl bod hi rhyw 5,000 neu fwy. Ridge Hill Lady Lucy. Dyfrchogaeth Steve Patch a Kevin Howdle. Dyma ni, pwy sy'n gyda ni fan hyn, Owen? Dyma ni Alan Hughes yn arddangos ar Anfa Anti, Eboles flwydd wedi cael ei magu gan hi. Boneddiges Elin, Ilar Boneddiges Elin. Limbri Sheila, dyfrchogaeth Mrs Linda George. Dyma'r Limbri Golden Prince yn allan o Limbri Selina. Wel, dyma ni, eiddo Rayfield a Joyner, Paradine Mustang Sally, y tad Thornyside Cream Boy a'r fam wedyn Killebec Coral Reef.
Cofio Connery wedi bod yn llwyddiannus iawn. Yn creu'r ddangos dros y blynydde. Dwi'n meddwl mai brydfa London sydd wedi magu hon. Mae wedi cael crynlwyddiant eleni yn barod. London Total Temptress wrth yma'r llwyddiannus Swan Hill Golden Rocket. Dyma ni, y boles Richard a Jean Evans, ystwyth Megan Mai, y tad wedyn Gilles Park. Wrth gwrs, Gilles Park wedi ennill yma yn y gorffennol, a fam wedyn Thorny Side Megan. Dyma ni, eiddo Lee Harmon, Willowcote Blondie. Willowcote Captain Morgan yw'r tad, a'r fam Willowcote Pearl. Wel, mae'r ebolesu blwydd mae'n cael cyfle i ddangos ei doniau'r camau sydd gennyn nhw, ac gawn ni weld bydd un ohonyn nhw yn plesio'r beiriau Julie Evans i fynd ar rhiban goch yn y dosbarthu ebolesu ac adferch blwydd yn adran y cobiau Cymreig. Wel, dyma ni Julie Evans, beirniad adran y copiau Cymreig eleni, brydfa Heigmor. Julie wrth gwrs wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol. Llwyddiant mwyaf, Heigmor Glain. Oedd yn bencampwr yma cwpl o flynedd yn ôl, a thi mlaen wedyn i gymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn. Yr unig goben i gymwyso o'r sioe frenhinol. Wrth gwrs, un o'r enwogion oedd hefo i Bron ath Victor. Mae'r llwyddiannus iawn ac wedi cael Victor trwy hap a damwen i ddweud y gwir, wedi prynu gan ei brawd hi blynydde nôl gymryd fel Ronarth, ac yn anffodus buodd brawd Julie farw pan oedd o'n ifanc iawn, ac oedd Julie'r cyfle i brynu'r march ac wedi bod yn cam ddoeth iawn iddi brynu'r ceffyl hynny oherwydd mae wedi creu i brydfa hi mewn ffordd. Y gaseg Heigmor Glain yn ferch iddo fe, a mae yna rhyw linell hir iawn o enwogion a ceffylau reit dda allan o'r ceffyl hwnnw ganddi. A ceffyl yn Bron ath Victor yn meddwl y byd i Julie ac yn atgof ei frawd hefyd. Ydy, wir. Dosbarthu'r ebolesu o wastad yn un cryf ac un anodd iawn i feirniadu, sy'n ni'n dweud Owen. Gyda rhai ifanc, maen nhw'n datblygu'r amser gwahanol yn dyn nhw. Mae rhai'n datblygu'n gynnar, rhai'n tyfu'n fwy nag eraill. Felly mae'n anodd iawn gyda rhai blwyddi i gael nhw i edrych yn gyson. Wel, mae wedi cael gweld pob un ohonyn nhw yn tratian unigol i fynd o flaen o'i steddle, a at y stiward mae'n mynd i drafod, mae wedi penderfynu ar un. Mae'n siarad gyda Aled Ellis, sef ei stiward. Aled wedi bod yn stiward yma ysbrydde maith, wrth gwrs. Mae'n pwynto'r bus at un o'r cyffylau.
Wel, yma rhyw drafod i gael rhwng y Stewart a Julie. Wel, fawr o gobeithio, dwi'n siŵr wrth i Owen bod hi'n pwyntio tuag at cyfeiriad dy geffil di, ond... O, London, brydfa Llundain ar y boles yn ni. London Total Temperature sy'n do fewn i'r safle gyntaf. Tony Newman yn dangos ar ran Stephanie Edwards. Ar ail, pwy sy'n do fewn? Dwi'n meddwl mai ochrau Llundain unwaith yn rhagor. Brydfa Mathred, Matt Atrell. Yn drydydd, Andrew Thomas. Gyda boles enillodd yn Sioe Llambed, yn bedwerydd. Bryn Jones yn dangos ar ran Mel Jones, brydfa deithir. Dymed wedyn, dwi'n meddwl mai Dai Williams. Wel, yn sicr bod yna patrwm yna yn y dosbarth i'r ebalesu blwydd. A Julie Evans dal i wedi pwyso mesur ac yn pigo'r anifeiliaid yma allan. Julie Evans yn edrych yn smart iawn fan hyn ar ddydd Mawrth y sioe, yn feirniadur adran Cobiau Cymreig ac y dosbarth gyda belesu yn yr adfeich bwydd sy'n dad sylw hi ar hyn o bryd ac mae wedi dechrau tynnu nhw fewn. London Total Temperature sydd yn sefyll ar ben y dosbarth yma ar hyn o bryd, ond tybed be fydd yn digwydd yn nes mlaen. Mae yna ddigon amser ar ôl y dosbarth yma ac dwi'n siŵr fydd ni'n cyffroes hefyd. Yng nghanol y prif gylch mae'r Merlod Mynydd Cymreig ar adran A ac Colin Tibby yw'r dyn yma ac Owen Griffiths yn cadw cwmni i fi fan hyn. Dosbarth o... Dyma ni'r Cesig Gweigon, ydw e? Cesig Gweigon hun yw'r rhain sy'n y cylch ar hyn o bryd. Mr Colin Tibby nawr yn edrych ar y cerddediad yn gwneud siŵr bod nhw'n mynd yn syth. Os ti'n edrych ar y legedau, mae leged yn mynd yn syth at y trad. Felly mae'n rhoi pwysles mawr iawn ar y cerddediad a'r symudiad yn y cyffyle yma. Dwi'n amau bod yna neb arall wedi cerdded lawr ger bron ei seddle hyn na beth mae Colin Tibby wedi wneud ar hyd y blynydde. Wrth gwrs Colin Tibby, y gŵr profiadol. Brydfa Lacey. Brydfa Lacey yn fyd enwog wrth gwrs. Mae e wedi cymhwyso cyffylau sioe ceffyl y flwyddyn amryw o weithiau. Mae wedi cymhwyso 2 eleni, 2 adran B, Tad a'r Mab, sef Paddock Rio a Walseca Colorado. Ac wrth gwrs wedi ennill pencampwriaeth y cydi ar tair achlysur. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Pinewell, Bucks Fizz a'r 2 achlysur, a wedyn Moel Garnedd, Stadros ar 1 achlysur. Mae o'n rhedeg Brydfa Lacey ar busnes cynhyrchu gyda'i wraig Sarah. Wrth gwrs, gyda nhw sylfaen eitha cri o gwaed coed coch a criban. Wrth gwrs, Jess, merch i Sarah yn helpu allan hefyd. Ac mi weles i Sarah a Jess beth gyntaf bore yma yn wen i gyd yn edrych mlaen at cael gweld Colin. Wel, mae'n rhaid bod ni'n braf iawn iddyn nhw. Peidio goffod gweithio yn y sioe yma, herwydd fel arfer fydden nhw'n dod â
dwryn o geffylau i'r sioe. Bydd yn waith caled iddyn nhw yn ystod yr wythnos, ond eleni yn cael saib. Dyma ni, dyn ni dod i ben ar y beirniadu fan hyn, ac graff cael gweld Joe Shiel yn ôl yn y cylch yn fan hyn. Wel, mae'n hyn oslo wir Joe, wrth gwrs, wedi symud allan i fyw yn America, ond mae yna sôn bod hi'n dod nôl i Gymru i fyw yn hwyrach yn y flwyddyn. Gan i just ddeud yn fan hyn, nad ydy'r beiriad Colin Tibi wedi tynnu rhai i fewn yn unrhyw drefn o gwbl. Felly gall hyn i gyd newid. Dwi'n siŵr mi fydd o'n anfon nhw gyd allan erbyn hyn ac penderfynu ar enillydd. Ie, mae yn edrych arnyn nhw'n unigol nawr. Wel, mae wedi gweld nhw'n unigol wrth gwrs, ond fydd yn tynnu nhw mlaen nawr mewn i drefen. Mae yn codi'r gos, jyst i weld y bedol. Yna rhyw benderfyniad yn digwydd fan hyn. Ie, wedi gofyn i'r rhes ôl. Ie, yr agres yn cael ei gadael. Yn cael ei gofyn i adael, mae'n ddrwg 'da fi. A'r lleill yn cael ei ofyn i cerdded o amgylch. Felly, Joe sy'n ar y brig ar hyn o bryd, ond nid o reidrwydd hi sy'n gyntaf, oherwydd dwi'n meddwl bod Colin ond wedi tynnu nhw mewn unrhyw drefen y rhes gyntaf. Ond y ddwy gyntaf o Frydfa Diwcsil, wrth gwrs. A dwi'n gwybod bod fi sy'n berchen yr ail ar hyn o bryd. Gobeithio wneud i aros yna, ni'n mynd i fyny, wrth gwrs. Wel, a cerddediad yn hynod bwysig sy'n ni'n deud gyda Colin. Ac mae o'n cael cipolwg. Wel, dwi'n meddwl bod Joe wedi bod yn siopa siaced newydd. Tartan yn llacher iawn. Wel, fe welwn ni fan hyn bod gaseg Joe Shiel 2-7-2 Diwcsil Piconte wedi ddod i fewn i'r safle gyntaf. Yn ail, David Bethel yn dangos ar ran Beata Reipen, brydfa 3B Silver Star. Ac yn drydydd, 2-4-1. Mrs Janet Cooper, Tararis a Bobby Dazzler yw'r tri gyntaf yn y dosbarth yma i'r cesig gweigion oedran hŷn dros 8 mlwydd oed. Wel, Colin yn eitha benderfynol. Cael cipolwg bach dros nhw i ni'n siŵr bod yn hapus. Yn camu'r llinell ôl na. Cael gweld nhw ar ongl wahanol, ond dyma'r rhai sydd yn y dosbarth yma. Mae yna un yn cael ei symud. Ie, mae yna un yn cael ei symud i fyny'r llinell. Colin, beirniad yn rhoi cyfarwyddiadau. Pendant. A mae'r het yn cael ei diosg. A penderfyniad wedi wneud. Llongyfarchiadau mawr i Joe Shiel yn dangos Diwcsil Piconte. Wrth gwrs, ar rhan hi ac Miss P. Jenkinson. Wel, dyma gaseg sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn ac Joe wedi dod yn ôl o America i ddangos y gaseg yma. Llongyfarchiadau mawr i'r holl cysylltiadau.
Dukes Hill Piconte enillydd y dosbarth i'r cesig gweigion dros 8 mlwydd oed a Joe Shield. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw, ac Joe, braf cael gweld i nôl yn y wlad yma yn dangos unwaith eto. Alun Lewis, brydfa tysil yw'r gŵr bonheddig yma, ac fo yw beirniad yr adran ec yma yn y sioe frenhinol y Merlod Cymreig Teip Com. Yr ail ddosbarth yn yr adran yma, sef yr ebolesu neu'r adferch blwydd. Owen Griffiths sydd gyda fi yn gwylio'r cyfan, ac dyma'r eboles sydd yn yr ail safle ar hyn o bryd, Owen. 7-6-3, Joanne Nichols. Ie, dangos John Welsh, wrth gwrs, Newgap Penelope. Tad wedyn synodd y Messiah ar fam Newgap April Dawn. Wel, dyma ni'r beirniad. Alun Lewis yn hen law ar feirniadau, wrth gwrs. Mae dad wedi beirniadu'r adranec yma yn y gorffennol yn ogystal. Y flwyddyn hynny, Nefw Bouncer ath ar bencampwriaeth a Neuadd Parc Welsh Maid y gil bencampwr. Brydfa tysil dyn ni'n gyfarwydd iawn gyda wedi ennill dipyn dros y blynydde. Dyn ni'n, wrth gwrs, yn cysylltu'r brydfa yna ac Alun Lewis gyda'r meirch y Palominos, Tysil Coram ac Orllwyn Coram. Ie, mae hynny'n wir. Palominodd lliw i ferch, ond ni'n mynd i gweld yn mynd am y patrwm hynny heddi. Ni'n mynd i gweld yn mynd am y lliw Palomino. Dwi'n meddwl bod wedi mynd am y ffordd mae'r ceffyl yn symud a'r ffordd mae'r ceffyl yn edrych. Dwi'n meddwl gyda Alun, fydd yna bwysles mawr ar y poni, yn fwy na'r cobyn. Felly fydd yn chwilio am rhywbeth sydd yn flws iawn wrth gwrs. Dyma ni Dora. Dora Jones. Brydfa Islyn, fel arfer yn arddangos adran A, ond wrth gwrs wedi dechrau mynd mewn i'r adran ec erbyn hyn. Thistledown Valkyrie. Dora wrth i bodd gyda'r adran ec, ac wrth gwrs dwi'n siŵr fyddwn ni weld hi'n dangos yr adran a'n gwirach ymlaen yn yr wythnos. Ydy, mae hynny'n bosib iawn. Tad fyna Donis Gwrdd ar fam Thistledown Billie Jean. Dyma ni Oliver Harron-Jones ydy hwn. Oliver yn ddeintydd wrth gwrs yn ogledd Lloegr. Ond wedi dod nôl i arddangos yr eboles yma. A Mrs Pegideb, Synnod y Messiah allan o'r Popsters y Debonair. Dyma ni Alun yn edrych arnyn nhw'n yn fanwl iawn, edrych ar y cymalau. Edrych yn fanwl ar y trad hefyd, dwi'n meddwl.
rhyw wythnos yn ôl oedd Alun yn beirniadu yn sioe Palomino'r flwyddyn yn Molfen. Ond heddi'n beirniadu'r Adran Ec. A Mrs Pegader sydd yn sefyll yn yr pedwerydd safle yn y dosbarth yma i efelysu ac ardderch blwydd yn yr Adran Ec. Dipyn ar ôl i'r beirniad cael gweld yn y dosbarth yma. Byddwn ni yn edrych ymlaen i weld pwy fydd yn buddigol. Pwy fydd yn mynd ar Rhuban Goch. Byddwn ni'n gadael y dosbarth yma yn yr Adran Ec i ganolbwyntio ar dosbarth 18 yng nghanol y prif gylch, ac wrth gwrs ar ddydd Mawrth yr Adran A sy'n cael Adran A sy'n cael y sylw. Yndyn, yn bendant, a braf cael gweld y stoci yma yn yr Adran A yn cael canol y prif gylch, yr eisteddle i nhw hun yn de. Mae hynny'n hollol wir. Felly dyma'r adrannau hun yn yr Adran A. Felly rhain yw'r rhai mwyaf eiddfed. A'n aml iawn, rhain yw'r dosbarthiadau mwyaf cyson o ran safon hefyd.
Eto bod y nifer ddim yn fawr iawn eleni yn yr adran A, ond rhyw 10 sy'n y dosbarth yma, mae'r safon yn reit uchel. Dwi'n meddwl bod yna sawl un o'r cesig yma sydd wedi ennill yn y gorffennol wrth gwrs, a mwy nag un o'n ennill heddi hefyd. Er gwybodaeth, dosbarth 18 wrth gwrs yw dosbarth i'r cesig magu 4 i 7 mlwydd oed. Brian Thompson yw'r gŵr yma. Wedi fa Penec. Dwi'n meddwl bosib mai Babi Doll yw hon. Penec Babi Doll. Dyma'r Rhyd Efelyn stori ag allan o Penec Bambalina. Dyma ni, eiddo Oliver Harron-Jones unwaith yn agor, oedd yna dangos yn yr adranec yn gynharach. Butley Ffion, y tad wedyn Western Distinction wedi ennill yma'n gorffennol i hunan, a'r fan wedyn Rhesfair Faith. Gareth Lapping yn dangos ar ron Oliver Harron-Jones. Ac gasig fach sydd wedi gwneud dipyn o ennill neu wedi cystadlu dipyn o wen? Wedi cystadlu peth, wedi bod yn ail yn sioe North Leach, dwi'n meddwl, a wedi ennill hefyd mewn amryw o sioeau eleni. Butley Ffion. Ie, fel ydyn ni sôn, y tad wedyn Western Distinction. Mae ceffyl hwnnw wedi ennill yn y sioe Ffaerea yn y gorffennol yn Ebol. Wedi ennill yn fel march yma hefyd sawl blwyddyn yn ôl. Ond Gareth Lappin yn arddangos ar ran Oliver Harron-Jones. Dyma ni, Butley Ffion yn gwneud sioe unigol. Flan y beirniad, Mr Colin Tibby o Frydfa Lacey. Dyma ni, Liesl, myd yw hon sy'n arddangos ar ran. Dwi'n meddwl Liz Russell sy'n berchen ar y ceffyl yma o'r Alban. Gareth Connell, Seren John. Wrth gwrs, bu John Russell Gareth Connell yn beirniadu yma sawl blwyddyn yn ôl. Wrth gwrs, John ddim gyda ni bellach, ond y wraig Liz Russell yn parhau i fagu cyffylau ac yn parhau i arddangos yn ogystal. Dyma ni, Gareth Connell, Seren John, iddo Liz Russell o'r Alban. Colin Tibby y beirniad fydd yn gweld yr gasig yma'n cerdded i ffwrdd ac yn troi yn y pen draw a trotio nôl, ac hynny i sicrhau bod hi'n symud yn gywir ac yn cyfrol tir wrth iddi fynd, ac hynny'n bwysig iawn i Colin. Ydy, mae pwysau mawr iawn gan Colin ar symudiad a cerddediad. Mae'n bwysig bod nhw'n gallu cerdded yn ogystal â trotian yn rhydd ac yn rhwydd. Dyma ni, Gareth Connell, Seren John. Wel, dyma ni, eiddo Ryan Wilson a Gemma Morris, meisgyn Calon Aur. Gaseg yma wedi ennill yma yn Eboles 2 oed. Tad wedyn casgobred Kite ar fam Ceilan Carin. Casgobred Kite wedi bod yn gyson iawn ar rhan y teipau a magu. Ydy, mae hynny'n hollol wir ar hyd y blynydde. Mae hon yn gasig fach dwi wedi ffansio sawl tro. Mi oedd hon yn gyntaf yn sioe North Leach eleni, ond wedyn y tro cyn hynny yn y sioe frenhinol gath i ddangos, a hynny fel Eboles 2 oed, lle oedd hi'n gyntaf. Gwni ni weld sut mae'n symud. Yn symud yn syth ac yn rhwydd. Da iawn, meisgyn Calon Aur. Ie, dyna ni, meisgyn Calon Aur. Gaseg glas. Ie, dwi'n meddwl mai 286 yw'r rhif, Dorothy Bufton, cwmeidoi argraff.
Felly'r tad wedyn Herniarth cwestiwn ar fan Cwmeidwy Adlais. Rod Lewis, yr bridiwr wedi cael llwyddiant y bore yma gyda'r ebol cob blwydd. Sianwood Altois. Ond ddim yn arddangos adran A yma eleni. Yn y tro cyntaf sawl blwyddyn. Cwmeidwy argraff. A tybed y byddai'n gallu creu argraff ar ein beirniad, Colin Tibby. yn adran y Merlod Mynydd Cymraeg, yr Casegfagu 4-7 mlwydd oed sydd dan sylw'r beiriad. Ac wrth gwrs, Colin Tibby yw'r gŵr bonheddig yna. Ie, mae hynny'n wir. A mae yna 10 o ymgeiswyr ger bron y beirniad yn y dosbarth yma. Felly 10 o Ceseg Magu dynod 4-7 mlwydd oed. Shamrock Lake Royal Chilean. Rychnogaeth Mrs Claire Brook o Lansan Ffraid y Mechain ym Mhywys. Ond wedi magu gan
yr un sy'n arddangos. Mewn i'n meddwl bod i'n dod dros y dŵr o'na wedi cael ei magu gan yr arddangoswr. Felly, Colin yn talu sylw felly, ie, gasag yma, mae ddrwg wedi cael ei magu yn yr iseldiroedd. Ni edrych rhif yr ebol fyna, yr ebol wrth gwrs wedi cael ei fagu ym Mhrydain. Rhyw swap bach di bod yn y snablu, yn siŵr. Dwi'n meddwl bod y rhif yngywir ganddi. Rhif yr ebol da yn edrych na'r gaseg. Dwi'n meddwl, mae'r ymgweithwyr yma i gyd wedi gwneud Mi fydden ni falle wedi... Yeah. Sori, Owen, mi fydden ni falle wedi disgwyl cael gweld mwy o gesig yn y dosbarth yma falle? Mae hynny'n wir yn y gorffennol, ni'n gweld y dosbarth yma dipyn yn gryfach. Wrth gwrs, mae'r brechu wedi cael effaith ar y nifer sy'n anffodus i'r beirniad mewn ffordd, ond... Mae'n anodd weithiau efo cesig ifanc hefyd. Dyn nhw ddim cweit yn dŵad fel ydych chi'n disgwyl ers bod nhw'n magu y swcle yna. Ie, mae'n dipyn o... Maen nhw'n tynnu dipyn ar y cesig. Mae'n anodd dod â caseg i edrych yn reit dda i'r sioe yma. Colin yn taflu golwg arnyn nhw gyd yn unigol. Dwi'n meddwl bod wedi gwneud ei benderfyniad eto. Mae Colin yn gwneud y swydd mewn ffordd gwahanol, oherwydd mae Colin ddim yn tynnu nhw mewn i ddechrau. Mae yn danfon nhw allan wedyn, a wedyn yn tynnu nhw fewn ar ôl nhw'n wneud i sioe unigol. A gan fod falle ddim gymaint yn cystadlu, mae o'n hawdd i wneud hynny. Os ydych chi glas fawr, mae hynny'n gallu bod yn anodd. Mae hynny'n ollwyr, ond pan mae'r dosbarth yn gymharol fach, mae'n dipyn haws wedyn cael golwg ar yr ynyswyr. Ond pe bydde yna rhyw 30 neu 40 cyffylau yn y cylch anodd fydde hi wedyn i gofio'r cyffylau yma'n unigol. Wel, dyma nhw yn cerdded o gwmpas. Ac sut geith nhw i dynnu fewn, gawn ni weld. Wel, mae pethau'n digwydd yn eitha sydyn fan hyn yn y prif gylch a mae'r Adran y Cofiau Cymreig yn cael ei cyflwyno gyda'r hosglymau. Adferch neu ebelysu blwydd. Ac Julie Evans y beinydd y fan hyn wedi cyflwyno'r hosglymau yn barod. Ac enillydd y dosbarth yma, wel dyna hi. Ie, eiddo Tony Newman, London Total Temptress. Y tad wedyn, Swan Hill Golden Rocket ar fam, tad y Big EC Empress. Tony Newman yn dangos ar rhan Stephanie Edwards, London Total Temptress. Tymlo gres i traed fan hyn yn y prif gylch. Enillydd heiddiannol iawn o'r dosbarth i ebelysu neu adferch blwydd yn Adran y Cofiau Cymreig. A wonderful display of animals. And thank you audience for appreciating this wonderful show of our yearly fillies and geldings that we've had here this morning. And as soon as these fillies make their way out of the ring, we will be moving on to class number 78, which the yearling colt, the 2-year-old colt rather. I fyddwn yn symud ymlaen yn sydd yn yr adran y Cofiau Cymreig i dosbarth 78, sef yr ebol 2 blwydd. Yn ôl i'r rhan i ganol y prif gylch i'r Merlod Mynydd Cymreig. Cesig fagu, 4 i 7 ymlwydd oed. Sydd dan sydd o'r beiriad Colin Tibi ac mae o wedi gosod nhw erbyn hyn. Owen Griffiths wedi bod yn gwylio'r dosbarthiadau. Penne Barbie Doll sydd yn gyntaf. Dyna ni, eiddo Brian a Jennifer Thompson. Y gaseg yma wedi cael cryn lwyddiant eleni'n barod. Y tad rhywyd y felyn stori ar fam wedyn Pennech Mam Bellina. Caseg Palomino, oedd hi'n ben campwr yma, Palomino dwi'n meddwl llynennu'r flwyddyn cyn hynny. Wel, mae'r penderfyniad nawr yn derfynol. Brian Thompson,
Ac yn aelod gyfarch gen i wraig o Penech, Barbie Doll. Yn ail wedyn, Dr Wyn Davies a David Davies, Ceylan Morgana. Ac yn drydydd, Oliver Harron-Jones, Butley Ffion. Wel, dwi'n siŵr bod nhw'n hapus iawn gyda'r canlyniad yna. Brian Thompson a'i wraig gyda Penech, Barbie Doll. Enillydd y dosbarth i'r cesig y fagu iau 47 mlwydd oed yn yr adran A, yr Merlon Mynydd Cymraeg. Wel, dyna'r olygfa Colin Tibby yn cyflwyno'r rhosgolymau. Yn ail, fel oeddwn ni'n deud, Owen? Ie, eiddo Dr Wyn Davies a David Davies, Ceylan Morgana. Ac wedyn heb anghofio'r un sy'n drydydd, Oliver Harron-Jones, Butley Ffion. Wel, dyma ni'r cesig iau. Ie, rhywun sy'n ar y brig wedi bod yn campwr Palomino mewn y gorffennol. Wedi cael tipyn o lwyddiant eleni'n barod. Ac yn dilyn patrwm yr un cyntaf, byddwn ni'n dweud, y Palomino nath ennill y dosbarth i'r cesig gweigion iau. Here we are then, there is the result here, 4 plus for the junior group leaders. The first prize here was not going to be a chief on the finish of this one. This is Brian Thompson and Jennifer Gould and Penech, Barbie Doll, High School. The second is number 290, which is good, so I think, having fed it all, she is my list in the station. Out of Thailand, here, but those who live in Thailand have quite a strength for 19 years. And when he was 29... Brian Thompson, Penech, Barbie Doll. Enillydd y dosbarth i'r cesig fagu iau yn yr adran A. Llofgyfarchiadau mawr iddyn nhw. Dyma hi yn cael cymoliaeth yr Eisteddle. Third is number 294, but she was born at Thailand as well because that's my faith. She lived with us for 6 years and was having a 4-level year by distinction. We've had distinction for 12 years and he has in the Royal Welsh Show. He's been first once, twice second, first once, twice second, yes, and twice third, so it's very well first. And fourth now is number 2, 4, sorry, 1, 2, 3. Fourth is number 305. 305 is Louise Russell in that corner, St John, Scotland, the Vice President of the Welsh Navy Society. Fifth is 313. And this one is Ryan Gibson and Gemma Morris, who was in Spain and is one of my members. As is so proud. My skip paradise, she was the Royal Welsh as a hero. And Greta is Ryan Carring, who's another one of my Sikh families that was back from 18 years old, 26 years. So both things like that drop, Ryan, better the ways in 1980. So, then we congratulate Ryan and Gemma. Dosbarth 52, yr ebolesi neu'r adfarch blwydd yn adran ec y Merlon Cymreig Teip Cob. A dyma ni'r enillydd. Ceri Fell, Bryn Seion Little Lush. Enillydd y dosbarth yma yn deip arbennig. Yn siwtio'r beinydd Alun Lewis i'r dim, sy'n ni'n deud.
which was for the 3 or gelding class. And the first prize in this class was awarded to exhibit number 731. This is Karen Crowd. In the Welsh Cup session, we are moving on to class number 78. Presume there was a slight confusion, but next class to come in will be class number 78, the 3-year-old colts. The next class in section 8 that we have already married collectively, and these are the senior players who made 80 overall. I think they're waiting for points to come in first. It will be safer for the males and forwards to wait for the Welsh points to come in, and then we will carry on with class number 20. A rhan ddeheuol y prif gylch, mae yna pencampwriaeth arbennig, pencampwriaeth i'r rhai blwyddi yn yr adran ec, y cyntaf a'r ail o'r naill dosbarth yn cystadlu yn fan hyn, ac Owen sy'n cadw cwmni i fi fan hyn. Pedwar yn brwydro ar gyfer y teitl yma. Felly ni wedi gweld eiddo Kerry Fell yn gyntaf, Brynseon Little Lush. Eiddo John Welsh yw ebol ydi hwn. Hwn oedd yn ail yn ei ddosbarth yn gynharach. Dyma ni New Gap Lady Penelope. Joe Lee, Rhydeilian Expert. Enillydd cyntaf bore yma, Owen. Mae hynny'n wir. Dyma enillydd y dosbarth blwydd i adran ec. Mae wedi cael llwyddiant yn Llanbed yn gynharach eleni, wrth gwrs. Wedi cael ei brynu trwy'r arwthiannau y llynedd. Dwi'n meddwl mae o'n 3 sy'n y gylch, felly mae yna yr un oedd yn ail yn dosbarth yr ebolion gwryw ddim wedi dychwelyd. Felly dyna'r 3 ohonyn nhw sydd yn ceisio y cystadlu. Felly Rhydeilian Expert, yr ebol blwydd, gan Joe Lee. Wedyn ni'n gweld eiddo Kerry Fell cael ei arddangos gan Gemma Paxford, Brynseon Little Lush, ac wedyn ar y gwylod wedyn eiddo John Welsh, New Gap Penelope. Ble mae chari chi'n mynd yma hyn, Owen? Mae'n ddosbarth ei cyson yn diwedd, maen nhw gyd yn... Maen nhw'n teip i fod yn deg i Alun. Alun Lewis y beiriad, mae o wedi cadw at teip penodol, ond pwy fydd yr un yn y dosbarthydd yma fydd yn mynd ar bencampwriaeth i'r rhai blwyddi yn yr adran ec. Enillydd y dosbarth y pencampwriaeth hyd yn oed i'r ebolion ebolesu neu adferch blwydd y gore. Wel, Gemma Paxford yn derbyn y wobr ar rhan y beiriad Kerry. Pencampwriaeth yr ebolion ebolesu neu adferch blwydd yn yr adran ec, ac enillydd y dosbarth i'r ebolesu sydd yn mynd â hi
Bryn Seion Little Lush, na berchnogaeth Kerry Fell, wrth gwrs Gemma Paxford sydd yn ei harddangos. Y Gio Wobber yn mynd i Joe Lee, pryd eilian expert. Which was, of course, the Royal Welsh Cultural Society special event for the best yearly called Filly or Gelding. And this has been awarded to the winner from class 52, the yearly Filly or Gelding. Submitted number 731, Mrs. Karen Fells, Lindsay Young, Little Welsh. Y Pencamp Praig, Bryn Seion Little Lush gyda Gemma Paxford yn ennill y dosbarth i'r rhai blwyddi. Yr ebolion efo Lesina Adferch yn yr adran llongyfarchiadau mawr i Gemma a wrth gwrs Kerry Fell. So huge congratulations to the winner of Special 53, Bryn Seion Little Lush. Nôl at adran y Cobiau Cymreig a Julie Evans, y beirniad brigfa Heidmo. Ie, wir. A y dosbarth sy'n ger bron hi ar hyn o bryd ydy'r ebolion gwryw 2 flwydd oed. Nid y dosbarth mwyaf, ond yn sicr mae yna ansawdd reit dda yn y dosbarth yma iddi hi ddewis ohono. Sangrig, Sam Ayam. Yn ffefryn ar gyfer y dosbarth. Ie, a'r nesaf wedyn eiddo Damien Griffiths, Cwm Rymni Maxen. Wel, dyma ni bob un wedi cael y cyfle. Wedi trotio'n allan o flaen yr eisteddle i'r beirniad Julie Evans cael gweld sut yma nhw'n symud. Ie, dwi'n meddwl bod yna rhyw 7 o ebolion 2 flwydd ger i bron i heddi. Mi oedd 17 wedi cofrestru, ond 7 o rhai hynny wedi dod o'i blaen hi heddi, a mae'r 7 hynny yn rhai cryf iawn hefyd. Dyna'r olygfa, wel, dyn ni'n ei gweld hi o'r blwch sylwebu cybraf. Cael dilyn y dosbarthiadau yma y bore yma. Mae yna benderfyniad, dwi'n meddwl. Mae yna un wedi cael ei tynnu mewn. Dwi'n meddwl mai Jack Bowman ydy hwn yn arddangos Llan Morlais Dynamo. Dwi'n meddwl mai 1-1-3-2 ydy hwn eiddo Max Whiston, Llan Morlais Dynamo. Fel nes i sôn, David, un o'r ffefrynnau hynny, eiddo teulu Howardson yn ail, dwi'n meddwl. Sef Sangrig Sam Ayam. Ond dyma'r cyntaf ar hyn o bryd, eiddo Max Whiston, Llan Morlais Dynamo. Thomas Howardson gyda Sangrig Sam Ayam yn ail. Drydydd wedyn,
Richard Green yn dangos ar rhan John Hayward. Ie wir, Four Ways Prince ydy hwn. A dyma ni Damon Griffiths, Cwm Rymni, Maxen yn bedwerydd ar hyn o bryd. Wel, mae yna digon ansawdd yn y dosbarth yma i'r ebolion deiflwydd oed yn adran y cobiau Cymraeg. Llan Morlais Dynamo sydd yn sefyll ar y brig, ond mi fydd y beirna Julie Evans yn cael cyfle i cael golwg manylach arnyn nhw. Ac gawn ni weld pwy fydd hi yn gweld fel buddigwr y dosbarth yma.
I ni'n parhau yn llyged ar rhan gogleddol y prif gylch yma ar Fore Dydd Mawrth. Ychydig bach, chyn 10 o'r gloch. Ac adran dy, yr ebolion dyflwydd ddod, sy'n cael ei beirniadu ar hyn o bryd, Mrs Julie Evans, o Lanfyllin ym Mhywys yn beirniadu yr adran yma. Dosbarth o 7 o'i blaen hi. Ie, a'r ceffil yma wedyn, 1-2-4, Beth Hill, Rhisiaf, Charlie Boy. A fel nes i sôn, mae yna 7 o geffylau ger bron y beirniad yn y dosbarth yma. 17 wedi cofrestru, ond 7 wedi dod ger i bron hi. Ond y 7 yma o safon uchel. A dwi'n siŵr i bydd hi'n bles iawn gyda'r hyn sydd o'i blaen hi. Ar y brig ar hyn o bryd, mae gyda ni iddo Mark Swiston, Llanmorlais Dynamo, ebol D, Coeswyn. A Jack Bowman yn ddangos ar ei rannau. Dwi'n meddwl bod y ceffylau, bod ni ar y diwetha nawr. Pari bach, broced. Unigol, ie. Yn eiddo i Miss Sian Riddle. Allan o Llanarth, Prince of Wales. A Mitchell Troy Starlight. A fel wedys di Owen, yr ola i gael ei feirniadu'n unigol. Felly, Julie Evans y beirna nawr yn edrych ar y ceffyl yma'n symud, edrych yn sicrhau bod y cerddediad a'r trot yn syth, bod y carnau ddim yn troi mewn nac allan. 7 yn y dosbarth Owen, ac o ran safon, beth yw'r dargraffiadau di? Mae'r safon yn gyson tu hwnt wedi bod trwy gydol y bore. Er bod y nifer bosib ddim mor fawr ag arfer eleni, mae'r un sy'n gyntaf, mae'r hyn o bryd eiddo Mark Swiston, Llanmorlais Dynamo wedi cael crynlwyddiant yn ystod y flwyddyn. Mark Swiston yn dod o'r gwyr wrth gwrs, ond yn cael ei ddangos gan Jack Bowman heddi. Felly 1-1-3-2 yw'r rhif ar y ceffyl ar y brig. Mae'r rhif anghywir gan yr arddangoswr. Yn ail wedyn 1-1-2-5 Gwilym Howardson, Sangrig, Sam a'i Am. Y tad Pentrefellyn Jake a'r fam Heigmore Seren Wen. Mae'r hat i ffwrdd. Ac mae'r linell yn aros yn yr un drefen. Ie, mae Julie Himne wedi meddwl o gwbl. Mae'n hapus gyda'i gosodiadau. Class number 78, the 2-year-old colt, goes to number 1132, which is owned by Mr. Mark Swiston, with Llanmorlais Dynamo. In second goes to 1125. Mae'r hosynau mas, mae'r cardiau allan hefyd yn dynodi bod yna wobr gynta wedi cael ei ddyfarnu gan Mrs Julie Evans gyda'r adran dy a'r ebolion dyflwydd ddod yn dod i'r fuddigol Llanmorlais Dynamo yn eiddo i Mr Mark Swiston allan o Thornyside the Predator a Llanmorlais Crystal yn sicr yn fore da iawn iddyn nhw. Yn ail wedyn, eiddo Gwilym Howardson, Sangrig, Samayam. Y tad Pentrefellyn Jake yn geffyl enwog. A wedyn yn drydydd, eiddo John Haywood, Four Ways Prince. Jack Bowman. Mae'r gwobre'n dal i ddod yma yn y prif gylch ar y Fore Dydd Mawrth. Y garden goch a'r rhosyn coch yn dynodi mae Llanmorlais Dynamo sydd yn dod yn fuddigol yn yr adran yma. Yr adran dy a'r ebolion dyflwydd ddod. Yn eiddo i Mr Mark Swiston ac yn cael ei arddangos yn hyfryd gan Jack Bowman.
22, and it is owned by Mr. Manchester. But the name of the horse is Unmoralized Dynamo. So on this print, so that's a correction. The winner went to Unmoralized Dynamo. In second was 1125. In third was 1123. In fourth, 1121. In fifth, 1122. And in sixth, 1124. We are moving on now, ladies and gentlemen, to the Welsh Cup section 2, class number 79, Philly O'Gallagher, 2-year-old. I ni'n troi nawr yn ôl I waelod y prif gylch i'r ardal feheuol. Fel ych chi'n gweld, mae'n llyged ni ar y merlod Cymreig teip cob yr adran ec. A'r ebolion dyflwy ddod sy'n o flaen llygad craff y beirniad. Ie, Mr Alun Lewis yw'r beirniad eleni. Alun yn byw heb fod ymhell o Landysul. Brydfa Tysul wedi bod yn magu adran ec ers blynydde maith. Mi oedd ei dad wedi beirniadu yma yn y gorffennol. A heddiw I ddiwrnod mawr yw hi. Dyna ni y beirniad. Ac Alun di ennill yma yn y sioe frenhinol yn y gorffennol yn do. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Wedi cael llwyddiant yma yn y gorffennol. Ond heb arddangos ers sawl blwyddyn bellach. Ond fel nes I sôn yn gynharach wedi cael cryn lwyddiant yn y gorffennol a tipyn o brofiad hefyd gyda'r cyffyle ar hyd y blynydde. Dwi'n meddwl ar hyn o bryd ni'n edrych ar yr un sy'n drydydd yn y llinell. Mae rhyw 7 yn y dosbarth yma, sef dosbarth yr adran ec, ebol 2 flwydd. Sef 7-7-4 ydy'r ceffyl yma, iddo Charlotte Ingram, tryfel top dollar. 7 yn y dosbarth yma. A'r beirniad Alun Lewis yn cael golwg ar y ceffylau yn unigol yn yr adran yma. Yr ebolion dyflwy ddod. Ar y brig ar hyn o bryd mae iddo Claire Granger a Georgie Mitchell, Daicot Silver Shadow. Dwi'n meddwl mae Georgie Mitchell oedd y best man nithwr yn y briodas oedd ar y sioe yma rhwng Arwel a'i fenyw. Ie. Arwel y Bethan di priodi yma. Ie. Y neithiwr wedi ennill a cael ei enwebu I gael priodi yma yn y sioe. Roedd y bandstand ar ardal o gwmpas y bandstand Dani San. Ac yn cystadlu yma yn y prynhaw yma. Ar ôl priodi ddoi yn syth nôl ati, yn syth nôl yn y cyfrwyn llythrenol o wel. Dim gwyliau iddyn nhw den, dim honeymoon. Na. Felly'r ebolion dyflwy ddod yma, I ni wedi bod yn edrych ac yn edmygu'r ebolion blwy ddod. Pa mor wahanol yw hi o ran cystadleuaeth pan maen nhw chydig bach yn hun Owen? Pan maen nhw'n mynd yn hun, yn amlwg mae rhaid bod y ceffyl yma gyda bit yn ei cegau mwyn cael fwy o control ar y ceffyl. I ni'n gweld y ceffyl yma, mae yna bit yn ei cegau nhw. Fel arfer mae rai blwyddi hefyd, ond dim o reidrwydd. Felly fel maen nhw'n mynd yn hun, wrth gwrs, maen nhw'n cryfhau hefyd. A mae natur grwaidd yn dod mewn iddi hefyd, felly rhaid i'w dal yn ôl yn fwy o bosib na rhai ifanc. Felly cwm hir sharpen up yn eiddo I Mr Tom Parkinson.
yr un mwyaf diweddar I fod o dan lygad craff y beirniad ac yn beirniadu yr adrannec eleni Mr Alun Lewis o fferm Tysil, ardal Llandysil. Golygfa hyfryd o'n blaen I fan hyn yng nghanol y prif gylch
ar y fore di Mawrth braf iawn. I ni'n edrych ar yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Dosbarth y gasau gyfagu dros 8 blwydd oed gyda'i hebol ac yn beirniadu y gystadleuaeth yma, Mr Colin Tibby. O'r Bala, Colin Tibby yn gyfarwydd iawn i'r sioe wedi dangos ac ymddangos yn y sioe frenhinol sawl gwaith. Mae'n ddosbarth o 12. A dyna ni Colin Tibby, a'i lygad craff ar y cesig. Yn wir 12 o geffylau gerbron y beirniad heddiw. Rhyfedd iawn, mae'r mwyafrif o'r geffylau yma'n geffylau llwyd. Does ddim rhyw lawer o geffylau sydd ddim yn llwyd yn y cylch, sydd yn beth rhyfedd iawn, ond fel am ein, dyfa. Yn anghyffredin, dy ti'n gweud? Byddwn ni'n dweud bod y lliw llwyd yn liw cyffredin iawn, ond dwi'n mynd i sylwi arni cymaint o hyn o'r blaen bod y nifer mor niferus sef y lliw llwyd. I ni'n gweld yr ebolion gyda'r cesig ar hyn o bryd. Wrth gwrs yn yr adran yma'r dosbarth yma, y cesig yn unig sy'n cael ei beirniadu, ac fe fydd yr ebolion yn dod yn ôl nes ymlaen i gystadlu, fyddan? Ie, dyna ni. Ar ôl y dosbarth yma, fyddwn ni wedyn yn gweld yr ebolion gwryw yn cael ei beirniadu a wedyn yr ebolesu yn unigol. O'n i allan yn y brif eisteddle, yn eistedd gyda fach, a digon o sŵn i'w glywed yn dod o'r prif gylch gyda'r ebolion yn hiraethu am y cesig wrth iddyn nhw gael ei rhannu am ychydig bach. Sandy Goodwin sydd ar y brig ar hyn o bryd gyda Tame Valley Sara, y tad High Flown Jaffet a'r fam Cledwyn Seren Lws. Felly, mae yna 12 o geffylau yn y cylch ar hyn o bryd gerbron y beirniad. A Mr Colin Tibby fel ni'n sôn yn gyfarwydd iawn a'r sioe yma wedi cystadlu nifer o weithiau ac yn dangos. Wedi bod yn cystadlu bob blwyddyn ers blynydde maith oherwydd dyna yw gwaith Colin i'w arddangos ar ran pobl eraill yn ogystal â dros ei hunan. Mae wedi cymwyso 2 o geffylau i sioe ceffyl y flwyddyn yn barod eleni. Nid adran A, wrth gwrs, doedd dim hawl i ddangos adran A eleni, ond 2 adran B yn sioe Cheshire. Nath Paddock Rio cymwyso i sioe ceffyl y flwyddyn yn y sioe hynny, a wedyn yn sioe Royal Highland yn yr Alban, nath i fabe Walsecker Colorado cymwyso. Felly mae wedi cymwyso, bod e ddim yn cael dangos adran A, mae wedi cymwyso adrannau eraill. Yn rhyfedd iawn, mae'n gofyn nawr i'r rhai o'r cyffylau sydd heb i tynnu mewn i'r rhedeg o amgylch. Felly yn amlwg mae'n rhoi pwysles mawr iawn ar y symudiad. Ac mae hyn yn sicrhau bod yn neud y penderfyniad cywir o ran pob agwedd o'r ceffyl? Ie, felly gyda'r rhes flan, mae wedi gofyn i nhw'n fynd nôl allan. Dwi'n meddwl bod yna rhyw 10 geffylau. Gyda Colin, mae yna bwysles mawr ar cerddediad a symudiad ganddo fe. Felly mae eisiau dangos bosib nid yn unig i'w hun, ond i'r gynulleidfa hefyd pan mae e'n rhoi'r un sy'n gyntaf yn gyntaf. Yn ogystal â'r symudiad, Owen, o ran gwedd y gaseg fagu, beth yw'r gofynion wedyn am beth fydd Colin i ni'n gweld fyny yn chwilio amdano fe? Fydd Colin, gyda rhai benywedd, fydd yn edrych am rhywbeth sydd yn edrych am fenywedd yn amlwg. Fydd rhaid bod yna gwddwg da iddo fe. I ni wedi sôn am y symudiad a'r cerddediad yn barod. Gyda'r cesig, mae'n chwilio am gaseg sy'n ddwfwn iawn. Pan wyt ti'n gweud dwfwn? Pan wyt ti'n edrych ar y bol, bod yna ddymder i gael yn y bol, ond mynd nôl i'r gwddwg, mae moyn i'r gwddwg fod yn fenywedd, bod e'n lan iawn hefyd o dan y gen. Ond dwi'n meddwl bod wedi ail tynnu nhw fewn. Yn gyntaf mae gyda ni Sandy Goodwin. Mae yna gaseg wedyn wedi i fyny i'r ail safle, brydfa Islin. Mi oedd hi lawr rhyw dipyn yn gynharach, mae hi wedi dwy fyny i'r ail safle erbyn hyn. Ar hyn o bryd, i ni'n edrych ar ganol y prif gylch, lle mae'r cystadlu'n frwd gyda'r adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Caseg fagu dros 8 blwydd oed gyda'i hebol, dyna'r gystadleuaeth i ni'n edrych arni ar hyn o bryd. Y beirniad yw Colin Tibby o ardal Bethel, Bala yng Ngwynedd. Felly mae wedi gofyn i'r ceffylau yma troi ar eu hochr. Mae eisiau cymharu nhw, edrych fel maen nhw'n edrych o'i hochr. Mae wedi gweld nhw'n symud. Mae wedi danfon y ceffylau yma allan i'r rhedeg mewn cylch o'i amgylch. Felly mae wedi edrych ar y symudiad, a nawr mae'n edrych arnyn nhw'n sefyll yn stond. Mae Colin Tibby o'n blaenau ni fan hyn. Wedi arddangos sawl gwaith yn gyfarwydd iawn
a'r sioe amaethyddol yma yn Llanelwedd. Yn y dosbarth yma, y cesig yn unig fydd yn cael ei beirniadu, ond fe fydd yr ebolion yn cael dod yn ôl ar ôl hynny i gael ei beirniadu ar wahân. 12 yn y dosbarth. Ie, mae'n tynnu nhw allan eto nawr. Mae wedi newid i feddwl, yn amlwg. Felly mae'r gaseg Islin wedi dyfynnu'r brig. A wedyn mae gaseg Idyllic, dwi'n meddwl, yn ail. Idyllic Gwyniffe. A'n drydydd wedyn Sandy Goodwin. Felly mae wedi Ar cael... brig Islin Spree sydd gyda fe ar y brig ar hyn o bryd. Eiddo Sian Islin Powell Jones. wedi cael golwg dda arnyn nhw'n symud i gofyn iddyn nhw i drotian o gwmpas y cylch sawl gwaith. Felly fel y ti'n sôn Owen, mae'r symudiad yn amlwg yn bwysig i Colin Tibby yn ogystal â'r wedd. Islin Spree yn y safle cynta. Yn eiddo i Mrs Sian Islin Powell Jones. Ni'n gweld i fyna. Yr eiliadau yma yw'r eiliadau mwy o nerfus, mae'n siŵr. Nerfus a pwysig, oherwydd i'r un sydd ar y brig, mae eisiau aros ar y brig yn amlwg, ond i'r rhai eraill maen nhw eisiau mynd i fyny rhyw safle neu ddau. Mae yna rhyw edrych o hyd gan Colin. Bosib bod e ddim yn bendant ar ei fan. Eto. Yn ail, Idyllic Gwyniffe. Ar hyn o bryd. A mae'r het wedi diosg, felly mae'r... Ar ôl tipyn o adrefnu, mae yna benderfyniad fe ddath yr het i ffwrdd. Mae'r bathodynau allan a'r cardiau yn barod i roi. Dyma ni'n gweld wedi dod i'r brig yma. Y gaseg fagu dros 8 blwydd o'd yn yr adran A sy'n fuddigol eleni ydy Islin Spree yn eiddo i Mrs Sian Islin Powell Jones. Allan o Islin Havoc ac Islin Asprey. Heb anghofio'r ail, eiddo Mark a Liz Kilby, Idyllic Gwyniffe. A'r trydydd wedyn, eiddo Sandy Goodwin. Tame Valley Sara. Second prize went to Stan Infield Robin Hood. Property Art. Islin Spree wedi ennill medal efydd yn y gorffennol, ond yn dod i'r brig eleni. Ac ar ôl y dosbarth yma fe fyddwn ni'n gweld yr ebolion yn dod yn ôl i gael ei beirniadu ar wahân. Braf gweld cyfeillgarwch mewn cystadleuaeth, Owen. Di yn wir. With the sixth prize going to exhibit number 774. Shana Top Dolly, submitted by Miss Charlotte Ingram. And we found that her canal in Nicole and Nostra from Bedford Silver Shuttle. And we'll be moving on to the 2-year-old filly or Melody class in the World Focus and Contact. With the section A's, this is the Australia. Ar ôl tipyn o bendroni ag adrefnu, fe ddath na benderfyniad. A fe ddath na feirniadaeth oddi wrth Mr Colin Tibby yn fuddigol yng nghystadleuaeth y caseg fagu dros 8 blwydd o'd ei hebol gyda'r adran A. Dyma chi Islin Spree yn eiddo i Mrs Sian Islin Powell Jones.
ac yn ddornod i'r brenin i'r teulu. She's the one that won the Iron Man last year, 2 years ago. By Karen Kayako. Fifth is number 345. And this is Miss Louise Russell, that common Serenity, again led by the previous Much Society president, Mrs. Liz Russell. And sixth is 342. The white buildings again in the day, and this is 3 Lord. Sean Miller, number 338. Sean Patrick, Howard Jones, O'Brien, Islay, Sorry, both Islay Harvard. Islay Harvard, the mark for the Africa, already made a penny of the Maroon City, which is Mrs. Sean Islay Howard Jones, this is a 9-year-old boy by Islay Harvard. Islay Harvard, who was in the championship. Second, the Kirby is usually here by Lacey Busby. That is the stallion. That the Islay Stars pushed all. That's the one that they showed on fair chain from 9,000 to the release. And third was Mrs. Sandy Goodwin. Sandy Goodwin. Mae'r haul yn parhau i dywynu ar y prif gylch yma ar fore di Mawrth y sioe. Felly yn sicr, mae'r ceffyle, y cystadleuwyr a'r beirniad yn timlo gwres yr haul hefyd, a gwres y cystadleuaeth. Ar hyn o bryd, yn rhan gogleddol y prif gylch i ni'n edrych ar adran dy. Y cobiau Cymreig, yr eboles neu'r adfarch dyflwydd ddod sy'n cael ei beirniadu gan Mrs Julie Evans yn ni'n gweld fyny. Dyna chi'r beirniad o ardal Llanfyllin ym Mhywys. Ac yn gyfarwydd iawn, ac yn hyfysg iawn gyda'r adran yma. Mae y ceffylau gwef oedd yng nghefndir Julie gyda'i rhieni. Ie, mae hynny'n wir. Mi oedd ei rhieni yn cadw ceffylau gwedd, ond Julie wedi dod mewn i'r cobiau wrth gwrs. Mi oedd ei brawd yn berchan ar geffyl reit enwog erbyn hyn, Fronwth Victor, a mi dath Fronwth Victor i'w gofal hi ar ôl marwolaeth i brawd, a bosib mai dyna oedd dechrau diddordeb yn y cobiau iddi hi yn fwy na dim. Yr un i ni edrych ar hyn o bryd yw'r un sy'n drydydd yn y llinell. Ni ddim yn gallu gweld i'r rif ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl bod i'r rif yn cuddio dan ei wasgod e. Ond, sicrhau un swydd ni'n anoddach. Yn credu mae Glyn Ffynnon Piwyledi Diana sydd yma. Ie, dwi'n meddwl ti'n iawn, Amanda Garvey. Wedi gweld y ceffyl yma yn y gorffennol, a pan ti'n gweud Glyn Ffynnon Piwyledi Diana, dwi'n meddwl bod ti'n iawn. Allan o Gwenllan Brynmor, ar fam Pennal Piw y Model. Mae'r un sy'n bedwerydd ar hyn o bryd, so ni'n edrych ar y siwrle neu'r macsen sef y blew sy'n ar y coesau'r traed. Os angen tipyn fan hyn, neu os angen iddyn nhw fod yn weddol daclus? Gyda'r cobiau Cymreig, mae angen bod tipyn i gael, ond dim gormod. Felly pan ti'n cymaru'r cobiau'n Cymreig i'r ceffyl gwedd, er enghraifft, gyda'r ceffyl gwedd mae'n dipyn o siwrlen. Gyda'r rhai prydau Cymreig, yw ti moyn i'r ansawdd fod wel, ti moyn ei fod o ansawdd da, yw ti ddim eisiau fod yn gwrs, dim eisiau gormod, ond yw ti eisiau digon ar yr un bryd. Gareth Andrew. Mae Sbrythdur Majesty the Queen. O ran paratoi y ceffylau yma, yn amlwg mae yna
Mae yna fisiodd ar fisiodd y baratoi yn dos yn arwen lan, a wy'n gwybod bod yna newidiadau gallu bod, ond nithwr a bore yma, oedd yna dipyn o waith o baratoadau munud ola fydde ti'n tybio, Owen? Byddwn ni'n meddwl bod y paratoi wedi cael ei gwneud cyn dod i'r sioe, oherwydd mae rhaid i ti fwydo'r cyffil yma am fusoedd cyn dod yno i'r sioe. Mae rhaid i ti fynd yn nhw allan i cael nhw'n gyfarwydd gyda'r gynulleidfa, cael nhw'n gyfarwydd i'r rhedeg yn ogystal. Felly, i'r rhai sydd ar y brig, mae'r paratoi wedi cael ei gwneud misoedd o fran llaw. Y pethau man sy'n cael ei wneud munud ola, byddwn ni'n dweud, falle bosib bod wedi golchi nhw, adio'r peth colir bosib i'r pen, ond i fod yn onest, mae'r paratoi wedi gwneud misoedd o fran llaw. Y man gyffyrddiadau fel y brwsio a'r... Ie. O bosib adio rhyw golir i'r pen ac i'r carnau. Which is good news, really, because if you're looking for board forwards, it must be a tremendous opportunity. Lly dyna ni. Tirias Lady Lowry yn eiddo i Mr R Williams yn cael ei feirniadu'n unigol ar hyn o bryd allan o cloddiau Cardi a pennal Lady Lowry. Dyna chi te, Mrs Julie Evans yn beirniadu yr adran dy drwy gydol y dydd heddi, tipyn o waith o'i blaen hi. Mae'r prif gylch yn llenwi, mae'r ochrau'n llenwi hefyd ac mae yna feirniadaeth. Yma, i ni wedi bod yn cadw'r llygad ar y merlod Cymreig Teip Cob, yr adran ec a'r ebolion dyflwydd ddod sydd wedi bod o dan lygad craff y beirniad Alun Lewis o Fferm Tysil, Cwm Diad Cyfyrddin. Alun yn hen law ar feirniadu wrth gwrs, a'r wobr gyntaf heddi yn mynd i Claire Granger a Georgie Mitchell, Dicot Silver Shadow. Yn yr ail safle, Infield Robin Hood, yn eiddo i Miss HM Par, allan o Fronarth Robin a Hafod yr Ynys Gypsy Rose. A trydydd wedyn yn mynd i Mr Tom Parkinson, Cwm Hir Sharpener. Felly Claire Granger yn arddangos y ceffyl yma. Wedi ennill yma droion yn y gorffennol. A'r ceffyl melyn, Palomino hwnnw. Dicot Silver Shadow sy'n mynd â hi heddi. Yn fab i cael gas y Silver Shadow ar fam Vignolus Gwendolyn. Dicot Silver Shadow yn hardd iawn. Ddim yn behafio o bosib, ond sicr yn hardd tu hwnt. Ond mae tad y ceffyl yma wedi ennill yma yn y gorffennol yn cystadleuaeth y gyrru. Ond mae'r teulu yma, wrth gwrs, yn ennill y gyrru yma yn y sioe frenhinol bron bob blwyddyn. Nhw'n anodd iawn i curo. A Claire Granger yn amlwg wrth i bodd.
'Na chi, Claire Granger sydd yn derbyn y gymeradwyaeth, a hynny am ddod yn fuddigol. Dalcott Silver Shadow. Dyna'r palomino hardd ych chi'n gweld o'ch blaen chi wedi ennill dosbarth yr ebolion dyflwydd ddod yma. Gyda'r adran ec, y merlod Cymreig Teip Cob. Llongyfarchiadau mawr iawn felly i Dalcott Silver Shadow. Yeah. Fi'n iawn, diolch. Oh, good. Well, the results coming up here in class 22, and the first one prize is Karen Moss. I, Karen Carrick. I'm really happy with the first drop and fall, first Carrick. This is his first one. And of course, Karen Carrick goes back in the Karen's 26 years. Actually, because this is the 100th show, it's nice to say something about the show. The first show in 1914 in Aberystwyth. My grandfather was second in class 33 with a comp 2-year-old. And my grandmother was fifth in class 34 with a urine comp 3. Well, it's a good thing my grandfather did better than my grandmother, otherwise they might go and I wouldn't be here. Well, in class 21, which was a pony stallion, this was my grandfather's Uncle John Thomas, with a little stallion called Klondike. My grandfather's mother was Mrs. J. Williams of Kettlehall, Tribroad, Sir John Thomas of Tribroad, Canada. So it's nice that these go back 11 generations. We can go back to all these ceilings. We go back 11 generations. So from life, which my grandfather and Ruben Royal were showed in 1904. Second prize goes to 364 St. Peter Fielding with a roll call for by Samuel H. Smoke out of Sudbury, Italia. Third goes to 362 St. with a prolific fold, which is for sale. OECD, it's got his for sale as well, but don't rush. All these nice sports the same. And fourth is a 397
397 horses, Felicity Wills, where the mile done by Gloria Michaels. Right, those are the call forwards, so we go straight on then after the call forwards. We go on to the filly forwards. Well, I was going to go about the first show in 1904. So, Carolyn Smith goes back 126 years. The pedigree of 104 there, and we saw goes back in 12 generations. We've gone down, and the oldest of the stars are the founder member of the Botanical Society, which was called Leo Davis, of the half-president, so Roger Davis, the president-elect. His that goes back, well, to the beginning of the book, the epics. Gerald Davis was still record. He organized the Premium Stallions in 1914. So they go back over 100 years. Then I slightly used Glenn Shooting Star, who was Maxwell Capua in 1950. But of course, some of these corps stats go back much further, I think, than the Section 8. The corps stats, probably the oldest would be Jorge Bucharest family, closely followed by the Parkston and the Rustiston, because they go back to corps which were formed in the 1800s, the end of the 1800s. The Forest go back to the Mixes, many generations. And then there will be the Parkston with Daniel's grandfather and his brother-in-law, Cecil Davis of Tipton, who will be the grandfather of Guy Rodfellon, who's the senior steward in the President's Box. In the World section, the winner of this class, which is class second, 100-year-old will also win an award, which is kindly given by John Cullen Ryan Award. I don't know what the launch is over from Australia, but the late Caroline, or the Caroline Search to Woomba in Australia, gave this wonderful award many years ago. It's 1958 that the John Caroline Ryan Award is ongoing for the 2-year-old already. It's been a wonderful class also. There are 16 animals born, which is a considerable number of the situation this year. So well done. And they are getting closer by the minute to go in. Ar hyn o bryd, ni'n edrych ar yr ola yn yr adran yma i gael ei feirniadu. Yn adran dy, yr eboles neu'r adfarch dyflwydd ddod. Fan hyn, Crig y Bar, JFW yn eiddo i Mrs Sue James. Allan o Crig y Bar Martha Morgana May ag Gwynfaes Culwch. Adfarch yw'r ceffyl yma.
Tad wrth gwrs wedi ennill yma'n y gorffennol nôl yn 2002. Mae'n geffil reit, mae'n geffil eithriadol. Mae dipyn o epil iddo fe wedi ennill yma'n y gorffennol. Yn beirniadu'r gystadleuaeth yma, ych chi'n gweld, mae Mrs Julie Evans o ardal Llanfyllin ym Mhowys wedi edrych ar bob un ohonyn nhw yn unigol. A gyda'r adran yma, Owen, gan bod na eboles ag adfarch ochr yn ochr, anodd i feirniadu fel dosbarth? Byddwn ni'n dweud i bod yw, oherwydd gyda'r ebolesu, wel, yw ti'n cael y goreuon. Gyda'r adfarch yn draddodiadol, y rhai ailradd yw ti'n mynd i troi mewn i adfarch, oherwydd os yna rhyw potensial i gael, yw ti'n mynd i gadw e fel march. Felly, y rhai hynny maen nhw'n meddwl sydd ddim yn mynd i wneud myrch, felly mewn ffordd maen nhw'n ailradd. Bosib bod yn anheg i gael nhw i gysadlu'n erbyn yr ebolesu, ond wrth gwrs mae yna ddosbarthiadau unigol i'r adferch yma yn y sioe frenhinol. Mae yna wen ar wyneb yr un ar y brig, a does dim rhyfedd chwaith. Ie, wir. Dyma ni Soloway Fashion yn eiddo i Mr and Mrs Martin ac Alison Waters yn dod yn fuddigol gyda'r adran dy, a dosbarth ar ebolesu ar adferch dyflwydd ddod. Ie'n wir, a Dai Williams yn arddangos ar ran y teulu Waters, hynny o Talbot. Trefalion Hwch y tad a Brynithon Summer Breeze y fam. Mae'r bathodyn allan, mae'r wen ar yr wyneb a mae'r garden goch yn ei law ac yn amlwg yn plesio hefyd. Llon gyfyrchiadau mowr iawn i Soloway Fashion yn eiddo i Mr and Mrs Martin ac Alison Waters yn cael ei ddangos gan Dai Williams. A sôn am ffasiwn, Dai'n edrych yn ffasiynol iawn heddi yn ei wasgod tweed. Ac yn ddiwrnod gwych iddo fe a'r teulu hefyd. Llon gyfyrchiadau gwresog felly yn dod i'r brig gyda'r adran yma yn ebolesu ar adferch dyflwydd ddod, Soloway Fashion. In second, 114, owned by Mr. P. Alves, the P.T. Ruby Princess. In third, 1105, owned by Mr. Mandelawi, Kingston, Louisiana. In fourth is 1135. 1135 is owned by Mr. F.P. Andrews with Mice Prince Majesty the Queen. And in fifth, we have 1165. 1165 is owned by Mr. Arboris with Kiblas Lady Lowry, and that's Mr. Arboris, the now owner of Marinas Insurance. Congratulations, who sponsors the Ace of today. And in sixth, 1138, owned by Joshua Patrick Cumming with Aberlocky Valentina. Already, dosbarth Stankin now, and then you can Holloway. Well, what a terrific cast of heroes. And I'm going to show you when you put your hands Dyma chi wr sydd wedi gwneud ei waith yn wych y bore yma. Dai Williams yn dangos yr un fath yn fuddigol, yr eboles dyflwydd ddod yn yr adran dy. Llon gyfyrchiadau gwresog i Soloway Fashion yn eiddo i Mr and Mrs Martin ac Alison Waters, ac yn sicr yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf yn hyn yn Llanelwedd. tremendous.
Fel yr arfer ar ddydd Mawrth yma yn y sioe, mae nifer yn digwydd yn y prif gylch i ni mynd ac yn gwibio gweud y gwir o un ochr y prif gylch i'r llall. I ni'n edrych ar yr ochr deheuol ar hyn o bryd. I'ch chi'n gweld fyny Mr Alun Lewis yn beirniadu yr adran ec, y merlod Cymreig i'r ebolesu neu'r adfyrch dyflwydd ddod. Dyma ni'r ola i gael ei feirniadu allan o'r 10 sydd yn y dosbarth yma. Yn cael ei feirniadu, mae New Gap Lady Diana. Yn wir, wedi cael ei magu gan John Welsh sydd mewn yn Olgellau erbyn hyn. Alun i weld yn hapus iawn yn ei swydd. Alun yn ddyn addfwyn iawn wrth gwrs, ond yn bryfiadol iawn gyda'r adran ec. Wedi beirniadu droion ei dad, wedi beirniadu yma sioe frenhinol yn gorffennol yn ogystal. Wedi cael llwyddiant yma hefyd, ond fel nes i sôn, mae yna dipyn o brofiad dan yr het yna. Oes. Yn dod o ochrau cwmdiad ac wedi i eni a'i fagu yn ac o gwmpas ardal Llandysul. Yn berthnasol iawn wedyn bod ei frydfa o'r enw Tysil. Felly mae yna edrych i lawr y llinell gan Alun. Mes i gyda Alun rhyw wythnos yn ôl i sioe y Palomino. Mi oedd Alun yn beirniadu a nes i fynd gyda yn gwmni iddo fe i'r sioe hynny. Felly mae Alun nid yn unig yn cadw adran ec, ond mae hefyd yn beirniadu ar panel y Palomino yn ogystal. Ydy, ac yn adnabyddus iawn am ei farch Palomino Tysil Corym a'r mab Orllwyn Corym hefyd. Ie. Yn gwmni difyr wrth feirniadu Owen? Alun yn dipyn o gymeriad wrth gwrs, ond mae'n ddyn gwybodus tu hwnt hefyd, a pleser yw bod yn ei gwmni wystod. Felly gyda'r adran ec, y teip cob yma nawr, maen nhw yn i'r rhes ar hyn o bryd yn ei safle, gyda'r eboles yr adfarch eto. Yn gyffredinol ar beth fydd e'n edrych fan hyn, mwy tuag at y cobyn neu mwy o'r ferlen? Dwi'n meddwl gyda Alun bod yna bwyslais yn mynd i fod ar rhywbeth sy'n edrych fel merlin yn edrych na chobyn bach. Ond mae yna benderfyniad wedi gwneud. Felly yn fuddigol, dybernon She's Magic yn eiddo i Mr Tom Parkinson, allan o Mowcroft Mo Magic a dybernon Vanessa Mai. Ie, ni'n gweld gyda'r ceffyl yma, mae'n edrych fel pe bydde ti'n meddwl am yr adran, fel adran A sydd wedi gwneud yn fwy, yn edrych na cobyn wedi gwneud yn llai. Felly dyna beth ni'n meddwl wrth ceffyl sydd o deip merlin yn hytrach na chobyn. Ond yr trowsus. Nethon ni sôn am sylwi ffasiwn yn gynharach. Wel, mae yna ffasiwn go unigryw yn cylch yr adran ec heddi, oes e? Ie, fwy gweddus falle i'r cwrs golf? Bosib bod ti'n iawn, Heledd. Bosib bod yn mynd i chwarae golf ar ôl y gysylltiad. Cyfuno doi beth. Ond dwi'n mynd credu bod e'n poeni Liw Rawer am ei drwsus ar hyn o bryd gan bod na Rosyn Coch. The second prize goes to Exhibit 802, Family Rosanna, submitted by Mrs Claire Wilcock. Third prize goes to Sarah... Dyma chi, mae'r trowsus yn dallu, ond hefyd y ceffyl arbennig yma yn dod yn fuddigol gyda'r adran ec. A'r eboles yr adferch dyflwydd ddod yn dod i'r brig dybernon She's Magic yn eiddo i Mr Tom Parkinson ac yn sicr yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf fan hyn yn Llanelwedd ar fore di Mawrth.
There we are, the sets are going out in class number 23 then for the Philippines. There were 9 Philippines here, and the first prize goes to David Stick, and this is number 406 by Mr. Down Iceman. Sean Stick Howard Jones out of Slaves. Second prize goes to number 387. This is Louise Russell, who have done very well here today. He's with the nation come all the way from Glasgow, past president, just retired president of the Welsh Golden Cross Society. The third goes number 354. I think that's the wrong number. Mae'r gwres yn cynyddu yma ar ddydd Mawrth y sioe ac yn sicr y gystadleuaeth hefyd yn ei gwres wrth i ni edrych ar ochr gogleddol y cylch. Yma yn y prif gylch i ni yn rhoi'n sylw ar y cobiau Cymreig yr adran. Yr ebolion tair flwydd oed sydd yma ar hyn o bryd. 1 ar 15 yn y dosbarth yma ac yn cael tro bach o gwmpas y prif gylch. Mae Abergyfenni G-Wiz. Berchen i Mr Owen Bentley. Ie, Owen Bentley yn dod o ardal Ceio yn Sir Gyfyrddin, ond Owen ei hunan yn athro mathemateg yn Aberystwyth yn ysgol Penweddig. Mrs Julie Evans o Lanfyllin Powys sydd wedi bod yn beirniadu yr adran yma drwy'r dydd. Ac fydd yn parhau i wneud nes bod y cystadlu yn dod i ben yma yn y prif gylch gyda'r adran dy. Y ceffyl yma, bosib bod ti'n nabod hwn, mi oedd hwn yn gil bencampwr yma'r llynedd Casgob Delwyn. Wedi ennill yma fwy nag unwaith. Ac yn perthyn i Casgob Brenin Dafydd? Odi, dwi'n meddwl bod yr un tad a Brenin Dafydd y ddau allan o Gwentlan Deo. Casgob Hugo Boss a Mr Ashley Bird yn berchenog. Felly brawd arall i Casgob Delwyn a Casgob Brenin Dafydd. Casgob Hugo Boss allan o Gwentlan Deo a Casgob Crown Princess. Wir. Delwyn Jones, Llynhelig Mr Jones ydy hwn. Rebol D, Coeswyn. Disgleirio yn yr haul. Ie, mae'r haul yn helpu'r achos yn diwe gyda'r cyffylau yma sy'n disgleirio. Llangenydd High Flyer sy'n nesa yn eiddo i Thomas Harris. Allan o Llangenydd Black Prince a Crig Lwyd Eleri. So bod y dorf yn ormod i'r ceffyl yma, ddim yn gyfarwydd iawn. Ni ddim mor gyfarwydd ar gweddill. Dyna ble ni'n gweld y sioe eraill o fydd pan mae'n dod i brofiad i'r ceffylau yma, pan maen nhw yn cael eu dangos reit aml. Mae hynny'n hollol wir, ti wastad yn dechrau off yn y gwylod, ti'n dechrau gyda'r sioe bach a gweithio i fyny rhywun fath o Steddfod Heledd. Ti wedi bod ar y circuit ei hunan, mi'n siŵr. Ti'n dechrau off yn y Steddfodau bach a wedi ti'n gweithio lan i'r genedlaethol, ynddo fe? Ac yn magu hyder. Sy'n ni ond wedi cyrraedd y genedlaethol, Owen. Dyma ni Alianto Gambler yn eiddo i Heinz Spiekerman, allan o HS Law Thomas a HS Irish Rose. Ie, a Heinz Spiekerman yn dod o'r Almaen.
Ac yma, Berw Red Fox. Coch yn llythrenol. Yn union gyda'r un sydd yn dangos. Yn eiddo i Mr Philip Thomas. Ar y beirniad, Mrs Julie Evans o Lanfyllin Powys. A digon ar ei fflat, a digon o ddidoli a phenderfynu o'i blaen hi, gyda'r adran yma, yr adran dy, ar ebolion tair blwydd oed. So now we have 4 foals. The colt for winner is number 361. And the colt for second prize winner is number 364. The first prize filly foal is number 406. And the second prize filly foal is number 387. Pencampwriaeth sydd o'n blaen ni yn llythrenol wrth i ni eistedd fy mynd yn y brif eisteddle. Yn y canol, pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig. Dyma ni yr ebolion gwrywedd a'r benywedd. Fe welon ni cesig yn y fach, ond cyfle i'r rhai bach yr ebolion i sereni. Ie, i ni wedi gweld 2 ddosbarth yn y cylch yma'r ebolion gwryw a'r ebolesi. A ni nawr yn gweld yr ebolion gwryw a'r ebolesi yn cysadlu yn erbyn ei gilydd. I ni gyda'r cyntaf a'r ail o'r 2 ddosbarth hynny. Felly mae yna 4 ebol yn y cylch ar hyn o bryd. Felly yn ennill yr eboles oedd Brydfa Islin. A mi nath y fam ennill i dosbarth yn gynharach hefyd. Ac wedyn yr ebol a ddath i'r brig, ebol Brydfa Ceilan. A nath y fam ddod yn ail yn ei dosbarth yn gynharach. Felly, o'r chwythdau, mae gyda ni David Davies, Brydfa Ceilan, gyda'r buddigwr yn yr dosbarth yr ebolion gwryw. I'r dde wedyn, Brydfa Islin, sef yr eboles a ddaeth i'r brig. Felly, byddwn ni'n dweud mai rhwng y 2 ar y chwyth yma fydd hi. Ac mor gynnar yn ei gyrfa, am beth fydd y beirniad yn chwilo? Y beirniad fan hyn, sef y Colin Tibby o Wardal y Bala. Fydd e'n chwilo am gwyrdeb yn yr ebol. Anodd i'w beirniadu ebol oherwydd maen nhw gyd o gwahanol oedran, maen nhw'n aeddfedu'r amserau gwahanol hefyd. Ond dyn ni'n dweud bod e'n chwilio am gwyrdeb. Y ffordd mae'r ceffyl wedi cael ei rhoi at ei gilydd. Felly mae ni'r eiliadau pwysig. Yn gofyn i'r 2 ddod eto? Ie, gofyn i'r 2 symud o'i flanau. Eisiau gweld sy'n maen nhw'n symud. Ebol Ceilan yn sicr yn mynd yn rhwydd iawn. Tipyn o waith paratoi wedi bod. Sef yr un ni'n gweld ar hyn o bryd, ie? Dyma ni'r ebol gwryw. Ie, David Davies, 361 fan ar y sgrin. Ac wedyn, yr eboles wedyn, 4-6. Mi oedd na geffil reit enwog yn berchen i Colin Tibby, Black Hill Piccolo. Lliw rôn oedd hwnnw, sef y lliw yr eboles yma. Sgwn i a fydd yn mynd meddwl am y ceffyl hynny pan yn gweld yr eboles yma. Weithiau mae atgof ac emosiwn yn gallu dod mewn di. Ydy, mae hynny'n wir. Felly rhwng yr ebol a'r eboles mae hi ar hyn o bryd. Ni ddim yn siŵr le mae wedi rhoi eto. A chwmni'r fam. Wel,
Falle bod David Davies eisiau'r wobr bencampwriaeth, ond dyw'r Ebol yn sicr ddim. Siaros nôl. Stewardiad hefyd yn neud i gwaith. Ie, Edwin Yn Prosser. ardderchog. Ie, wir. Wel, dyma ni. Dwi'n meddwl bod y bencampwriaeth yn mynd i'r Ebol Gwryw. Yn fab i Ceylan Morgana. David Davies yw'r gŵr yma, wrth gwrs. David Davies yn ymddeol eleni. Fe oedd pennaeth Gelli Aur yn Llandeilo, heb fod ymhell o ti, Heledd, le ti'n byw. Ie. Ond Ceylan, wrth gwrs, wedi cael cryn llwyddiant yma yn y gorffennol. Y gaseg yn y cefndir, Ceylan Morgana, oedd hi'n ail yn ei dosbarth yn gynharach. Ie, wir, Ceylan Moss, y ceffil yma. Yr Ebol hyd yn oed. Ac yn ei gweld ar hyn o bryd yr un sydd wedi dod i'r brig ym mhencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig a'r Ebol ddath i'r brig. Yn dod o Ceylan Moss. Ie, iddo Brydfa Ceylan. A'r gaseg ni'n gweld yn y cefndir, Alan Harding yn dal y gaseg. Ni'n clywed llais yn y cefndir, wel, Dr Wyn i hwnnw eto Brydfa Ceylan. Llais cyfarwydd iawn i'r sioe. Ac yn dipyn o gymeriad wrth iddo fe ddarlledu o'r tŵr yr ystod yr wythnos. A hynny'n hollol wir. Mae hwn yn Ebol neis iawn, mae'n rhaid gweud mae yn Denny Llygad yn syth yn dweud, mae'n edrych yn hapus iawn yn y cylch. Mae i weld yn brofiadol iawn, wrth gwrs, ddim wedi bod i sioe o'r blaen, sydd ddim yn meddwl, ond i weld yn hapus iawn gyda'r achlysur. Pen yn bert. Mae'n glws iawn, ddyn ni'n dweud. Mae'r beirniad yn dal i edrych arnyn nhw, sy'n gwneud fi feddwl os yw wedi rhoi'r osglwm yn iawn. O na, mae wedi rhoi'r osglwm. Bosib bod eisiau prynu fe. Bosib bod yna ddeil yn mynd i fod. A'r hyn i chi'n gweld ar hyn o bryd yw'r Ebol ddath i'r brig ym mhencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig. Ac yn rhoi cic fach i ddangos i werthfawrogiad i fod e wedi dod i'r brig yma o Brydfa Ceylan. Llon gyfarchiadau mowr iawn iddo fe. So that brings the full class to an end, and now we go on. Very exciting next two classes, class 26 and 27, and classes 26 and 27 are starting. Well, we'll section easily go on to class number 26. Class number 26, the numbers 49 to 42. There are 24 entries, and you'll find this on page 214 of your catalogue. I ni'n gweld Ebol tair blwyddod yn cerdded ar ei hun, di cael ei dynnu allan o'r llinell ar hyn o bryd gan bod na gobiau Cymreig yn cael ei feirniadu ar hyn o bryd gyda Julie Evans. Ar y brig ar hyn o bryd. Alejandro Gambler. Ian wir. O'r Almaen. Wedi dod yr holl ffordd o'r Almaen i gysadlu eiddo Heinz Spiekermann.
Y tad HS Lord Thomas ar fam HS Irish Rose. Heinz, wrth gwrs, wedi beirniadu yma yn y gorffennol y Tom and Sprightly, ac yn cysadlu yn anamal iawn yma yn y sioe. 1 ar 15 yn y dosbarth yma. Ac yn ddosbarth cryf o ran safon a gwef. Ie, byddwn ni'n cytuno ar hynny. Mae'r safon i weld yn gyson iawn. Ac i gael 16 o ebolion tair mlwydd oed, mae hwnna'n dipyn o beth. Ceffyl yma Haredd, ni wedi gweld hwn yma yn y gorffennol. Wedi bod yn gul bencampwr yma llynedd. Hwn ydi casgob Delwyn. Y tad wedyn Gwenllam Deo wedi bod yn fuddigol yma yn y gorffennol yn ogystal. A casgob Penblwydd Hapus y fam. A fel y ti'n gweud gyda fach, yr haul yn ei tipyn o ffafr gyda cortiau yr ebolion yma. Ie, yn sicr yn talu ffordd i gael yr haul allan, yn helpu ar ei ganfed i gael y cyffyle yma edrych ar ei gorau. Gwedd ardderchog ar yr ebolion yma. Ond yn gyffredinol yn y byd cyffyle Owen, o ran gor-fwydo, gor-dewdra, ydy hynny yn dal i fod yn dipyn o broblem nawr ac yn y man? Byddwn ni'n dweud bod yn dal i fod yn broblem gyda'r brydiau Cymreig. Mae'n ambell i sioe gyda'r dosbarthiadau dan gyfrwy yn gofyn i'r pobl sy'n reidio i ddod bant o'r cyffyle oherwydd godewdra, nid y cyffyle, ond y pobl hyd yn oed. Ond gyda'r cyffyle yma, wrth gwrs mae godewdra, y broblem gyda godewdra yw bydd y cyffyle yma ddim yn medru para'n hir iawn, bydd eu cymalau nhw'n mynd. Mae'n dinistrio'r cyffyle yn ifanc iawn trwy godewdra. Felly, fel beirniau, mae angen iddyn nhw fod yn bendant i roi'r cyffyle hynny sydd yn odew nôl ar gefn y rhes. Digon ysbryd fan hyn. Digon ysbryd fan hyn, ie. Dwi'n meddwl mai... Brynegli'r Prince Rambo. Ie, wir. Yn fab i Giles Spark. Wedi cael ei fagu gan Margaret James o Ochrell Llanfarian, ger Aberystwyth. Fi wedi gweld Brynegli'r Molly yn ennill yma yn y gorffennol. Mae'n amryw o gyffyle o Frydfa Brynegli'r wedi ennill yma. Felly 1 ar 15 yn y dosbarth. A Mrs Julie Evans, y beirniad, yn mynd i fod yn parhau i gnoi cil ar pa un o'r ebolion tair blwydd oed yma fydd yn dod i'r brig. Right, the Section 8 stallions then, now ready to begin to shows. 24 entered and 15 present. Yr adran A sydd yng nghanol y prif gylch drwy gydol
dydd Mawrth. Dyma ni yn edrych ar feirniad yr adran yma, sef Colin Tibby. Y meirch 4 i 7 blwydd oed gyda'r adran A yw'r dosbarth sy'n cael ei feirniadu ar hyn o bryd. 15 yn y dosbarth. Ie wir, 15 o feirch ifanc ger bron y beirniad. Ni'n gweld Mr Colin Tibby, Brydfa Lacey o Fethel, Ngogledd Cymru. Mae hwn yn ddosbarth cryf iawn i Mr Colin Tibby. Mae yna sawl ceffil reit enwog o'i flanau. Ar hyn o bryd. Ie, Will Perrins ydy'r gŵr bonheddig yma. Penich Romeo. Ie, eiddo Brian Thompson. Nath Brian ennill yn gynharach y bore yma gyda pennech Barbie Doll. Penich Romeo allan o dukeshill.com a Four Oaks Rian. Gat Connell Senator yn eiddo i Miss Louise Russell. Ie, Yr un nesa. o'r Alban. Allan o Gat Connell Warrior a Gat Connell Showgirl. Meddwl hwn yn ffefryn. Shane Rogers. Potier Simon ydy hwn. Wedi cael ei fagu yn yr iseldiroedd. Cael ei ferchen gan ddyn yn yr iseldiroedd hefyd. Ond wedi dod draw mae gystadlu o dan Mr Colin Tibby. A fel ys i sôn yn dipyn o ffefryn gyda'r rhai sydd yn yr eisteddle. Yn wir, bosib bod yna ambell i unigolyn o'r iseldiroedd yma yn ei gefnogi. Friars Red Flame yn eiddo i Mrs Rebecca Bentley. Yn rhedeg o flaen Colin Tibby ar hyn o bryd. Allan o Treflel Dynamite a Friars Adomi. Wel, dyma ni. Barbara Bilson, Llwyn Hywel, Danny Boy, tad Maes Gwyn Haimac a'r fam Blaenau Dancing Holly. Colin Tibby. Yn cael golwg fanwl ar y cyffelen unigol wrth iddyn nhw drotian o'i flanau yma yng nghanol y prif gylch. Stuart Anne Franklin, Sarem Phantom, Heniarth Cwnel y Tad a Sarem Poppet y fam. Waxwing Daredevil gan Thomas Harris. Ie. Mae gen i chwar i'r march hwn adre. Y fam Waxwing Penny Dainty, mae gyda fi chwar i'r march yma. Allan o Thistledown Van Basten a Waxwing Penny Dainty. Wel, Justin Davies yw hwn, Pendog Page Boy. Mae hwn wedi wneud yn reit dda yn y gorffennol. Wedi ennill y man ebol blwydd, wedi ennill y sioe ryngwladol yn yr iseldiroedd nôl, 2 flynedd yn ôl bellach. Wedi ennill yn sioe Glynnes Galeni. A wedi ennill fan hyn nôl yn 2014. Dyna ni. Bosib pan oedd yn ebol blwydd, ie. Mathemateg gwych o. Ffefryn arall dy'r dorf. Ie. Sian Davies, Godebog, Nandos. Yn eiddo i Miss Sian Davies. Allan o Bryn Rodin Brynmor a Bryn Cadnant Dolly. Felly fel ni'n gweud, 15 yn y dosbarth yma a digon o waith o flaen y beirniad. Dyna fe, Mr Colin Tibby.
Dosbarth 26 gyda'r adran A y Merlod Mynydd Cymreig, sy'n digwydd yng nghanol y prif gylch ar hyn o bryd. Y meirch 4 i 7 blwydd oed, 15 yn y dosbarth. A gyda ni, Colin Tibby yn beirniadu Wir. yr adran A drwy'r dydd. I ni cael cwmni Owen o wahanol rannau o'r byd gyda llaw. Ie, mae hynny'n wir. Ni wedi cael negeseuon o Australia, America, Canada, yr Iseldiroedd a'r Almaen yn barod, bosib hwnna fwy. Ac Australia wedi gofyn bod ni'n dechrau yn gynt nag un i fel arfer, felly... Mae hwnna'n dipyn o beth. Bosib bod nhw'n eisiau mynd i'r gwely. Bosib na beth yw'r peth. Ond ie, braf iawn i'ch croesawu chi, ta le i chi yn gwrando a ta le i chi yn edrych, yn braf iawn gwybod bod chi yno ac yn mwynhau'r gwasanaeth a'r arlwy yma ar y we. Golygfa hyfryd yma yng nghanol y prif gylch. Fel yn ni'n sôn, 15 yn y dosbarth. Colin Tibby yn cael golwg unigol ar bob un o'r Merlod. Y meirch 4 i 7 blwydd oed. Tipyn o ystod fan hyn te Owen o pan ni'n edrych rhwng 4 oed a 7 mlwydd oed. Gyda Ceffi, maen nhw'n gweud bod e'n gorffen aeddfedu pan mae tua 7 oed. Felly, gyda'r meirch yma, bosib nhw ddim wedi aeddfedu yn llawn eto. Bosib welwn ni fwy o ddymder yn dod yn rhai o nhw. Bach fwy asgwrn yn rhai eraill. Ond mae rhoi'r oedran o 4 i 7 yn reit dig byddwn ni'n dweud, oherwydd pan wyt ti'n mynd dros 7 wedyn maen nhw'n fwy cyson yn ei aeddfedrwydd. Felly ni'n cael gwahanol faint o fewn yr ystod 4 i 7 oed, ond maen nhw'n cymryd hynny i ystyriaeth, ydyn nhw gan bod nhw yn eu tyfiant? Ydy, mae'n hyn wir, ond bydd y feirniad ddim yn cymryd yr oedran mewn i sylw, ddim yn meddwl. Y ffordd mae'n edrych ar y dydd, a'r symudiad fydd yn bwysig iawn, oherwydd dyw symudiad ddim yn newid cymaint yn ni fel maen nhw'n aeddfedu. I ni'n teithio dipyn o'r de i'r gogledd yn ystod y dydd heddi ac i ni'n mynd yn ôl i'r de nawr, gan bod ni yn rhoi sylw i'r adran ec, y Merlod Cymreig teip cob. Yr ebolion 2 blwydd oed, 11 yn y dosbarth yma, a'n David Oliver ni yn ei plith. Ie, yn un plith ac ar y brig ar hyn o bryd. Rhoswen Tenor wedi ennill y manebol blwydd gyda'r teulu Oliver, ac wedi cael llwyddiant yn sioe Glynysg yn gynharach eleni. Rhoswen Tenor, fel y ti'n sôn. Gan bwrw'r nod uchel ni yn barod y bore yma. Ti ar dan. Allan o'r Rhoswen Guardsman a Bryn Mair Serena. Ni'n rhoi ychydig bach o hanes. Rhoswen Tenor yn eiddo i David Oliver, sydd wrth gwrs yn hynod o brysur drwy'r wythnos yn sylwebu fan hyn ar y we ac ar Esbydrec. Mae'n ddornod godidog yma yn Llanelwedd, yn denu'r torfeidd, nid yn unig yn y brif eisteddle, ond o amgylch y prif gylch. A mae yna set dda a mae yna olygfa dda o bob man yn dos Owen i'r prif gylch. Mae hynny'n hollol wir, ond dwi'n meddwl yn yr eisteddle mae'r lle gorau i fod, oherwydd mae'r ceffylau yn gwynebu'r eisteddle, a mae'r ceffylau yn rhedeg o flan yr eisteddle, felly dyma'r lle gorau i fod heddiw. Gyda'r teip cob, yr adran ec, Owen, Mr Annin Lewis o ardal Cwmdiad Cyfyrddin yn beirniadu yr adran yma drwy gydol y dydd. Ebolion 2 blwydd oed, felly beth yw'r gofynion gyda'r gystadleuaeth yma o flaen Alun i ni'n gweld fyny? Felly gyda'r ebolion yma, bosib fydd Alun yn chwilio am rhywbeth sy'n mynd i gwneud march defnyddiol. Bydd yn canolbwyntio ar edrychiad y ceffyl, sicrhau bod nhw'n gywir. Yn gywir yn ei siap, yn ogystal â chywir yn ei symudiad. Y mwng yn weddol rhydd.
Felly Alun Lewis yn cael golwg arall. Ie, iddo Ormond Galileo Gold. Ie, Ormond, brydfa Ormond yn hyn, brydfa o ochrau Llambed. Allan o Pafadine Gold Top a Synod Rita Rose. A Tom Clark yn arddangos ar ran y perchnogion. Tom Clark wedi cymwyso ceffil adran A i sioe ceffil y flwyddyn Lenin barod, Betws Onid, ond dwi'n meddwl fydd Betws Onid yma yn y sioe frenhinol. Ond Tom yn arddangos tipyn erbyn hyn ac yn cael llwyddiant ar gwneud hynny hefyd. Felly Ormond Galileo Gold yn rhoi trot go dda o flan y beirniad Alun Lewis sydd a ddipyn o benderfyniad o'i flanau gydag 11 yn y dosbarth yma i'r adrannec ar ebolion tair blwydd oed.
Wel, i ni'n nabod yr wyneb yna, ac i ni'n sicr yn nabod y llais hefyd. David Oliver yna yn dod yn fuddigol, yn dal y garden goch, yn solid rhwng i ddannedd, tra'n rhoi yr hosglwm goch yn sicr ar ei drowsus ac yn dod yn fuddigol yn yr adran ec. Llongyfarchiadau mowr iawn i David Oliver ar ddod yn fuddigol gyda'r ebolion tair blwydd o'd a'r hoswen tenor yn mynd â hi. The first prize in this class is awarded to exhibit number 814. This is Hoswen Tenor, property of E&E Oliver. Felly, llongyfarchiadau mawr i chi am y cydymoliaeth yn y dosbarth hwn y bore yma. Ni ddim gweld David yn ôl bore yma. Felwn ni mod David nôl bore yma. Ti'n coffi arall? Third goes to 805, and this is Johnson Strider, property of Mrs. Mae'r haul yn gwenu ar y cyfiawn, medden nhw, ac yn yr achos yma, mae David Oliver yn gwbl gyfiawn ac yn llawn heiddi y wobr gynta yn llygad y beirniad Alun Lewis. Llongyfarchiadau mowr iawn iddo fe ar ddod yn fuddigol yma yn adran y Merlod Cymreig Tape Cob ar ebolion tair blwydd o'd, Rhoswen Tenor a tha hi. Prize goes to 816. This is PI W. Robinson's award in his royal example. So give them a round of applause, ladies and gentlemen, as they run across the fence of the grandstand and they llongyfarchiadau mawr i'n fuddigol with Ian Cedwar a Rhoswen Tenor. And you have the section who have a winner. Presenting on behalf of the Williams is Harris. And the winner in the Autofiro class goes to number 1192. Owned by Mr. Heinz Spiekermann. With Alendo Padilla and hostess. So the horse will call the journey from Germany. So congratulations to Mr. Spiekermann for bringing a great animal to the road well. In second place, we have number 11. Dyma ni, Thomas Jones, wedi wneud ei waith yn wych y bore yma ac yn sicrhau y wobr gynta i Alianto Gambler yn eiddo i Heinz Spiekermann o'r Almaen ac yn dod yn fuddigol. Gyda'r adran dy a'i ebol tair blwydd o'd. In fourth, we have 1184. 1184 is owned by William Houser with Sandrick Gladiator. In fifth, 1173. 1173 is owned by Mr. D.E. Burton with Ava Gladi Elliott. And in sixth, 1169, owned by Mr. Owen Bentley with Abergavenny G. Wiz. A wonderful lineup of 3-year-old colts. And topped by a 3-year-old colt who made the journey all the way from Germany. And the ownership of Mr. Heinz Spiekermann. Congratulations to you. Down to that area now with Mr. Heinz Spiekermann already. And thus far, I will join a grand colleague. Na chi, Thomas Jones o Landysul yn dangos yr ebol tair blwydd o'd ddath i'r brig gyda'r adrannau y cobiau Cymreig. Dyma chi Alianto Gambler ac yn eiddo i Heinz Spiekermann o'r Almaen yn cipio'r wobr gynta. Great show of 3-year-old colts. Come with them now. I bawb yn yn yr adran y cobiau Cymreig yn Pedrwydd, Ebolion, Pedrwydd, oed. Felly, mi fyddwn yn symud ymlaen at yr egwylesu Pedrwydd oed neu Pedrwydd oed, sef dosbarth i'w degau. We will be moving on in the world of sections 2, 3-year-old Kelly o Gelvin.
Felly, yn y meddwl cyfeiriad o'r ein cop, so da chi wedi ymuno ni yn Hensa a Prif Gylch, da ni'n symud ymlaen i ddosbarth olaf yr adran ifanc, sef y dosbarth ar gyfer y bolisi cyfrif tai roed a fel gwelwch chi mewn pictwr o ystafell yn symud o'r dosbarth hwn fel petai. So if you have joined us, just underneath the member centre, the main wing for the Welsh Ponies on Hot Type section. We are moving on to class 57, which is the last of the in-stock classes in this section. The 3-year-old filly or gelding class. And as you can see in the many exhibits for... Nôl yn ni at yr adran A, lle mae Colin Tibby wedi bod yn pendroni ac yn edrych yn fanwl ar y meirch 4 i 7 blwydd oed. 15 yn y dosbarth, a pob un ohonyn nhw ar hyn o bryd yn cael tro bach o'i flanau. Hoik Host Example yn eiddo i Mr R. Hoik sydd fan hyn, allan o Idyllic Senator a Hoik Host Evita. A licen i groesawu Rob yn ôl ato ni y bore yma ar ôl ddoi. Croeso nôl ato ni, Rob. So rwy ti, bore da, bore da. Da iawn, yn ddornod da unwaith eto. O, mae'n braf nos na. Mae'n Yndi. braf poethu. Mae yn poethu. Fel y cilchyn. Ie, Colin Tibby, fel wedes ti Heledd, yn beirniadu'r cyntaf o ddoi dosbarth y meirch ifanc, a ti flan i ni nawr godebog Nandos i Miss Sian Davies. March bach gwyn, wedi cael ei fagu gan Mr R. Hughes. Wrth y march, y Bryn Rodin Brynmor ac allan o Bryn Cadnant Dolly. Tipyn o gerdded yno Colin, ni di sôn am Colin trwy'r blynydde a i bobl sy'n gyda ni bob blwyddyn. Mae Colin wrth gwrs yn lwyddiannus iawn yn y cilchyn yn y sioe frenhinol, ond ni o hyd yn wrthyn am yr faint o rhedeg mae fe wedi wneud dros y blynydde yn ennill yn y cilchyn, ond tyma bach llai o gerdded o'r rhedeg heddi, ond digon o gerdded gan pwyso a mesur. Cerdded yn bwytu'r ceffylau hyn iddo gael golwg bach yn agos. Ac yn gyfarwydd iawn ac wrth gwrs yn gwybod yn union beth sy'n mynd trwy meddyliau rhai sy'n dangos gan bod e'n dangos gymaint i hunan. Bydd e'n gwybod bydd e'n bendant yn gwybod beth i'n neud a beth i edrych am fe a deall beth mae'r bobl yn mynd trwyddo fel wyt ti'n gweud. Colin yn ddyn sy'n enwog iawn am ddewis cyffylau sydd yn symud yr adran A B mae Colin yn dangos. Magi wrth gwrs i hynna'n brydfa lesu, ond enwog iawn am trafod yn broffesiynol cyffylau i perchynog bobl eraill de. Na chi, Colin Tibby fyny. Dyna beth yw gwyneb. Canol bwyntio, fi'n credu, bod yn galw e. Meddwl yn galed. Wy'n ein afyd, yn y llais. Ac brydfa lesu ti'n sôn, Rob, ac yn rhedeg y brydfa gyda'i wraig Sarah. Odi. Mae'r list yn rhy hir i fynd drwyddo i anifeiliaid, a felly gewn ni sŵn am un y ddoi trwy'r diwrnod, ond mae Colin un o'r gorau yn yr adran hyn yn dangos. Colin yn deall popeth amdano o'r adran A, ond yr un bach melyn sydd i flaen i ni nawr i Mark Alice Kilby, Spring Lane Prophet, mae hwn yn ffefryn mowr. Cyn y sioe, pawb yn meddwl falle bydd Colin yn hoff iawn o'r ynni fel hyn. Achos fel welwn ni mewn munud, mae hwn yn symud. Dim whare, mae'r ceffyl hyn yn trefeili. Felly mae'r symudiad a'r trefeili yr un mor bwysig ar wef ac yn ychwanegu at y pecyn cyflawn pan mae'n edrych ar y bach. Ydy, yn yr adran hyn ti'n gofyn am rhywbeth sy'n codi goesau a ty bach o dan yn o eto a trefeili. Welwn ni, mae hwn yn berffedd i gael golwg arno fel yn y farnu dyle adran A symud. Mae fe ar dan fel arfer cerdded, digon resymol. Bod yn deg iddo fe, mae'r gam na'n bwysig, ond ti'n gweld y refol and yma bach nawr. A man i off. Spring Lane Prophet wedi cael ei fagu gan Mrs Wales, Lacey Busby y tad, Spring Lane Evensong y fam. A ni'n gweld y coesau blaen yn codi Heledd. Ac yn holl bwysig bod y coesau ôl yn dal lan gyda'r blaen fyd. Ac yn traco fe maen nhw'n gweud, ie? Traco. Felly 15 yn y dosbarth. A Colin Tibby o ardal Bala. A'i liged craff ar y 15 hefyd, gyda adran y meirch rhwng 4 i 7 oed.
'Yn ni'n parhau yn llyged yn y canol gyda'r merlod mynydd Cymreig, yr adran A. Y meirch 4 i 7 blwydd oed dan lygad y beirniad Colin Tibby, i chi'n gweld yn cerdded tuag at y merlod. Does dim trefen penodol ar hyn o bryd, mae yna 15 yn y dosbarth. Pob un ohonyn nhw wedi cael cyfle i deithio o gwmpas canol y prif gylch, fel bod Colin Tibby o ardal y Bala yn cael golwg fanylach arnyn nhw. A Rob, wyt ti'n gweud i fod yn licio gweld y meirch mae yn teithio yn symud, yn trafili rownd y tir. Colin yn enwog iawn wedi ennill cystadleuaeth cydu a ceffil gorau mewn llaw ifanc yn y wlad. Pinewell Bucks Fizz, dyna beth oedd anifer oedd yn symud. Mae fe'n bwysig i'r un hyn bod nhw yn gallu trafeili. A'r patrwn, a'r corff a popeth arall. Digon i edrych am, ond bydd symud yn real fel icing ar y gacen wedyn ni. Eitha nodweddiadol o Colin Tibby ni'n gweld fan hyn sydd yn beirniadu'r adran yma. Nad yw e yn rhoi trefen i ddechrau, ac yna yn penderfynu ar y drefen. Ie, mae rhai o'r beirniad yn neud ni, mae rhai ddim i wedi gwir. Mae'n siŵr beth i'n meddwl, ond mae cadw'r suspens am dim bach yn hyrach yn dyfe, ond fel beirniad ambell waith, gallu fod bod ti ddim cweit yn gweld yn y llydd i ddechrau, a ti'n cael siawns jyst i gael fwy amser. Ie. Wi ddim wedi gweld y dosbarthu cynta. Wyt ti'n cofio beth nath yn y dosbarthu? Yr un patrwm, Yr un peth, so na beth doedd dim patrwm i ddechrau, doedd dim trefen, ac yna yn newid. Iawn, dyna beth mae fe newis wneud yn fe. Gan i newid nhw o gwmpas. Cadw pawb yn gweithio. Ond odi, mae fe'n dod iddi ddewis nawr. Wedi gweld nhw gyd, wy'n credu hyledd, odi. A'r lliw llwyd neu lliw glas yn gryf. Odi, mae fe'n gryf, ond wedyn ni ddim bod Colin yn edrych am y lliw glas. Dyna beth sydd diflan o fe heddi. Colin yn enwog a ambell i beth. Broc, coch, mae bob lliw wedi bod gyda fe. Mae gaseg enwog di gyda fe fyd. Nawr te, mae'n disgwyl fel bod, falle Colin yn gofyn i gael, falle ambell un o'r cynta i gerdded mas iddo fe, gewn ni weld. Rhyw drefnu mynd mlaen yma. Neu falle bydd yn tynnu pethach mas a gofydd i nhw gerdded bant wrtho fe mewn cylch. Dyna beth mae'n disgwyl fel mae'n neud. A patrwm yr adran A yn gryf yn hyn. Colin yn ddyn, ni'n sôn bob blwyddyn i bobl sydd gyda ni, bod yna rhyw ddoi batrwn o'r adran A, weithiau modd, mae fel poni mynydd, sydd tyma bach yn llai o seis, tyma bach yn fwy twt, pen bach sgwar, llyged môr, cluster bach, a wedyn oedd yna frydfa enwog iawn o'r adran A, coed coch, enwog iawn i rywun sy'n deall y gwlad Cymraeg. Mae nhw tyma bach yn wahanol, fel gallai egluro, tyma bach llai o'r caracter, y llyged môr a'r cluster bach. Maen nhw tyma bach mwy balanced mewn ffordd. Mwy at y bu falle, ti'n gwybod, tyma bach yn fwy o sgop a seis. Ond Colin, yr ail, patrwn ei fferm, yn sicr, wyt ti ddim yn gweld lot o bonis mynydd yn y cylch fan hyn heddi. Mwy tuag at y by. Ie, mwy at rhywbeth sy'n gallu gwneud jobyn bach o waith, ti'n gwybod. Ond mae fe'n gofyn i cwpl i gael trot to. Ti'n gweld o'n i'n gweud, mae'r cam yn bwysig iddo, holl bwysig, a dyna beth mae fe'n dangos a edrych am yw'r trot to i gael... A maen nhw gyd yn cael y cam hyn gyda'i gilydd mewn yn rhywbeth newydd. Ydy? Ydy. Ddim yn rhywbeth arferol? Na, ddim fel arfer, na, ond diddorol. Ac yn dipyn o sioe i bawb sydd wedi dod i weld y ceffylau heddi yn y brifeisteddau. A geid i gymaru fyd. A diwedd y dosbarth, os ceffyl yn mynd i symud ar ôl awr yn y cylch, wel mae fe'n naturiol yn ei symud. Dim just un sy'n dod i'r cylch a'r dan. Ie. So. Bod e yndo fe'n barod, ie? Ta beth dewis fe mas o hwn. Bydde ti'n gwybod bod e'n gallu symud trwy dydd bob dydd. Os i'n di myned y liga di? Ie, mae'r ceffyl melyn, Spring Lane Profit, mae hwnna. Y chestnut, ni'n gweld reit ar cornel y cylch nawr. Hwn yr un melyn sy'n ti flaen i ni nawr. Mae Kilby yn cadw fynd jyst i ddangos mae hwn yn symud, hwn wyt ti moyn. Felly mae dy... Da'n yn gweud arian, ond mae dy feddwl di ar hwnna.
Wel, mae fe'n symud digon da. A oedd y corff digon da i Colin. Real, mae lot o bethau chi feddwl am bwyty yn beirniadu, mae rhai gweud. Mae hwn yn glas grif. Mae fe'n ddosbarth grif, dim chwarae. Digon o waith caled i Colin, mae rhai gweud. Ond, dewis bydd rhaid i fe wneud. Ddoi ffefryn mawr yn yr adran. Pendog Page Boys, Bringlane Profit. Ac y poni bach glas, dyma fe, y Pendog Page Boys sydd wedi cael i ddod i'r brig ar hyn o bryd. Jill Williams, Kitty Bodley, Brydfa Glebedale. Poni bach hyn wedi bod yn llwyddiannus iawn trwy'r tymor. Allan o Pendog Mirage a Pendog Flower Girl. Dyna fe, ie. Ac yn ail, pedwar, dim... Pottery Simon. Pottery Simon i Shane Rogers, ie. Ac allan o'r gaseg, Lacey Jaffa ac y march... sori, na, mae'n blin y fi. Y march yw Lacey Jaffa a'r farch. A'r y gaseg yw Powys Siren. Ond, dyma beth sydd wedi dala i lygadau. Pendog Page Boy. Dyma'r drefen ar hyn o bryd, ond fel ni'n gwybod gyda'r beirniad Colin Tibby, mae pethau'n gallu newid. Gallu newid, ie. Wyt ti wedi gweld ambell i ddosbarth yn cael ei newid yn yr adran A bore yma? Neu falle bod yn benderfynol? Mae fe wedi, ydy fe? Sydd yn ychwanegu. Tensiwn bydd i trwy bore. Ie, ac yn bedwerydd wedyn fi'n gweld bod Springlane Profit, un o'r ffefrynydd eraill wedi dod. Felly dyma ni. Yn gynta'r hyn o bryd, Pendog Page Boy. Yn yr ail safle, Pottery Simon. Yn drydydd gar Cornel Senator ac yn bedwerydd. Ar ôl 4-2-7. Be oedd? O na, pymed. Mae un wedi mynd lawr. Mae'r ffefryn bach melyn wedi mynd lawr i pymed fi'n gweld. Felly bedwerydd, Cromac Tir Dagan. Ie, a wedyn Springlane Profit. Rodi, mae fe'n cadw'r 5 cyntaf. Mae fe'n ei gofyn iddyn nhw gyd troi ar ei ochr iddo fe gael cadw cymaru. Dyw Colin ddim yn rhoi lan. Mae'r head-off. Edrych ar yr emosiwn hyn. Da iawn. Wel. Felly mae yna benderfyniad wedi dod yn y canol ar ôl hir bendroni gyda'r Merlod Mynydd Cymreig a'r meirch 4-7 blwydd oed. Colin Tibby wedi bod yn craffu yn fanwl, ond dyma chi'r penderfyniad ac yn derbyn y garden goch a'r hosglwm holl bwysig Pendog Page Boy. A'r cysan fach yn coroni'r cyfan. I pwy? I'r geffil? Right, o'n i'n mynd i weid. Ie, Justin Davies fan hyn bod yda Popsters yn trafod y ceffil y march bach ifanc hyn i Jill Williams a Kitty Bodley. Fi'n siŵr bydden nhw'n mas draw heddi i weld yr anifa bach enwog hyn sy'n gwneud dda trwy tymor yn ennill yn y sioe frenhinol. A wrth gwrs mae rhaid cofio y fenyw enwog iawn fe fagodd y march bach hyn, Rosemary Phillipson Stowe o'r hen enwog Brydfa Pendog. Da iawn pawb sydd wedi cael y march ifanc gorau yn y sioe frenhinol i'r sioe blwyddyn hyn. Dyma chi wr sydd wedi cael gwres i drad y bore yma. Justin Davies yn dangos y march ddath yn fuddigol gyda'r adran A y Merlod Mynydd Cymreig. Pendog Page Boy sydd yn mynd â hi ac yn sicr yn plesio'r dorf ac wedi plesio'r beirniad Mr Colin Tibby. Llongyfarchiadau mawr i Pendog Page Boy.
Phantom. There's a good news for Stewart because he's had a very serious operation just recently. I think it's starting to go forward very well. So you see Justin here, very happy man. Another first prize added to his long list of awards. Right, so we go on now to International Cricket 7, the Senior Stallions, and this will be the last class of the day. Of course, we can't have any championships until we have the game and the international classes tomorrow. Yn rhan goglefol y prif gylch, mae'r adran dy drwy gydol y dydd ac yn beirniadu'r adran yma, Mrs Julie Evans o Lanfyllin ym Mhowys. Ceffylau gwedd yn ei chefndir hi, gyda'i rhieni, ond yr adran dy sy'n mynd â'i bryd hi ers blynydde bellach. Yr eboles neu'r adfarch tair blwydd o'd sydd yn cael ei beirniadu ar hyn o bryd. 13 yn y dosbarth. A pob un ohonyn nhw bellach yn cael y cyfle i ddangos ei hun yn unigol o flaen Julie Evans sydd yn beirniadu'r adran yma. Odi Julie eto yn fenyw sydd wedi cael ei dewis yn dda i fod yn feirniad he. Mae Julie wedi bod yn enwog iawn yn y cylch cyn cerdded mewn i feirniadu. Y ceffylau sydd wedi bod gyda hi sydd yn llwyddiannus ffordd nath Victor, Haigmor, Gwenllian. Dylen ni wedi wrth gwrs mae hi'n magu o dan prefix Haigmor i hunan. Haigmor Glain, Pencampwr neu Is Pencampwr ar ôl i gilydd. Mae Julie yn enwog iawn ar adran cob ac yn boblogedd fel beirniad fyd wedi beirniadu trwy'r byd o Australia i De Affrica i'r Amerig, ond Llanelwedd yw hi heddi, a dyma le mae'r gwaith iddi hi. Hefyd wedi beirniadu yn Llambed. Ac yma yn Llanelwedd gyda'r dosbarthiadau tan gyfrwy. Odi, mae wedi wrth gwrs, odi wir. Mae Julie yn fenyw sy'n edrych am rhywbeth am gobyn sy'n batrwn, sy'n plesio, ond mae rhaid bod nhw'n... Mae Julie'n un o'r breeders sy'n edrych mlaen am y farced o dan gyfrwy. Edrych am rhywbeth sy'n gallu cario cyfrwy. Dirk y Solitaire ni'n gweld yn trotio nhw'n blaenau fan hyn, yn eiddo i Mr Martin Cole, allan o Timer Top Gun a Dirk y Playtime. Mae'r cobyn yr adrant wedi bod yn gryf, cyffylau ifanc sy'n heddi wrth gwrs. Maen wedi bod dosbarth ar ôl dosbarth wedi bod, mae gran yn bob un. A'r nimeredd yn ddafyd. O'n i'n gweld y bore yma gyda'r dosbarthiadau ifanc iawn y blwydd oed yn dechrau gyrfa, yn dechrau ffurf fel ceffylau, ynddo fe? Erbyn hyn, ni'n gweld siap, ni'n gweld patrwm yn 2 blwydd o'd. Ie, yn bendant, ie. Mae rhywun ar number bach rong arno ar ei gefenau. Tym bach gormod o hast yn i ddod i'r cylch mawr yn ni. Mae'n ei weld. Fel arfer, falle dim ond fel mistake. Mark Swinston, Llanmorlais Dynamo. Neu falle na, felly ni weid llai a dim byd wedyn ni, gan bod ni ddim yn quite siŵr pwy o'r gaseg fach hyn. Ac yn dymugu'r hyn sydd o'n blaenau ni. Ie, ond mae'n bert, mae rai gweud, Lexan i sy'n i'n gwybod.
Felly 3 yn y dosbarth yma. Ac ar hyn o bryd, casgob Red Ribbons sydd yn cael y sylw yn eiddo i Mr Mark Swiston, allan o casgob Brenin Dafydd yn enw cyfarwydd iawn yma yn y sioe frenhinol, a casgob Valiant Lady. Dyna'r un sydd o'n blaenau ni, casgob Red Ribbons. Fel o'n i'n sôn, 3 yn y dosbarth, a gwaith o bwyso mesur o flaen y beirniad Mrs Julie Evans. Un ar 15 o feirch yn y dosbarth o'n blaenau ni ar hyn o bryd. Meirch 8 mlwydd o'd a throsodd gyda'r adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Colin Tibby, fyny fel 'ych chi'n gweld yn pwyso a mesur. Yr un ar 15 sydd o'i flanau. Y dosbarth diwetha o'r adran A, bore yma, wrth gwrs, a fydd Colin yn falch iawn i gael. Fydd ni'n cael cuno nawr cyn, wrth gwrs, mynd mlaen hwyrach yn yr wythnos i feirniadu yr cyffyle A ifanc. Foster Houses Philosopher sydd fyny, o'n blaenau ni fan hyn. March yn berchen i Miss Andrea Gornell, allan o Penwysg Pip a Penwysg Picture. Islyn Cennadd sy'n nesaf, Ely Wilkinson. Nesaf ymlaen i Mr and Mrs Raipan o Brydfath 3B ger Llandysil 3B Peter Pan. Yr march gwyn, casgob Silver Ghost y tad, teilad Play Safe y fam. Graham Roberts, casgob Wild at Heart. Wedi cael ei fagu gan Mrs Hamer, casgob Red Kite yw'r march. Casgob Southern Belle y geseg. Ac ar y fore di Mawrth, maen nhw wedi cyhoeddi bod gan Bryden Fawr brif weinidog newydd, sef Boris Johnson. Newydd yn cyrraedd ni. Felly nôl yn ni nawr at y meirch dros 8 mlwydd o'd. Fel ni'n gweud, 1 ar 15 yn y dosbarth yma. Pob un ohonyn nhw yn cael cyfle i arddangos i hun o flaen y beirniad, sef Colin Tibby. Penrhos Carlo i Michelle Henny. Wedi gadael ni fyna, wrth gael drot tu flaen y beirniad.
Mr Miss Brian a Jennifer Thompson a grŵm, Pennech What's Wanted. Ffefryn bach yn y dosbarth hyn wedyn ni, Floyd yn hapus a Penri ag allan o Pennech Welsh Model. Yn ben campwr ac wedi ennill fedal arian Ydi. yn yr Royal Cheshire nôl yn 2017. Dau bach i fynd. Dyma ni Moonlight Neifion. Neiddo i Mrs Iona. Pecelainen, dwi'n credu. Dyna beth yw'r enw. Digon caled i weid, mae rhai gweud. Delyth Thomas, nesa ar dwetha, wy'n deall, Anne Thomas Prater a Phoebe, y ferch. Eccles Pickle O. Black Ale Picklo, allan o Holly Tree Gemma. Tu flan i ni nawr. Mae un dim bach ar ôl i gael i siawns i dala lygad, Colin. A hynny yw. A Palomino yn cornel y pictiwr ar hyn o bryd. Julie Beasley, Portman's Pirate. Felly Portman's Private, ni'n gweld fan ni. Fel y ti sôn yn eiddo i Miss Julie Beasley. 1 ar 15 yn y dosbarth. Y gwres yn cynyddu. A tipyn o waith o flan y beirniad yn y dosbarth yma. Sef Mr Colin Tibby. Ewn ni nôl i'r gogledd nawr, at yr adran dy, y cobia Cymreig, yr ebalesu yr adfyrch tair blwydd o'd sydd yn cael ei beirniadu ar hyn o bryd gan Mrs Julie Evans. Dyna hi o ardal Llanfyllin ym Mhywys. Ac yn gyfarwydd iawn ar y bryd yma. Ac yn uchel iawn i pharch fel beirniad yn ogystal ag un sydd yn dangos ei hun. 3 ar 10 yn y dosbarth. A dyma nhw yn ei safle ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd, bwysig gweud ni, wrth gwrs, ni wedi gweld fel siarad y byti yn yr A, mae'r lein bach hyn yn gallu newid ac mae Julie wedi gofyn i'r tri cynta i gerdded mas iddi, gael gweld nhw ar ei ochr. Na, mae mwy yn cael ei mas. Penderfyniad i ddod. Fydd Julie hefyd, fel o'n i'n gweld gyda Colin Tibby, yn hoff iawn o weld yr ceffylau yn teithio ac yn cerdded o'i flan. Ydy Julie o'r un stabal yn llythren hon? O, yn bendant. Mae rhaid bod y cobyn yn trafeilu. Mae rhaid bod bob peth Cymraeg yn trafeilu. Dyna beth yw, maen nhw'n enwog am y camlyn. Ond fel o'n i'n sôn am yn gynharach, mae Julie yn edrych am rhywbeth gall neu jobyn bach o waith ar ôl tyfu mas o'r cilchyn. Julie, wrth gwrs, mae yna o hyd sôn am y menwod hyn yn berniadu ar outfit. Beth wyt ti'n meddwl? Syml? Syml ond effeithiol. Wel, o'n i'n meddwl ni, ie. O beth fi'n gwybod, ond odi, na, dim gormod o effort, mae'n disgwyl yn smart, mae'n rhaid gweud. Yn dangos parch i'r cyffylau, mae nhw sydd yn serenu, ond eto i gyd yn dangos y parch a dreole'r wisg. Ie. Fi'n siŵr oedd e ddim yn symlu i ddewis yr outfit na. Fi'n siŵr gath i sawl rhwng bach mas o siopa. Lle dyma nhw, 3 ar 10, yn rhoi tipyn o sioi i Julie. Teulu enwog, yr Atrals yma yn cystadlu yn yr adran yn dod yma bob blwyddyn. Ie. Ac yn hawlio sylw pawb sydd yn eistedd yn yr eisteddle. Ie, a mae yna 2 geffyl yn y dosbarth, Jolene a Morwenna, ond hwn i ag ei ffin o nhw.
Rhyw wobr gan y beirniad Julie Evans, Brydfa Haigmore o Llanfyllin. Brydfa Danaway ydy'r Atrels. Ond Eto, mae het i ffwrdd. o'r te. Mae yna gicio, mae yna wenu. Ti'n bach o Pwy sydd hwyl? wedi mynd â hi? Yr Atrels yw i, wy'n deall. A i Mr Matty Atrell, Danaway Jolene yw'r gaseg goch tywyll hyn wedi cael ei fagu gyda teulu'r Atrels. Ger Llundain, ynddo fe, wrth y march trefalu yn Black Harry sydd wedi bod yn bengampwr, prif y bengampwr yn y cylch hyn yn blynydde cynt, ag mam yr eboles hyn, Danaway Shakira. Hefyd wedi ennill yn sioe Glanysg, eleni. Mae'n heiddi fe, mae'n disgwyl yn pictiwr, mae'n rhaid gweud. Odi, mae'n batrwn wedyn ni, yn lygad i, dim bod fi'n yn expert yn yr adran dy, ond gallu ti weld Julie yn arwen y ceffil bach hyn, mae'n rhaid gweud. Mae fe'n batrwm bydde hi digon bles cael yn ei stabal y gedre. Ac yn ail, gan bod nhw yn cael ei tynnu mewn, fel ni'n gweld tu flaen i ni, Jolene, Danaway Jolene wedi cael y pôl. Hwn i newydydd bythach, wy'n gobeithio na newn nhw. Ond yn ail tu flaen i ni nawr i Mr and Mrs Peter a Jackie Denning. Gwilym Park Selina, ie? Gwilym Park Serena, ie. Wedi cael ei fagu gyda Taylor Dennings wrth y march Rhyd Car Hercules ac allan o Derwen Delicante. Ac wedi dod yn gynta yn y Royal Highland eleni. Ac yn gil pencampwr yn ogystal â hynny. A'r trydydd, Trydydd y tu flaen i ni yw Mr and Mrs Simon Bigley. Ie, wir, ar eboles ddys Martin, ffefryn bach oedd hon, Llanath Black Pearl. Wedi cael ei fagu gyda Brydfa Llanath Prince of Wales ac allan o'r Llanath Pam Evans. Llun o'r llun, tu flaen i ni nawr i'r enllydd yr Atrels gyda Danaway Jolene. a mae'r llun yn holl bwysig O, ma fe. i gael ar y silff ben tân pan mae'n gerdd adre. He goes to number 1197 in Petrol, which is empty actual with Danaway Jolene. In second place we have number 122. Mae'n meddwl y byd yn dwi pan maen nhw'n derbyn yr hosglymau a'r cardiau yn hoelio'r ffaith eu bod nhw wedi dod i'r brig. Llon gyfarchedd mawr iawn i deulu yr Atrels fyna. A Danaway Jolene yn mynd ar wobr gynta yn yr adran yma i ebolesu neu adferch tair blwydd oed. In fifth, we have 1, 2, 4, all by Mr. Marvin Cole with Durga, Solitaire, and in sixth, Ie, wrth gwrs, Ed Gair, gofio. 1, 2, all by Mr. Teresa Hammer. Yn ail wedyn oedd i teulu'r Dennings. Gwilym Park Selina. The journey all the way from Norway that showed how great is that? That animals from abroad competing here at the 2019 Royal Welsh Show. We'll take the opportunity once more to thanks to Brilliant Insurances for sponsoring the World Cup and stock classes this morning. We also have the Gwmni Greenland and Nordic Adran yn Ogeithin Regen, Adran Iau. Wel, mae'r gyseg yn barod, i ni'n barod, i ni gael Glory Rwmbach. Well, now then, ladies and gentlemen, here's your opportunity to... Ar ôl hir ymaros a misoedd o lafu'r cariad, cipiwyd y wobr gynta gan yr Atrels. Danaway Jolene yw'r
Enillydd yma i'r Ebolesin i'r adferch tair blwydd oed gyda'r adran dy. Maen nhw'n deulu enwog ac maen nhw'n deulu sy'n cefnogi y sioe yma yn flynyddol ac unwaith eto wedi mynd ar garden goch. Llon gyfarchadau gwresog felly i Danaway Jolene. Ladies and gentlemen, busy morning for the judge in the Welsh top section, which is on the top side of the main ring, on the NFU side. And now, while they're waiting, the judge, fair play, deserves to have refreshments before leaving. Fe deithiwn ni lawr i'r de ar gyfer y gystadleuaeth nesaf i ni'n edrych ar yr adran EC, y merlod Cymreig teip cob, i Ebolesin neu adferch tair blwydd oed. Dyna chi, yr un sydd wedi bod yn pwyso a mesur, yn crafu ben ac yn edrych yn smart iawn. Mr Alun Lewis o fferm Tysil Cwm Diad Cyfarwyddyn yn beirniadu yr adran yma. 40 wedi dod i'r dosbarth ac ar hyn o bryd ar y brig, Rob, wy'n credu mai Fronarth Jade Jones sydd? Ie, o beth ni'n gallu gweld, ie, ond wrth gwrs mae rhaid bod yn glir, dim ond cadw fe ni barnu ni ar hyn o bryd. Ond ie, dyna beth oedd i ddewisiant cyntaf fe. Ond wy'n gweld mae Alun Lewis, y brydda Tysil, wedi gofyn fel ni wedi gweld yn yr adran dy i'r cyfle cyntaf i gael cerdded wrtho fe, iddo fe gael gymharu. Alun yn ddyn sy'n wy'n hoff iawn o'r brydda Tysil. Mae hwn yn magu adran cy sy'n disgwyl fel I gilydd. Mae fe digon clir yn ei batrwn a wy'n gweld yn ei ddywisiant ar hyn o bryd, ond dyn diddorol fe ddechreuodd e fagu o'r adran B, fe byrnodd e march bach adran B Treharn Peregrine wrth Doreen Cardin Jones synod. Ie, pan oedd e'n ifanc, ie, ni ar ddegau fi'n credu. Ie, a wedi mynd mlaen wedi na dewis yr adran C i gario I fynd i fagu lawr ger Llandysil, wy'n deall. Ac yn ddifyr iawn yn nillo fe yma yn y sioe frenhinol gyda Tysil Cardi yn gynta fel ebol nôl yn 1970 ac yna fel dyflwydd oed. Gas I werthu wedyn I Australia. O, dy fe? Do. I dad, wrth gwrs, wedi berniadu yma yn y cylch, y sioe frenhinol yn y blynydde cynt, so mae fe yn y gwad. Mae fe yn y gwad. Y beirniadu adre a dramor hefyd I bod i'r Iseldirodd, I Denmarc, I Jersey ac yma yng Nghymru hefyd. Ac yn ddyn sy'n edrych yn ei eiriau fe o rhywbeth o cobyn bach. Rhywbeth sy'n disgwyl fel bod tyma bach o'r cobyn yno fe, ond just llai o seis, tyma bach llai o sgil ynddo fe. Ie, a mae'n disgwyl fel bod teulu y Jones Fronarth ar ceffil tu flaen I ni nawr, 8-3-7, ac coesau gwynion hyn. Mae'n disgwyl fel bod e wedi cael tynnu nôl mewn i'r brig. Ond nes bod y riban holl bwysig na ni ddwylo fe. Galle braidd yn adlu, wy'n siŵr. Wedi bod yn bencampwr yn y Ffaerea. Yr un sy'n ar y brig ar hyn o bryd nôl yn 2016. Di dod yn gynta yn Aberystwyth. Nôl yn 2017. Ac yn gynta ac yn bencampwr yn Llambed, eleni. Mae'n dipyn o ffefryn felly yn y dosbarth yma. Y rhosglymau allan. Yn dod yn nes. Di Alun yn mynd I newid I feddwl. Ail ar hyn o bryd I Mr. and Mrs Jones, Tan Gundwn Glitter.
y ferch ar wasgod goch. O'r i ryd. Merch y brydfa sydd wedi ei fagu ar ei boles hyn ac yn trafod hi i'r perchynog newydd wedyn ni. Ond dyna fe mae ar hyn o bryd. Fronath J. Jones a Tan Gwndwng Glitter. Cyntag ag ail. Di'r het yn mynd i cael ei ddiosg. Mae'n amlwg yn mwynhau swydd. Ja. A dyna ni. Y penderfyniad yn aros. A Fronarth J. Jones o deulu'r Jones yn dod yn fuddigol. Llon gyferchedig gwresog fyny gan y beirniad Alun Lewis wrth iddo fe roi y wobr gynta i Fronarth J. Jones yn perthyn i deulu'r Jones ac yn dod yn fuddigol gyda'r adran ec i'r ebolesu neu'r adfeirch tair blwydd oed. Yep. Ie, fel o'n i'n gweud y dosbarth hyn yw'r ebolesu adferch tair y blwydd. Fronath J. Jones wrth y march enwog iawn Fronath Robin sydd wedi bod yn gampwr fan hyn. Fesai'r gweld y gwad yn cario i fynd yn y cylch. Ac yn ail, Tan Gwndwng Glitter. Second place goes to 840, and this is Tickled Glitter, accepted by Mr. and Mrs. T.L.H. Jones. Third prize goes to 847, and this is Jeffrey Juno, accepted by Steve Smith. With the fourth prize going to 829, Mr. Lee Harris's Penderfynu Sing Song. Fifth prize was awarded to 834, Wellington Sweets Silhouettes, property of Miss Charlotte Ingram, with the sixth prize going to 821, Mr. Michael Copley's Cheryl Beasley Queen. Felly, llofnodigaeth mawr i Tim Jones, Fronath, Yr eboles a tha hi gyda'r adran ec i ebolesu neu adfyrch tair blwydd oed. A dyma ni yn cipio'r wobr gynta llon gyferchiadau gwresog i Fronarth J. Jones yn eiddo i deulu y Jones o Fronarth Robin a Fronarth Charit. Ac yn llawn heiddi'r wobr gynta yn hyb y beirniad Alun Lewis. So we are moving on in the Welsh Ponies of Cobb type to the Youngstock Championship. And as you can see the top end, the NFU area of the main ring, the judge, Julie Evans, has made her way back to the center of the ring, where the Youngstock Championship is going to take place. The winner of all the Youngstock classes, which was class 75, 76, 78, 79, 82, and 80. 81 and 82 compete for the Youngstock Championship. What a magnificent sight to see these lovely animals who parade around this green ring. And their coats looking more like glass. You can see your face by looking into their coats. The gloss is immense. This is the tidal wave. Magnificent animals. All 6 winners of the classes this morning. And now competing for the Youngstock Championship Rosette and the Welsh Pony and Cob Society Gold Medal. And as I say, the action begins as Julie walks towards the grandstand.
Un sydd wedi bod yn gweithio'n hynod o galed drwy'r bore fel y beirniad eraill yn rhan gogleddol y prif gylch ydy Julie Evans yn beirniadu yr adran dy. I ni wedi gweld yr enillwyr ac edmygu nhw drwy'r bore, ond bellach i ni'n edrych ar bencampwriaeth y copiau Cymreig a'r stoc ifanc. Ydy, mae hwn yn mynd i fod yn bencampwriaeth cryf, mae'n rhaid dweud. Mae'r Cobs wedi bod, yr adran dy ifanc hyn wedi bod yn gryf trwy'r bore. Mae'r rhaid sŵn am ni. Ond ie, dyna beth ni'n gweld tu flaen i ni nawr yw bencampwriaeth yr copyn Cymreig ifanc o dan y beirniad Julie Solo i Evans. ffasiwn fan hyn, yn eiddo i Mr. a Mrs. Martin ac Alison Waters. Ie, a hi wrth gwrs yn y llof ar eboles neu adfarch dwyfrwydd. Yna Alianto Gambler yn eiddo i Heinz Spiekermann o'r Almaen. Ie, wir, mae hwn wedi bod yn ffefryn o'r dorf. Ac enillodd yr ebol tair blwyddod. Ie. Gofyn beth oedd Julie'n hoff am y patrwn hyn wedyn ni, ond fe gewn ni weld, dim fi sy'n ferniadu fe. Sian Wood Altior yw hwn, yr ebol blwydd gore. Un o'r dosbarthiadau cynta a welon ni y bore yma yn y prif gylch. Ychydig bach wedi 8 o'r gloch o ddi. Nesa mlaen wedyn yw'r eboles, neu y gore o'r ebolesu neu'r adferch blwydd. London, yr total temptress i Mr Tony Newman. Ti'n gweld patrwm bach? Mae yna patrwm, yn dos e? Mae nhw gyd. Rhyffelau coch, tan bach o sgwp. Oes. Dan away Joylene. Ydy newydd weld. Mae hon yn exeito ti, yn dwi? Fi'n gwybod bod i. Teulu Ratrel ar ffyddlondeb i'r sioe ac yn enw sydd yn dod nôl blwyddyn ar ôl blwyddyn. Gore o'r ebolesu neu adferch tair blwydd. A dyna nhw i gyd wedi rhoi sioe dda i'r beirniad Mrs Julie Evans ym mhencampwriaeth y copiau Cymreig yr adran dy ac yn edrych ar y stoc ifanc wrth gwrs ar ddydd Mawrth. Ac i weld beth ni just wedi gweld y dewis, wedyn ni bod mae hwn yn mynd i fod un o'r diwylliant mwyaf caled dwi'n cofio yn yr adran dy i fi. O ran bod nhw mor agos? Maen nhw weld yn agos iawn i fi. Mae wedi dewis yn dda. Fi'n credu bod wedi dewis yn dda. Maen nhw digon agos i fod yn anodd. Gewn ni weld. Sy'n neud y gystadleuaeth yn fwy cyffroes? I ni? Wy'n gwybod Rhian a Julie. Ond pleser i gael safon mor uchel i ddewis o. Gallu di ddewis beth wyt ti moyn mewn ffordd a bydd e ddim yn un gwael. Wedi gweld nhw yn teithio. Bellach yn edrych ar y ffurf wrth iddyn nhw fod yn llonydd. Cofio wrth gwrs, bencampwriaeth yr cobyn ifanc yn cael medal aur y gymdeithas Cymreig. So mae'r cyffle ifanc hyn yn cystadlu am rhywbeth bach pwysig iawn. Ac wrth gwrs bydd yr bencampwr a'r is-bencampwr o'r gystadleuaeth hyn yn cael ei mlaen yn hwyrach yn yr wythnos i gystadlu yn erbyn yr oedolion i gael y cobyn gore ar y maes blwyddyn hyn. Felly pwyso mesur yn ofalus. Gwn blaen i nawr, ni gweld London Total Temptress yn eiddo i Mr Tony Newman. Enillodd yr ebol neu'r eboles blwydd oed. Julie wedi dewis yn dda yn yr het nawr yn ni, digon o gysgod o'r hael sy'n gyda ni heddi. Mae'n boeth. Mae'n poethi wrth iddi nesau at ganol dydd. Ie. Mae wedi canol dydd. Mae'r hael yn mynd i'n henni. Ti'n mwyn ty bach o ddŵr nawr. Wel, mae wedi cael cerdded. Ty bach o amser i feddwl.
Ond pa un o'r stoc ifanc fydd yn cael ei goroni neu uchoroni yn bencampwr y cobiau Cymreig y prynhawn yma? Diddorol fe wedes i Heledd, mae fe'n ddiwysiant caled i Nigadi. Siarad yn bwrpasol gyda'r stiwardiad, ac ni'n camol y stiwardiad yn aml iawn yn dyn ni blwyddyn ar ôl blwyddyn yn neud gwaith caboledig iawn yma yn y prif gylch. Holl bwysig, holl bwysig. Felly dyma nhw i chi. Y stoc ifanc sydd yn aros. Nawr te. Wel, wedi cael y wobr hyn y prif bencampwriaeth y cyfle ifanc Tony Newman, London Total Temptress. Wedi cael ei fagu gyda Miss S. Edwards, Swan Hill Golden Rocket y march, Tad Debyg, C. Empress y gaseg. Felly dyma ni'n gwybod pwy yw pencampwr stoc ifanc y cobiau Cymreig yr adran de. London Total Temptress sydd yn mynd â hi ac yn eiddo i Mr Tony Newman. Oedd hi'n bencampwriaeth glos, oedd hi'n bencampwriaeth safonol. Ond yr un ifanc ath â hi, y blwydd o'd. Eboles blwydd, ie, digon tipyn bach o gamp i gael y wobr hyn, ac wrth gwrs mae rhaid gweud, Dyffefri Machdi Heledd yn East Bengampraig fan hyn, Danaway Jolene i teulu'r Atrels yn East Bengampwr. Yr cobyn ifanc yn y sioe fren un o'r blwyddyn hyn. And of course, the more and more it has been back in the centre of the ring for another hard day of judging the senior Welsh cross section. But basically all the presentations seems to have been made. And what an honour Mr. Tony Newman winning with his yearling film, London Total Temptress. And in reserve, Mr. Armstrong with Danaway Jolene. And in the Welsh Ponies on the Hog type section, the judge, Mr. Lewis, is having his final look around the stock. We have an excellent lineup of Gimstock in this Gimstock Championship this afternoon. And of course, the winner of the Gimstock Championship will receive the championship rosettes as well as the Welsh Pony Car Society gold medal. And showing Dawn, we've had excellent classes in the Welsh Ponies and Car type section this morning. And very much hope that the judge, Mr. Lewis, will be pleased with the Gimstock difference of it. Now, give a big hand to the young stock champion who is still standing in the centre of the ring while the other makes their exit. It's been a cracking morning. Wonderful tops, wonderful display. And now, the Irish honour of young stock champion, which went to Tony Newman. Put your hands together.
everybody knows that she's a champion. She wanted to take Foley for the ride. Yr hyn sy'n digwydd gyda'r adrannec ar hyn o bryd yw pencampwriaeth y merlod Cymreig teip cob i'r stoc ifanc. Fel y gwelwch chi, mae'r beirniad Alun Lewis wedi diosg I gap ac wedi penderfynu pwy sydd yn dod i'r brig. Llon gyfarchiadau gwresog felly i'r un sydd wedi mynd â hi heddi. Dyma ni Bryn Seion, Little Lush, ac yn eiddo I Mrs Kerry Fell. Ie, bydd Kerry yn holl bles. Mae Kerry yn heiddi hwn. Kerry Fell, Bryd Fab, Bryn Seion, wrth gwrs. Ger Ledbury fyna, wrth gwrs, yn supportwr mawr o'r adrannau yr Abercy Ada mewn ffordd. Ac y ferch sydd yn arwen heddi, Gemma, sy'n gweithio iddi, ond y ceffyl sy'n holl bwysig heddi, Bryn Seion, Little Lush. Ceffyl melyn tywyll wrth yr march Donis Importance allan o Lawrton Little Gem. A'r gil bencampwriaeth yn mynd I dybernon She's Magic yn eiddo I Mr Tom Parkinson. Allan o Moorcroft More Magic a dybernon Vanessa Mai. Dyna chi'r gil wobr. And the reserve Youngstock champion in the Welsh section C's is awarded to the winner of the Ie, wir. Yr bencampwraig fan hyn, y bencampwr yr adranca ifanc Bryn Seion Little Lush wedi ennill dosbarth yr ebolesu neu adferch y blwydd. So congratulations to all involved winning the Youngstock Championship, to the owner, Penny Fell, and of course the handler, Gemma Paxton. We will now of course have all the presentation of the awards. And congratulations to all involved with the Youngstock champion as well. Mr Tom Parkinson's Vernon and She's Magic. Two wonderful exhibits in a great lineup of Welsh ponies and cob type in this Youngstock championship. Felly dyma ni pencampwr y stoc ifanc yn yr adrannau Cymreig o deud cob a pencampwr ifanc y maleni a felly yn derbyn medal ail y Gymdeithas Meddwl a Chofiau Cymreig. Mae enillydd dosbarth 52 y polisi blwydd I ddeuddag a gwrthod yma oedd hyd 7-3-1 Bryn Seion Little Lush. Ac yna ydy'r gil wobr yr enillydd dosbarth polisi blwydd dosbarth 55 sef hyd 7-9-6 the Vernon She's Magic. I'd like to once again thank our sponsors in this section, Locksley, for their kind sponsorship. And we very much hope that the judge, Mr Lewis, has very much enjoyed his morning of judging the stock. Of course, we will have a remainder of this section on Thursday morning in the main ring. Ac felly mawr o weithio mor geiriau Mr Lewis wedi plesio gyda'r dosbarthiadau hyn o ymlaen o'r yma. Ac wrth gwrs, byddwn ni'n ymlaen gyda'r ringedu'r adran hon fod e'n ddiniau gyda'r dosbarthiadau hyn.
Alun Lewis di bod yn beirniadu ers 8 y bore yma yn y prif gylch a'r penderfyniad mawr oedd dewis pencampwr stoc ifanc yr adran ec a'r un ifanc ddath i'r brig hefyd. Yr eboles blwydd oed Bryn Seion Littlesh yn eiddo i Mrs Kerry Fell ac yn cael ei dangos gan Gemma Paxford. Llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw. Y gŵr o'r Bala wedi bod yn brysur yng nghanol y prif gylch ers 8 y bore yma. Yn beirniadu y merlod mynydd Cymreig. Y meirch 8 mlwydd oed a throsodd sydd dan i lygad craff ar hyn o bryd. Dyna fe, yn pwyso y mesur. 1 ar 15 o feirch yn y dosbarth. Ac yn teimlo'r gres yn llythrenol, Rob. Wel, mae hwn yn ddosbarth diddorol iawn i fi. Mae Colin ni'n ddim wedi cael golwg rhy agos eto. Mae wedi dewis un i ddoi i ddod i'r brig sydd ddim wedi ennill lot o blaen. Mae fe wedi dewis bethach mae fe yn moyn ar hyn o bryd ar y brig ar diwedd y dosbarth. Dyw'r rhiban ddim gyda ddi to yw Miss Michelle Henny a Penrhos Carlo. March, y dosbarth yw y meirch o 8 dros rhyw 8 oed. Dyw hwn ddim wedi cael ei weld gormod yn y cylch a pleser gweld mae fe'n fach smart iawn, a rhaid gweud fe ddalodd e'n y gad i, ond wyt ti jyst yn gallu twmlo falle bod ti'n bach o fel siom, ti'n bod rhywbeth newydd wedi dod i'r brig, a dyna beth yw dangos, dyna yn bendant beth dylai ddigwydd. Os wedi Colin yn meddwl dyna'r gorau ar y diwrnod, os dim ots beth arall sy'n y cylch, beth sydd wedi ennill trwy tymor. Pleser gweld rhywbeth newydd yn dod i'r brig. Da iawn, Colin. Ac yn dangos hyder hefyd. Wel, odi, mae fe. Ond, wy'n twmlo yn bach o sioc. Ond mae fe beth da, mae rhaid gweud. Ac yn ail ar hyn o bryd, Little Beachu Talisman. Fe ti flan i ni nawr i Peter Such, wy'n deall, yw'r enw. So dyna'r ddoi sy'n ar y brig ar hyn o bryd, ac yn drydydd 4-4-3 Liz Hampson, Tame Valley Tiga. Dyna'r 3 sy'n ar y top. Tame Valley Tiga wedi cael sawl gwobr wedi dod yn gynta. Yn Wolseley Gala eleni. Wedi dod yn gynta fan hyn, fel mae'n digwydd bod, fel un dyflwydd ddod. A dyna ni. Dyna fel mai yn y dosbarth yr meirch dros 8 o oedran. Y dosbarth diwetha o'r adran heddi, yr adran wrth gwrs, yr adran A heddi yw diwrnod y cyffyle y cysig a'r meirch. A wrth gwrs fe welwn ni wedyn yn hwyrach yn yr wythnos yr ponis ifanc, yr adran A ifanc yn cael ei berniadu. Ac o'r ongl yma, i ni gweld y patrwm yn glir yn dyn ni. Ochr yn ochr a'i gilydd. Anodd i egluro beth yw'r patrwn a ni wedi trial bob blwyddyn, ond wyt ti yn ei weld wyt ti'n iawn, Helen? Heledd. Pwy yw Helen? Mae'n ddornod hir. Odi yn diwy. Felly mae'r het i ffwrdd, mae'r garden a'r hosglwm yn ei law. A dyma ni, mae yna benderfyniad wedi dod yng nghanol y prif gylch. Llongyfarchiadau gwresog i Penrhos Carlo yn eiddo i Miss Michelle Henny, yn dod o Glenwood Charles ac allan o Penrhos Sioned. Ac yn sicr wedi mynd a bryd y beirniad sydd wedi bod wrthi fel lladd nadredd drwy'r dydd yma, sef Colin Tibby.
Ni wedi mo'n meddwl taw Michelle Henny, y perchynog sy'n wrth i ben fyna. Oedd hi'n disgwyl bod hi wedi cael siom i gael ei thynnu mewn i'r brig. Ond da iawn hi, da iawn hi. Ydy, mae fe'n farch smart iawn, mae rhaid gweud. Mae fe'n batrwm gallwn ni weld Colin yn trafod neu gan perchen neu gan rhedeg. Dyma ni'r ail wrth ochr yr enillydd, sef Little Bichu Talisman. Ie, ceffio'r march gwyn hyn wedi cael ei fagu gyda P. Swlch. Gat Cornell Shooting Star yw'r march a gat Cornell Sunblush y ferch. Colin yn hoff iawn o gwad Gat Cornell, so dyw e ddim yn siom i weld rhywbeth ar gwad na ar y brig. Ac Gat Cornell Shooting Star, y tad, i'r ail, wedi dod yn ail yng sioe ceffyl y flwyddyn nôl yn 2016 tan gyfrwy. Tan gyfrwy yn dyfe, ie. Ond fe fydd y camerau i gyd yn pwyntio at yr enillydd yn y man. Fifth number 447 Master Gregor McMillan. There's another one in the back corner. A'r anifel hardd i'ch chi'n gweld yn trotian o'ch blaen chi yn fuddugoliaethus ar hyn o bryd ydy Penrose Carlo yn eiddo i Miss Michelle Henny ac yn ennill yr adran yma i feirch dros 8 mlwydd oed gyda'r adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, a llongyfarchiadau gwresog i Penrose Carlo am ddal llygad y beirniad Colin Tibby. So there we are then. That brings to an end the judging of the Section A seniors today. And to be the juniors tomorrow and then the championships. Well, thank you very much to all the judges who've done a wonderful job. Wow, I would say particularly to the committee. Be very decisive. And I hope you enjoy yourself, and of course you will have excellent classes again tomorrow. Thank you very much to Will and Mark today. We just look on the Carolina office to wonderful classes. It's lovely to see so many choose forward. Great to see standard the crowd. The hours you really working for that man. Over there, you got out. And because of that, that's what we have to say. So we are just a little bit ahead of the timetable, but you can see throughout the afternoon the break. Very shortly on the sides of the competition. Following on to the General Driving Championship. And we have displays somebody we were here yesterday enjoying the athletes and action horses and the bull rodlings. Motorcycle display team. We will hopefully have a flight past as we at about 20 to 3. We'll keep you up to date with that because that depends of course on technical issues and the weather, but it looks quite clear at the moment, so we'll hopefully see at least one of the aircraft that we're expecting about 20 to 3. We've got a little bit of time while we prepare for the side saddle. So we've got short space here. Firstly, we will meet Blacknock and Falkland. They was yesterday, and they're regulars here in the main ring. They've got all the Welsh and Folk favourites with the troubles as well.
Black Mountain Falconry is a family-run business, one of the oldest established falconry estate teams in Wales. Roger and Jim James are both active falconers, both in the display arena and in field. And Jim is well known for her expertise in training peregrine falcons. Roger is one of the only of a few falconers who hunts with the falcons from horseback. And he and his Spanish stallion, Senador, may be seen at many larger shows in Wales, but he hasn't brought them this afternoon. He's just got the birds there in the barn, which we'll meet very shortly. Right, good afternoon everyone. Nice to be here again at the Royal Welsh. And what we're going to show you is a little short display of falconry, but with a bit of a fun element in it. We're going to show you a bird that's probably one of the most commonly used birds in falconry, not just in this country, but also in America, where they come from. And this particular one is a Harris hawk. And they make very good hunting birds. And in fact, we hunt ours off the back of the horse, and they work very well together. And in fact, we train or use part of the horse's training as part of the hawk's training, dragging a pretend rabbit and what have you. And what we're going to do is show you this character. They're what we call a short wing. They have short rounded wings designed for sprinting. And what we are going to show you is how we actually train them to hunt for ground game, something like rabbits and hares. And we're going to hide this little character here. June's going to give her name is Bramble, by the way, and she's 19 years old. Not June, you understand, the hawk. And she's a great character. We've had her since she was a few months old, and she's very, very canny. She knows exactly what I'm up to. She's too busy watching you. Sorry? She's too busy watching you. Too busy watching me. She's always watching everything. Right. So the first thing we want to do is get a few volunteer youngsters. Have we got any youngsters who would like to come and take part? Come on in then. Oh, crikey. Come on then. So I'm not quite sure how you're going to get in. Have we got a space in some of the gates here? Come on in then. And let's see if we can get a couple of you through here, perhaps. Minus these ladies here, if you would be so kind. Right, I don't know. There we are. Have a little slide in here, guys. Right then. Come on. You're Okay. Have we got? Oh, we got a few more. Well done. We can do with a few more. Come on. Okay then, guys. What we want you to do, come over here with me, and we want you to all line up facing the grandstand, okay? So facing this way. That's it. Well done. Turn round. Go backwards. That's it. All in a nice straight line facing that way. Okay. Now that's good. Well, oh, and we got a little rabbit here. Well done. Oh, and another rabbit. Oh, there's a long-distance rabbit over there. Invaded by Crikey. rabbits. And this one's so fast it must be a hare. Right then. Okay. Are you coming in with this little rabbit? Well done. Okay, nice straight line. Let's get this little lady in as well if we can. Okay, pop in between some of the boys perhaps. Right then, what we want... Oh, crikey. Right, I think we've got enough. I think Okay, we're all that'll right. do. We've Well got plenty done, now, buddies. thank you. Oh, crikey. Right, we want you to sit on your bottoms. Hang on, we've Okay. got a volunteer coming in. Come on, my And sweetheart. right now, I've got to explain something important about birds of prey. They're very good at spotting the rabbit that moves, but they're not very good at spotting the rabbit that keeps really, really still. So you rabbits have got to be really still, because Bramble is going to be flying over the top of you looking for a rabbit with plenty of meat on, a bit like me. Okay? Now then. So we want you to lie down on your backs, keep your eyes open so that you can see what's happening, okay? But we want you to keep your mouths closed, because sometimes birds of prey, when they're flying,
they sometimes go, and it doesn't taste like toothpaste. It's awful. Oh. So what we're going to do is see if Bramble will have a little fly over the top of you, just to see which Hands rabbit down, is otherwise nice might and land on chubby. you. So arms down by your side. Put your hand down. Well done. Well done. Okay, June. Let's give it a go. Ready? Wait for it, Hang wait on. for it. Heads Go. and hands down. Go. Here we go. Oh, look out, man. Your head's coming through. Oh. Well done. Oh, hang on a minute. Do you know what happened there, June? What? Nothing. She Didn't missed touch them anyone. all. Did she touch anyone? Oh, No? right. This time, We better do it again. yeah, definitely we're going to do it again. But this time, we want some blood on the talons. Okay? We want eyeballs missing. Roger, stop it. You're frightening the children. I'm frightening the children. Yes. Oh, I was You end up enjoying with them that. running out the ring. Oh. Right, back down then, rabbits, because this, I think, is going to be a bit closer and a little bit faster. Let's have a look. Wait. A minute, Bramble, let's go for it. Here we go. Mind your heads, mind that. Oh, crikey Moses. I That reckon was we pretty. could do better than Shall we have one more go? One did. more go. Let's get somebody this time, shall we? Once more? Yes. Yeah, come on then. Righty-ho. Let's have you. Let's see who's got plenty of meat on you. Oh, I don't know, there's a few here. Right. Are we ready, guys? This time, Wait, I wait, think. wait. Let's go. Wait. Oh, no. Get someone right. Ready? Go. Go. Oh, that looks good. That looks... Oh, Bramble. Yes, well Oh, done. you missed everyone. Let's give our rabbits a big clap for being brave, shall we? Well done. Up you jump, everyone. Well done. Oh, I tell you what we want, June. A special... Who thinks they can Volunteer. run really, really fast? Oh, pick a You run. look as though you can run fast. Okay. Have we got our runner? Thank you. Everybody Well else done. back to your seats. Well done, rabbits. Let's give them a big Well clap done, again. rabbits. Well done. Excellent. Really... Oops, a daisy. Careful. Really brave. Up there. Oh, Right, young man, what's your name? well done. Aled. Where are you from, Aled? Bill. Where's the nearest hospital? Oh, don't... Llandrindod. Oh, it's a long way to take. Anyway, sorry, what's your name? Aled. Right, Aled. Where we got our thing, June? Just up over there. there, yeah. Right, Aled, come up with me, because we're going to have a little race between you and Bramble, okay? And have you got Mum and Dad with you? Or are they any of the family? Where's Mum and... Give us a wave, Aled's Mum and Dad. Oh, hiya. Right. We're going to have a race between Bramble and Aled, okay? I'm going to go down there as the finishing post, and Aled has got to try to pull this pretend bunny rabbit towards me. Okay, so Aled, you come over here a little bit. Wait for it, hang on, wait for it. Right. Now then, let's make sure we're free. Oh, there we are. Right, Aled. So I'm going to say ready, steady, go, and you're going to leg it down there as quickly as you can, okay? Now then, if you win the race, and you get to me before she catches the rabbit, you've won, okay? But if she catches the rabbit before you get to me, Mum and Dad have got to take us to the bar. I think it's a great idea. Right, okay. If I shout stop, that means she's caught the rabbit, Aled, and you've got to stop, okay? Wait for it, I'll get down here a bit. Oh, hang on a minute. Now then. Have you told him about if she misses the rabbit? I'm sorry? Have you told him if she misses the rabbit, what to do? Oh, crikey, yeah, sorry, Aled. When you're running, put your other hand on your bottom just in case she misses the bunny. Well, you never know. Are we ready? About here, June? Oh, go on, give him a bit of a starter. He's got go fast trainers on. Look at him, man. Oh, go on. Stop when you get the hundred. I could really do without gin and tonic. Right, are you ready, Aled? On your marks. Get set, go! Come on, Aled, run! Go on faster! Quick, she's getting you! Hurry up! Quick! Oh, almost! Whoa! He was too fast. Well done. Put it there. The 5. Well done. Drop that down, Aled. I didn't realise he was going to be that fast. He almost won. Not quite enough to save the bar visit, but there we are. Not too bad. Well done. Okay. Now I'm going to leave this bit to June, because I'm not really into this body piercing. So she's got to get the hawk off the rabbit, or the other way round.
and it could be a bit dodgy. Go on, June, you can do it. Can you see what she's doing? She's putting her wings out, covering the rabbit. She's mantling, so she doesn't want me to have it. So I've got to sneak in, cover the rabbit up with my gloved hand, throw a little bit of chicken out. Oh, that was cheating. Easy as that. Rabbit. I don't want it. Now the important bit. Oh no. Oh. She'll get you. Look out, you're running in front of you, June. Do you know what? I said we're going to do a hawking display, and the hawk thought we said a walking display. And there we are. Well done. So I hope you enjoyed watching a little bit of falconry there, so how we introduce the birds to the sport. And thanks for those who took part. Thanks very much for watching. Enjoy the rest of the day at the great show. Thank you very much. Thank you very much to Roger and June James there from Black Mountain Falconry for introducing us to those wonderful birds. We will have another opportunity to see them in the main ring here at about 20 to 5 this evening. So if you're still on the showground, do come back and see them then. We just have a short message. We're looking for Darren and Jaden Griffiths. Darren and Jaden Griffiths, if you can hear me, if you could make your way to the main show office. Darren and Jaden Griffiths, if you could make your way to the main show office, please. We've got one display loading a van and leaving, and we've just seen another one. What we are sure will recognize the trailer as being Baby Owen and his Quack Mac. Firm favourites of the main ring in many years of the Royal Welsh. Croeso mawr i Fedento i Baby Owen. While he's setting up, I'll tell you a little bit about Baby Owen. He's an accomplished sheepdog trailer. Trained dogs since he was very, very young, and his father and grandfather before him were accomplished sheepdog handlers. I was very privileged to have known both of them. You can see the fourth generation anywhere in the trailer as yesterday. Baker competed for many years in the sheepdog trailing world, and you may have seen him on one man and his dog a few times. But I do beg your pardon, that's Mrs. Baker, that's Glenda in the ring there with it. Always ready to have. But it is rather difficult to demonstrate his sheepdog handling skills in the ring, small as this, as opposed to a training feed. So a few years ago now, maybe on acquired some ducks. Now they seem to behave in the same flock or herd manner that sheep do, and the dog can be trained to herd them like he does the ducks. Maybe with full feed rather than putting back down and try out the bed. Wedi dysgu llawer i hi a wedi cystadlu ar nifer o weithiau gyda hwn. Ond o fewn cylch mewn sioe fel yma, mae'n anodd i gael hefyd i fewn yn Bangor, sy'n ymwneud cael gafel yn y hyd. Mae'r cwn yn gallu weithio o'r hyd fel yn ymwneud i addysg o hefyd. Megan's very busy. He does a lot of corporate work, which keeps him busy most of the year, but never says no when we ask him to come to the Royal Welsh. So let's give him a Tuesday afternoon welcome. Croeso mawr i Baby Owen. Well, again, thank you very much. Thank you for the very kind words on that. It's a pleasure and honour to be at this special 100th show here at Biff. And as we said, yes, before was in Llanarthy, and then the National Botanical Garden of Wales, we were visiting the gardens, where the gift shop was my former home. I was born in the gift shop in Covent Garden.
actually learned the skills of training border collies with my late father and grandfather. Father was recognised in his time as one of the top sheepdog trainers and trained many dogs and won national and international sheepdog trials. I just competed locally, and I competed my first sheepdog trial when I was 9 years of age, and felt like I wanted to take the dogs onto a bigger level, and he gave me that opportunity. And when he mentioned a program called One Man and His Dog, so if you put sheepdog trial on the world map, who's watched One Man and His Dog over years? Hands up, yes. Especially those early years, the late Philip Randall, Eric Hawson. I done 3 series. The last series I was involved as one of the Welsh competitors, I won the Welsh sheet. So if you want to show the appreciation, I won the Welsh sheet. Yes! Got on to the semi-final, won the semi-final. Got to the final. No, there was very bad judging. We lost a few points deservedly. Not a level left when you compete, one gold sheet, and the competition is all over. But we've had a few good years, and we did a past national champion of Wales. Well, I left my flock of sheep, another flock was doing a flock of Indian rubber ducks. A lot of people these days will use ducks and these to train their border collies when they haven't the facilities to use a flock of sheep. A lot of sheepdog competitors right on the top of the compete today will not be perhaps farmers, but enjoy owning a border collie and training it. Well, let's get the first dog out called Sam, and there's a young dog there that trains called Sham, quite excited for him. We'll give Sham a word before the end. Sam is 6 years of age. And Hans is about 9 weeks of age, and the instinct actually of a border collie is to work any kind of livestock. I mean, they work on 4 basic commands: clockwise, anti-clockwise, stand, and walk. Stand. So when I say bye, he goes clockwise. When I say stand, he stops. Away, he goes anti-clockwise. So every time the young dog, you just keep repeating those 4 basic commands, and the dog will can recognize the tone of my voice, but will recognize. We've got a few obstacles that will come in the water trough. So by working as a team, I will try to get the ducks, first of all, to go through this pattern. Bye. Stand, stand, stand. Bye. Give him a cup, give him a cup. Because yesterday, there was a go around, and I forgot to ask people to give the ducks an appreciation. Are we, stand, walk. Are we, stand, bye. Can we get over the water trough? Bye. Are we, stand. Yes. So when we repeat the sheepdog trial, the last element is the pen. Well, the training is actually was a pen. Bye. Are we, stand. Yes, give it a quick clap to Sam. Sam, you've got a drink, Sam. Go for a drink. Have a drink. Good boy. Right, well, Sam's in the water. So now there's a 2-year process in training a sheepdog. A lot of farmers and shepherds these days would rather buy a trained working dog than spending 2 years in the hope of having a sheepdog. There is a series of sheepdog sales around the country. Skipton, Yorkshire, Largs in Scotland, Bala, Bridge. You can see these days in Monmouth, where you can go along. Shepherds and farmers will do a demonstration of the dogs and you can actually bid for it. 2 years ago in Skipton in Yorkshire, a world record price was paid for a sheepdog. The gentleman in the 7 glasses blue shirt, what do you think that dog was sold for? World record price of farmer, 20,000. Mr. Jones, which is what he said. 13,000. And he said, 20,000. Have a guess. World record price of farmers paid for a sheepdog. Right, where's the gentleman said 300,000? Stand on your feet. Give me a big clap. He's now the proud owner of one of my dogs, and I'll throw the car in as luck. I wish. The world record price is 14,200 guineas. In Skipton 2 years ago, there was a sale 3 weeks ago, 9,000 guineas.
But some dogs probably not put us over between 20 to 30,000. So this is Sean. Sean's a young little dog brought along to show get an experience away from home. During the winter, the spring of this year, I've been spending 10 minutes the morning camping with this young dog. She's fully trained, but this is a training session coming to the Royal Welsh. Why? Have I got a PA system at home? No. Have I got a lovely grandstand, people in the back watching me? No. So probably the young dog is wow. But she's not finished. When she's concentrating on the guts, I told her to stop there. She's not to move from there till I tell her. Why? If I allow her getting away with it, but when she goes to the first competition, she could then get Tuesday afternoon, rain, Royal Welsh. Yeah, great, do not listen. And she's eagerly waiting for me to give her a command. I'm going to send her towards the grandstand. Immediately I give that command, she should respond. That command starts with the first letter of the alphabet. So when I say, away, here she goes, she responds, away, stand. Stand. Away, away, stand. I'm always keeping an eye on her. Sharp walk, sharp walk. How they move like so? It's all that stalking kind of instinct. And they will move like so to the power of your eyes. And very often, we will use the terms away, a weak dog, a strong dog. Not by the physical looks of Sharp or other dogs. It's my power of eyes. Some dogs will move free for and will shoot quite easy. Others will find away difficulty, naturally will find shoot. Stand. So Sean will be reading a series of 10 competitions leading up to Christmas in the county of Carmarthenshire. If she'll be the top 5 young dogs, she'll go to a final of the young dogs around Christmas time. Stand. Well, if you just the sheepdog try and see the top balls of waves up in well, 2nd, 3rd, 4th of August, we will be in the Liverpool Park in Llanello, away for the National Sheepdog Championship of Wales, away. The top 150 competitors will be competing over 3 days, full of effort. So come and see the top champions of sheepdogs competing with us in Llanello on the 2nd, 3rd, and 4th. It won't be Sean, it won't be Sam, it's going to be other dogs out there competing there called which one I'm competing with. One dog called Troy, he's in the reserve position and we have quite left balls that should be competing on Saturday. But we're going to put the ducks back in the pen. We will be back later in the afternoon. In the afternoon now we'll be inviting the children. But for William, Sam, Sean, Glenn and myself, you're about having us enjoy the rest of the show. We'll go the rest of the ducks back in the journey. Well, thank you very much to Radio. All stopping in this afternoon. We will meet them again a few times during the week in the evening here, and we'll do displays later on in the afternoon. Of course, so you know how we might have to later on. Well, moving back now to the judging classes. Next thing you see in the evening here is the side saddle on both everyone's. Maybe on the safety out of the ring, bring the competitors in, but we'll make sure everything is here and safe before we do so. As we start now, we will be having a hall fly past at 20 to 3. We'll still on the clouds of here. We will be hopefully seeing our hall flying past the stand.
Later on during the afternoon, we will have the Royal Welsh Mountain Games, the Invitational World Team Championship. They'll be following on from yesterday's games. And the marks will be totted up to find the winner of this year's Invitational Games. We'll have a break. We'll see the prize winning horses that you've seen throughout the morning here, and in the horse ring, we'll introduce some of the prize winners from there. One thing you need to see, you saw it yesterday, and that's the feature county display in England here. It's a celebration of 100 years of agriculture. Those of you who witnessed it yesterday should want to come back and see it this evening. That's at 7 o'clock. So do come back at 7 o'clock this evening. If you won't see anything else today, that is definitely worth coming back to England here to see the Aragosna. Sir nawr sydd yn dod nôl yn y ffilio yma yn 7 o'r gloch yma. A ffilio, o i weld ffilio yma, dwi'n mwynhau gweld yr agos yma. Dathlu 100 mlynedd o amaethyddiaeth Cymru. Wel, Gwrthmeirion, you've no way as he leaves the ring, and stewards and judges are back into the ring for this class. Nicola, as we join you in the tower, she's going to tell you a little bit about this class. Wel, diolch, Peter. A dyma ni wrth gwrs wedi cael dwy ar y dosbarth ar gyfer a mynd yn ôl i'r dosbarthiadau ceffylau. Wel, dyma ni Isoleiaeth sydd yn denu llawer o ddiddordeb ymhlith y roles yn weld y sioe frenhinol. Well, the Concours Aragos is the next class that you see in the main ring. But it's the side saddle Concours Aragos. The side saddle have two classes primarily. One, which was judged this morning down in the horse section, and that was to do with the equitation side. And the one we judged here in the main ring this afternoon is class number 356. For those of you with an interest, the catalogue is on page 340. And this is the Concours d'Aragos. Hoffwn i groesawu gyda wrth gwrs ein beiriad yma. I'd like to extend a very warm welcome to Mrs. Vanessa Wood from Warwickshire, our judge here for the side saddle section. She's a retired secondary school head teacher, but has been judging side saddle for many years. She's a former chairman of the Side Saddle Association and has judged all over the United Kingdom, in Spain and in Germany. But she also instructs and examines the Side Saddle Association. So a very experienced and worthy judge here, ladies and gentlemen, with the main ring. A very warm welcome to you, Mrs. Vanessa Wood, to the main ring of the Royal Welsh. Wel dyma ni felly, a beth yn gwmws yn edrych amdano ar gyfer y dosbarth o'r fath? Wel, grif elfen yw edrych yn ysgeidig. Edrych yn brydferth ac yn ysgeidig. A mi siŵr fel chi, mae pob un yn ohonyn nhw felly. The sole criteria for this class is the elegance of the picture presented by the horse and rider. The judge will be looking for a combination which to her epitomizes the elegance both in the way of going and the overall turnout and visual harmony of horse and rider. Mae wedi disgrifio fel sef chi'n edrych ar picture. It has been described as what you could see in painting. This class will judge and decide Side Association rules. So, the competitors are required to walk, trot and canter, but are not required to give individual shows, but it is up to the judge's discretion that she could ask groups of 3 or 4 riders to give a short display. Felly, gyfeillion, ladies and gentlemen, I'm sure you could participate here. You think to yourself, I've told you what the judge is probably looking for, you can sit back and think, what would I do? Which one would I do first? So the watchword in this class is elegance.
Cofiwch hynny felly. A mwynhewch, ac ydy fod yn feiriad am y cymhawn yma, ac wrth gwrs, gyda'r un Tuesday wythnosau chi gan feddwl, beth ydych chi'n neud e? Wrth i rhaid i edrych ar y moddau bryd rhaid i edrych ar unrhyw o'r ceffydd a'n cofiwch a oddion esgeiddi, a oddion cyfyn yma yn denu eich sylw y cyfeiriad yn y ceffydd a'n marchon. A very good entry forward here, and 19 entries with 11 forward. Excellent number forward here in this class. The riders today are wearing a style habit favoured in the 1930s, and it is regarded as the heyday of side saddle riding. There are certain etiquettes to be observed. If the rider is wearing a bowler hat, a collar and tie should be worn. But if wearing a silk hat, please note it is referred to as a silk hat, not a top hat. And the correct neck wear is a stop, and the horse is ridden in a double bridle. Black gloves are never worn, as they signify mourning. If one is in mourning, then one should not be enjoying oneself out riding. The habit is usually cut to 8 materials that the apron hangs correctly and isn't flapped about in the breeze. On a cold day in the hunting field, this is a bonus, particularly as the apron keeps one's legs warm and dry. But in showing on a hot summer's day, like today, well, I'm sure they will feel the heat in these lovely costumes. In this class, in addition to the first, second, third, etc. placings, a special event will also be awarded to the highest placed adult and junior members of the SSA, carrying the current championship cards. Now, as you can see, what is excellent here, although we have the adult riders going around the outside of the ring, we do have a child on the lead rein doing side saddle. Always when we have children on lead reins, they never go around at the same time as the adults. This is purely, of course, for safety reasons. The child will be able to come out and perform individually. This would be the case if children were exhibiting the normal showing classes as well against adults. Felly, beth yw hanes mae choraeth yn y fath fod? Well, horses have been in Saeson for centuries, as Saeson was, for a long time, the only way for a lady to proceed properly on horseback. However, following the 1939-45 war with its shortages and the ensuing social changes, many who inherited saddles and habits from previous generations then chose to ride astride. But riders and spectators began to miss the beauty and elegance of cycling riders and brought to a pre-war equestrian scene. Conscious the side saddle was in danger of becoming extinct, the Side Saddle Association was founded only in 1974 to recapture and preserve the traditions of earlier years. And this is very much so in many of the equestrian schools that we've seen here at Royal Arch. This is a class, of course, but yesterday we had the heavy horse display, and that also looked back at
the traditions that we have of carrying the drays used by the breweries and the farming traditions. So we do like to look, especially in our 100th show, at the traditional way of doing things and also at the modern way of doing things. A fe welwch chi nid yn unig ysgeidrwydd farchogion yma sydd yn farchog ar un y cyfrwy I fathau. Ond fe welwn ni yma gyriannau modern newydd, lle mae hen asur a amser modern yn asio gyda'i gilydd yn brif. But side saddles are becoming increasingly popular. But one drawback is actually the shortage of saddles. Many of the saddles in use are over 60 years old, and some are now coming to the end of their useful days. Side saddles are nearly always bespoke with pommels and the near side. It is very difficult to find a saddle that will fit both horse and rider, particularly as body shapes, equine and human, have changed over the past 100 years. However, saddlers are increasingly taking an interest in making new saddles and researching new methods to make saddles suitable for modern horse and rider. Felly, gwelwch chi, as you can see in the exhibits, are being asked to ride on both sides of the ring. Exhibits show themselves working on both reins, so that the whole picture can be seen by the judging customer. I'm sure these gentlemen can appreciate how hot these habits must be and these silk hats as well on such a hot day today, and indeed every day just passed. We do appreciate the fact that these riders are coming and performing so well in this meeting out here on this Tuesday. Isn't it great, ladies and gentlemen, to see such a young child starting from a young age with her side saddle tradition? I believe this is the first time we've had a lead trained side saddle here.
in the ring. We have the first ladies and children riding, presenting the first time in the ring. Mae yna dipyn o gymeradwyaeth yma yn y brif eisteddle ar hyn o bryd, yn y prif gylch. A dyma chi olygfa hyfryd ar brynhawn chwilboeth yma ar ddydd Mawrth yn y sioe frenhinol. I ni yng nghanol cystadleuaeth y cyfrwy unti ar hyn o bryd, yr arddangosiad gosgeiddig lle ni'n gweld 11 yn marchogaeth ar ochr y cyfrwy. Ac seren y sioe ar hyn o bryd yw'r un bach yma, sydd yn marchogaeth Lord Rupert Drew, ond yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf, chwarae teg. Dyma ni'r 11 o geffylau sydd wedi dod yma i gystadlu yn y gystadleuaeth yma sydd yn gwbl wahanol i'r hyn sydd wedi bod i'w weld yn y prif gylch. A dyna ni unwaith eto, yr un fach uwchben Lord Rupert Drew, ac yn dangos bod modd a posib meistroli cyfrwy unti unrhyw oedran. Dwi'n credu, Rob, bod y groten fach yma yn fan iawn o ran oedran. Mae yn, ond i fod yn deg iddi, oedd hi yn broffesiynol iawn fyd, fe welon ni. Gilon ni weld hi yn mas tu flaen y beirniad, ac fe oedd hi yn dda yn y cyfrwy unti. Mae rhai gweud am un mor ifanc yn dy fe. Ond ie, i sŵn am y beirniad, Vanessa Hood o rygbi, yn fenyw enwog iawn yn beirniadu ac ystadlu o dan y cyfrwy hyn. A dyma hi tu flaen i ni nawr yn yr siaced pinc, ond wedi bod yn gadeirydd cymdeithas yr cyffylau unti, ac wedi beirniadu trwy'r byd fyd. Fi'n gwybod yn iawn, oedd hi yn edrych mlaen i ddod i'r cylch yn Llanelwedd blwyddyn hyn, a oedd hi barn hi bod yr dosbarthu yn y sioe frenhinol mor gryf a gallu di ffindo. A i wedi gwir, edrych arno beth sydd tu flaen i ni, mae un o'r dosbarthu gorau Concord d'Elegance fel ni'n galw fe. Mae'r cryfa wedi gweld am sawl blwyddyn. So, bob parch i bawb sydd wedi dod ag i'r beirniad, wrth gwrs, sydd wedi tynnu bobl wedyn ni. Fel o'n i'n sôn, Rob, mae yna 11 yn y dosbarth, ac y peth i gofio fan hyn yn y gystadleuaeth hon yw mae y llun yw'r holl beth, yn dyfed, dyna'r peth bwysig, y llun o'ch blaen, llun gosgeiddig. Y llun gosgeiddig, fel wedes ti, y pictiwr sy'n holl bwysig. Ni'n gweld cyffylau fan hyn yn cael mynd mas i'r cylch o flaen y beirniad a cael wneud cwbl o gamau, ond bydd hi ddim yn penderfynu a pwyso a mesur gormod am ffordd mae'r ceffyl yn trafeilu. Mae hi jyst yn cael cipolwg ar y pictiwr wrth ei hunan. A ni'n gweld mae Ms Vanessa Hood yn penderfynu hala pawb mas, neu falle mewn par i gael gymharu. Ac cipolwg falle tym bach yn fwy agos ar yr cyffylau hyn. Ar hyn o bryd, ni'n gweld Beach Park Molly yn eiddo i Mrs Amanda Davis. Ac yna wedyn ni, o blaen ni, Half Irish yn eiddo i Miss Rose Sinclair James. Mae yn olygfa gosgeiddig iawn ac mae'r pictiwr yn bwysig iawn fel y ti'n sôn, Rob, ond hefyd yn hanesyddol mi oedd menwod yn hela ac yn marchogaeth fel hyn. Dyna beth oedd y gofynion yn dyfe? Blynydde cynt, dyma fel oedd menyw yn cael jwmpo ar ceffyl oedd ar coesau ar un ochr de. Oedd dim ond y dynion oedd yn cael cos ar bob ochr. Oedd y pictiwr yn bert, ond oedd ei weld bod e'n iawn i fenyw i drafeilu ar ceffyl fel hyn. A mae fe'n diddorol i wedi gwir. Mae'r gwisg, mae'r cyfrwy, mae popeth yn syml, ond wrth gwrs wedi cael ei wneud am y gwaith hyn. Beth ni ddim yn gweld ar y cos, y fenyw sydd tu flaen i ni, ar yr ochr mae'r gos, mae fel corn yn dod mas o'r sadl, a wyt ti'n rhoi y bylun rownd. Ti'n gweld y bylun jyst yn codi fyna. Mae yna gorn mawr a ti'n rypod y gos rownd e. A maen nhw'n gweud bod e'r ffordd mwyaf cyffwrddus ac falle saffach i drafeilu. Ydy e? Wedi cael un shot bach, mae rhaid gweud o'n oedd ofan arno fi. O'n i ddim yn twmlo'n saff, ond dim bach o brofiad a maen nhw'n gweud mae'r ffordd gorau i fynd. O pan ych chi'n gweld mae'r olwg, mae'r ceffyl, mae'r ymddangosiad, a'r holl olwg
yn gorfod bod yn urddasol. Felly digon o flaen y beirniad i ni'n gweld fan hyn sydd yn hynod brofiadol yn y maes yma, sef Vanessa Hood. As you can see, ladies and gentlemen, there is no specific breed to be shown in the side saddle, but the picture must be correct here. And some of them are heavier in bone than others, some of them are slightly further in height as well. So it's the elegance of the whole picture and what takes your eyes. Ladies and gentlemen, I hope you're taking note and thinking to yourself, which one would I put forward in this class today?
Golygfa gosgeiddig iawn o'n blanu ar hyn o bryd yn y prif gylch gyda chystadleuaeth y cyfrwy Inti, neu'r side saddle. 11 yn y gystadleuaeth ac yn beirniadu Vanessa Hood yn y pinc, fel ych chi'n gweld hi ar hyn o bryd. Mae yn gystadleuaeth gosgeiddig iawn ac y pictiwr yn gyfan gwbl yw'r peth hanfodol yn y gystadleuaeth yma, Rob. Dyna beth sy'n bwysig, ond edrych di ar y llun nawr, pwy un y bysyn o'r gwisg sy'n mwyaf bwysig? Bydden ni'n dychmygu gan bod nhw gyd yn gwisgo y net o flaen i gwynebau? Gaethon ni sgwrs bod i flwyddyn diwetha, ynddo fe? Ie, mae'r net ni'n gweld pawb yn gwisgo'r het top hyn, ond ni'n gallu gweld mae net yn disgyn o'r het na lawr i'r gwddwg, a pam wyt ti'n meddwl maen nhw'n gwisgo'r siwt beth, Gwed? Wel, os gofiau'n iawn o'r hyn nes i ddysgu oddi wrtho ti y flwyddyn diwetha, pan bysen nhw mas yn hela ar gefn y ceffyl, mi fysa'r cler yn mynd i mewn i'r wyneb, ac wrth gwrs mae'r net yma wedyn ni yn amddiffyn y wyneb, ie? Dyna beth yw e. Maen nhw yn gweud taw gan bo'r gwisg yn holl bwysig, mae'r net yw'r peth mwyaf pwrpasol, falle. Ein ni'n gweld Vanessa Hood, y beirniad, wedi penderfynu ar y buddigol. Ein ni wedi gweld i hwyneb yn barod, a dyma ni Mrs Gemma Rhys yn derbyn yr hosglwm goch. Llon gyfarchedu felly i tangible incentive am ddod yn fuddigol. Gemma sy'n ar ei gefennau, wrth gwrs, ond yn perchen ar ceffyl hyn gyda Robert Sgrain. Fel wedes di, tangible incentive yr enw. Wedi cael ei fagu gyda Lindsay Wallace wrth y march financial reward ag allan o Alice through the looking glass, ond eto dim y gwad a'r ceffyl sy'n bwysig iawn, y pictiwr sy'n holl bwysig, a llun Gemma sydd wedi dala llygar y beirniad, Vanessa Hood. We have number 2495, Miss Rachel Hawkins, Gladiator. And taking the fourth placing, we have number 1834. Miss Fiona Beck Evans's Ballandaris Monterey. With the fifth place going to number 2492, Miss Catherine Allen's Eden Tillich Era. With the sixth place going to number 2494, Miss Amanda Davis's Beach Bar Molly. Llongyfarcheddau mawr iawn i chi yn ni. Mae wrth gwrs wobrau arbennig yma sy'n rhan o'r sefyllfa yma. The Concord Delegates, of course, is now past number 356, so there are also specials, which is the prior to potential Concord Delegates Trophy Royal Special event. And this is kindly presented in memory of the late Eastern Mrs. D. A. Jones, Swansea. There's also a special side sample association event for the highest placed adult rider, provided they are a member of the association. And in addition, we have special 359, which is the Science and Association represents the highest placed registered junior member in the class. Of course, without the sponsorship that we receive as a society, it will be very difficult to ensure that the competitors are rewarded for their hard work. And in this case, Llewellyn Humphreys has sponsored the Science Level Class this year for many years indeed. Llewellyn Humphreys, of course, are chartered surveyors from Marlon and are well known and established on chartered surveys, specialising in agricultural surveying in South and West Wales. They provide a full professional property and land management service specialising in estate agency, country property sales and purchase property management, valuations and rent reviews, etc. They provide expert witness in rural and valuation matters as well. And we're very pleased that Mr. Andrews has been able to join us in the ring today in presenting the awards to the Science Sample Concord Delegates class here.
Wel, gyfeillion, mae gobrau wedi mynd allan a allwn ni ond diolch unwaith yn rhagor I Llywelyn Humphreys am nodi'r syniad yma. Ond wedi nodi'r syniad yma yn flynyddol a nifer o flynyddoedd a wedi mynd wir gwerthfawrogi eich cefnogaeth i'r dosbarth yma yn bob blwyddyn. Neis o'n. Cystadleuaeth wahanol ac enillydd teilwng iawn yng nghystadleuaeth y cyfrwy Inti. Edrychiad gosgeifig yw'r nod a Gemma Rhys ar gefn Tangible Incentive oedd y llun perffaith. It's number 2501, Mr. Gemma Rhys and Mr. Robert Grimes, Tangible Incentive. Congratulations mawr iawn I chi. Followed by Miss Rose Sinclair Jones, half Irish, Miss Rachel Hawkins, Graviator, Miss Fiona Beth Evans's Banandaras Monterey, Eldred Heron, and in sixth place, Beach Park and Molly. I'd like to thank all exhibitors for their presence here in the class this afternoon. I know it's probably very, very hot. Give a round of applause, ladies and gentlemen, as the winners in the class of Amsterdam, and she waves to you. Diolch yn fawr iawn I chi hyn. I'm sure we'll see this young lady back in this ring for many, many, many years and riding in the open classes as well. Diolch yn fawr iawn I chi, I'd like to thank Mrs Vanessa Wood for stepping in and judging here at the Royal Welsh Show, and of course to the stewards that have been in charge of the classes, be it in here and down the horse ring. I think we are moving on now to the driving classes, and I hand you to our specialist commentator, Mr Alan Waters. Diolch Nicola. Ni'n dechrau banc gyda'r ymddosgiad Masnach Ysgol. We're starting with the light train tournament. And as you see the competitors coming in, they've tried earlier on in the main horse ring, and now this is the championship. So there are 4 contenders for the championship. The first thing I ask you to look at is, what sort of vehicle are the horses driving to? That gives you a clear clue to what they were used for back in the Edwardian period. Now the one thing during that time, these people here were the right van deliverers of the Edwardian Victorian period. How many of you get deliveries from Tesco or Cargill, M&S and some of the others? Well, these are the people who delivered during the Victorian period. So we're talking the Edwardian period, so we're talking about 1870 up to about 1901. And as they go around, it gives a quite clear clue to what sort of things they delivered. We have 3 two-wheel vehicles, and we have 1 4-wheel vehicles. If we look at the type of vehicle in front of you there, you have 2 mid
and butter and egg deliveries. And they had to get to you very, very quickly in that period. There was no fridges to keep things, so they went off the farm and delivered quickly to whoever wished to purchase. So what sort of vehicle are you looking for? A lightweight vehicle? A reasonably fast horse that could deliver very quickly and come back? Something that needs work well. Also on the field you have a four-wheeled vehicle, and that gives you a clue in terms of when that was built. It has pneumatic tyres, so it would have been a later vehicle, but still an original vehicle. And the other thing you can see at the back of that vehicle, there is a bag hanging out. That is the food bag, so quite possibly that horse would have been out for the whole day. So, the judge, Mrs. Heather Lord of Gloucestershire, has had a good look at these vehicles earlier on. And the sort of questions you can ask yourself is, would this horse and vehicle do its job well during that period? Does the horse know what it has to do? Does the driver or whip know exactly what they need to do? So you have fresh milk deliveries, most probably the four-wheeler was used for fresh vegetables and a range of other products as well. So what you have there is a traditional way of working. You ask yourself, how does a horse pull a carriage? If you look around its neck, traditionally it has a collar. A collar is made from metal pins and also surrounds leather, and traditionally inside is full of straw. Leading from that collar, you have straps running down the side of the horse attached to the carriage. As the horse engages the collar, the straps pull tight and pull the vehicle. Now then, you ask yourself, why has the horse got two long shafts either side? It's nothing about pulling, it's nothing about braking, and it's nothing certainly about the weight on the horse. Those are purely for direction. If the whip tells the horse to turn left through a voice command or through the weight command, the horse pushes against the shaft and then the vehicle changes direction. Now we know what the horse goes forward to the collar, we know how the direction is worked through the shafts. How is the braking organized? If you look at the back of the horses, they have leather straps around the rump. And as the command is given to the horse, it sits back into that leather straps, and then that slows the vehicle down. So we know how the horse goes forward, the horse turns direction, and how the horse slows down. What commands is the driver of the whip give the horse? Three ways. Voice commands are very important. The use of the whip then as an extension to the arm to stroke the animal or just lightly touch it. And the third way is very light reins. The horse listens through its reins, through its mouth, in terms of what to do. So those are three ways of these actual vehicles move forward. You will see they have lights on them. There will be candle lights just to show that the vehicle is coming. The whip that they hold is traditionally from holly, so they're very, very expensively made these days. And all of these vehicles are original vehicles, lovingly restored to the condition they are at the moment. Many of them are barn finds, and in fact they are lovingly restored to that condition. So you have two milk floats out there, you have a Costa Manga four-wheeler, and then you have a float, a Pickering float, which will be a general purpose delivery. Now they've shown you what they've done on two reins. The judge, Mrs. Heather Lowe, might well ask them to do something else, but then you'll be in a position to decide who the champion is. You ask yourself, what sort of horses have we got out here? Because all
different types of driving horses. But there were some very popular horses, and traditionally many years ago, the Welsh steers were the most popular. Now a decision has been made. I ni'n camu nôl i'r oes y fi ar gyfer y gystadleuaeth yma, sef ymddangosiad y masnach ysgafn. Mae'n dipyn o wledd i'r llygad, gyda gweld y cerbydau bydde arfer cael ei defnyddio mewn masnach blynydde yn ôl, pan oedd y ceffyl yn ganolog, a ceffyl wrth gwrs oedd yr injan. Mae'r gystadleuaeth yma'n boblogaeth iawn efo'r gynulleidfa hefyd. Mae'n ddim bodd yn gweld yr hen cerbydau ac a bob un ohonyn nhw'n rhai gwreiddiol hefyd yn mynd nôl i'r busnesau oedd yn berchen nhw. Maen nhw'n busnesau a fi. Felly yn edrych ar y gystadleuaeth yma o ran beirniadu fel y cyfrwy inti, yr holl olwg ie? Ie, y golwg, ond wrth gwrs, mae rhaid bod yr ceffyl sy'n tynnu yn siwto y cerbyd, ond ie, fel eto mae'r cerbyd yn holl bwysig fyd, mae rhaid bod e'n lan a bod popeth arno fe, dim damage. Mae'r cerbydau hyn, os wyt ti moyn pyrnu un, mae rhaid gweud, mae gofyn bod yma bach o bres gyda ti. Mae gwerth arian arno'r pedwar sy'n y cilch fan hyn, achos bod yr oedran gyda nhw. Mae hwnna'n bwysig yn y gystadlaeth hyn, mae bach o oedran, mae rhaid bod ti'n cael cerbyd sydd yn original, ti'n gwybod. Ie, o'n i ateb y gwestiwn, mae rhaid bod y ceffyl a'r cerbyd yn siwto, a bod nhw'n bwrpasol mewn ffordd, a bod nhw'n gweiddi beth maen nhw'n gwerthu yn dyfe. Fel ni'n gallu gweld ar y cerbydau, mae yna drychadu ar bob un, dyle fe fo'n glir beth maen nhw'n gwerthu fan hyn, Allen's Farm. Beth yw hwn ar lliwiau wedyn ni, rhywbeth fel llath, neu ni'n gallu gweld rhyw jarn fach llath falle yn dyfe, yn cael ei werthu yma. Achos mae yna 3 grŵp yn dos o fewn y gystadleuaeth yma, sef 2 olwyn, 4 olwyn, a'r costa. Ie. A'r costa yw hwn yn gwerthu, yw beth yw un deall. Ond, mae'n bleser gweld nhw, mae'n rhaid gweud. Mae fe'n bleser gweld nhw. Mi oedd y coster yn agored ac yn boblogydd iawn ar strydoedd Llundain. Ac i chi'n gweld yn ddifyr iawn ar gefn Ydy wir. y cerbyd yma. Tu flaen yn ni Rowland Allen, a rhan i fel grasshopper, y ceffyl coch hyn. Ond yma fi, yn nillydd y dosbarth hyn, a o beth dwi'n gallu gweld, dwi'n deall ta Michael Burgess sy'n perchen y ceffyl a'r cerbyd hyn, a'r ceffyl Rons Count nage, Jimmy Hyatt, mae'n flin da fi, Jimmy Hyatt dwi'n deall, sydd yn ennill fan hyn, a Buckles Mate Joe, y ceffyl Palomino hyn. Mae'r darlun yna ni'n perffaith yn dydi, mae'n edrych yn hyfryd. Mae'r gwisg, mae'r lliwiau'n iawn, mae'r pictiwr yn berffaith yn dywe. Mrs Heather Node, sydd wedi bod yn beirniadu y gystadleuaeth yma, ac wedi beirniadu yma yn y gorffennol hefyd. I atgofio, David, yn ni'n gweld ar y cerbyd llath a hifen maen nhw'n gwerthu fan hyn, ond beth maen nhw'n galw'r lliw o ceffyl hyn? Cwrw a... llaeth a cwrw. Llaeth a cwrw, o'n i jyst yn meddwl cyn bod fi'n gweld beth sydd wedi ysgrifio ar y cerbyd, o'n i'n meddwl, hwn i a taw cwrw neu llaeth o'n gwerthu, ond llaeth yw i heddi, a mae'r lliwiau'n iawn am y llaeth mae fe mynd i werthu fyd. Perffaith. Fe gamon ni nôl i'r oes a fi ar gyfer y gystadleuaeth yma sef ymddangosiad masnach ysgafn ac yn dod i'r brig Buckles Mate yn berchen i Mr Jimmy Hyatt. I ni'n camu nôl i'r oes a fi ar gyfer y gystadleuaeth yma, a dyma'r un a ddath i'r brig gyda ymddangosiad y masnach ysgafn. Llon gyfrchiadau gwresog i Buckles Mate ac yn berchen i Mr Jimmy Hyatt. Ac yn dipyn o bictiwr.
flwyddyn nesaf cofiwch. Mae Johnny Gyrru o fan nes ymlaen. O'r adran gyda ni o'r adran Cymraeg. A Bori wedi ni mae'r concours Delios a'r private rhaid gyda ni hefyd. So, cyfle i weld y gorau yn Brydain, yn Llanelwedd, y 2019. A'r ein troi nôl at y pris o wedyn yn Ffyrnawn. Diolch yn fawr Alan, gobeithio Alan Blackyer mae'n tawel, he's been very busy in the horse track there with the driving already this week. So it's off the back to tell us all about the wonderful sports and the organization here. Great for us, the organization as well, to see how they do them. The horses we use all these days ago. While they're making their way safely out of the ring, stewards making sure everybody is safe and sound, including the judge. I'll tell you a little bit about the next display. And that is the Atkinson Action Horses. We saw them here yesterday and they did this throughout the week. Now, Atkinson Action Horses is a well-established family business and it's based in East Yorkshire. And the horses have been in the Atkinson family for many generations. They were originally dairy farmers and in 1996 diversified from agriculture into equestrian and opened a livery yard and riding school. Since then the business has flourished and they now provide horses and riders for Wel, dyna ni diwrnod arall o gystadlu yma yn y prif gylch wedi dod i ben ac am fornod gwych gyda cystadlaethau mewn llaw. Ac fel welon ni, y prif gylch wedi rannu'n tri a seren y sioe heddi heb os Rob, wy'n siŵr bydde ti'n cytuno yw'r pencampwr sy'n eistedd rhwng y ddau ohono ni, Mr David Oliver. Gawn ni. Os oes rhaid. Atgoffa ni beth nes ti ennill? Ebol 3 mlwydd oed yn yr adran ec bore yma. So dyn ni'n hapus iawn. A mae'n siŵr ti a dy dad wedi bod yn cydweithio hefyd, ie? A yn chwaer hefyd i fod yn deg, chwarae teg wedi gweithio galed. Wych. Ar y ferchog, dyna ni te, dydd Mawrth, chwilboeth arall wedi dod i ben. Edrych ymlaen o fawr iawn i gael cwmni chi'ch doi unwaith eto ac yn ddornod mowr i Tuffer Rob Fori, wrth gwrs, gyda dy hoff adran. Yr adran by, ie. I ddod. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi a diolch yn fawr iawn i chithe adre Talech chi yn gwylio. Fe fyddwn ni yn ôl gyda chi yr un amser bore fori tan 8 o'r gloch bore fori. Hwyl fawr i chi.